Mātou potu mai le ni tai au. Seo mātou malanga whatase mori le tino mani o lau au na nei. A walo na sao mata e peona iai. Le atualo mātou tamā. Tai ma leo oi lo mātou ola nei. A wā wha ngolo ngu ma le whana. Ina i whapena. Ono mātou moa pēle fia ma le oli wo e tā pena ina. A wā mātou te ola nanga ono mātou unga lea. Mā futa mai alo a nganga ia mātou le li tai au. Mātou malanga ma le manuia tātou wō whatasi mo oi. Ia ia lava oilo mātou tamā. Ta iala ino mātou wha nga le nei asu. Lo fongi foi tape nango sau ninga lo mātou ai. E iai pere nganga o lo mātou te maore nganga whamāpan whananga. Mātou te manorosi ai ma tāpua ai a te oire nganga ma le whamao. Ma ia foi pere vi inga i a te oire whavavau lau. A mene ia lunga iai mātou lo manuia lo mātou te mā. Le ano le nganga sa. E o le whavavau lau. Amen. Manu e telo tātou malanga atu le ni tai au. Lo lava e io le ho dato ieri nei sa ya fa mo su dato ma ya mo langa tu tua ne o sa lo ga ruai ya le ho dato si fai non tua fa te tele lo sumare per mai lava no mai fa mo lava lo ma ya fa pe la dato ma futa ni ya so so ninga e le na ma fa mo ia o le lava o e whamanuia mara. Taro le kua wala tātou malangatu noa ia whapena ko se ramona nei vai ana kai au manu le tele o tātou sa liatu mo tātou sa minga kwenari. Mene ngā whalala pa tai. Tai. Lo, tai skadi ata awa mo tātou waringa. Ona onise fie ui iti ati. Ia uise o le mafa, ia lea o tasile. Loka ngona o le ase toi kutasi ako kilo na wala i mafa salani le mafa pake na ui lona winga tātou te ui mai le mafa ia maluk whaloano lawa whakatai ia oi
Você volta, sua
O maia, se o tātou tāpo i atu i le atua. Le atua lo mātou o li o le ola. O le ui whātou i laloina le oti. O lo tātou whesoa soani i taime o pōponga. La vea i mai lau whanau. Wa o e lavana e mua e lofa mai a te mātou. O le na o maia. O le foi na te toe ave se ina. Le atua wa sira fia lo mātou wha moe moe. A o mātou iai i sauninga a mātou lawa ona nei. E tai ma leo leo i mātou a lau whanau. I lo lava sua fa Yesu. Amene.
fio mai alo nganga lo mātou ali. Le nganga e whātupu ina ai lo mātou wola. Le nganga le mawhanawhana. Mātou te whai ai le ne tāpo inga. Ao mātou iai lo mātou nu nei le ni tai au. A wāsau ni ngā mātou lau au ona nei. A le li ie. Tai ma leo leo ina I lau whanau le nei tūlā. Mātou te whai ai ma le tonu ma le wha maoni le tāpo inga nei. E ala I lo lava suafa Yesu o mātou wole ma wala au atuai. Ameni. Tātou pese le pese o saunia le foi pese a mai lea. O le tātou talsanga le a saunia le sunga ia Iakopo. O le whawhea ngai ngā taulangi o le nu nei. E ka le sia whapatonga le atua. Pese o saunia le foi pese. Fitu. Tātou wifo, Matatabu.
ia te ia rena te mawhaia o na whaia o mea umangava. Whasiki rawa I mea tātou te onge atu iai, ma mawhau iai. Tu samare mana o matuanga lue I tutonu ia te tātou. Ia te oe revi inga I re kāgasia. Ia te oe fo I revi inga I au ngā tūpunganga uma. E o ai I whaavau. Mau runga ruvi inga I re whaititi e ni asu fō. Wa re aso pa ia nei ia te oe ova. Le utaunu me sao ngawa wana. Ma wasawa noa matu te whaisau ninga I ni asu. Au te ova venga. Whaafteita mai ngō whamaun. E uia I nia matu fuafuanga sa whaata atitia ng whauwhau. E ana resia noa o Iova. Ana resia noa ngō wanganga pa ia sa e fsosoan. E ngai mawhai o na whaatau nuina I nei whamoe moe. E meisi o ugua I sau ninga o ngawa wonga. Whaafte I e ta mai awa noa wa e ta apeneina ma e sau nia. Wa e momogi mai e ke soi fua o wonga. E meisi o ainga. O ngau nuu mai mātou uma. Whai I mātou momogi mau. O wau gua I sau ninga o ngawa wonga. O nge sa tu I foe. O nge sa e tofi. O nge sa e vagawina. E whai ma awona. E whai ma tau si mea. I tutonu o rau whi au ma rau ngā guenga. Whautei fo I ka soifua awona. O ngau awona. Sa whai gea ma wha manu yanga. E re ngata I tutonu o rona ainga. Tutonu o nuu. A o se wha manu yanga. I tutonu fo yo e kāgasia. Sa e tutofi ma e vanga awina I oia. A fio mai a oia nganga pa ia o oia ke māngo wha angoa ngungia. O oia te wha maise. O oia te wha mā whanaina. Ngau ainga. Nge tina wha vau ai maise o ke whanau. Ai maise o ngau e kāgasia. Ma e ua mawhai o na fue whai mai. E mori mawina re aso fia o ngau o wauna. A wa o oia na e fua ina mai. O oia fua iwa e to e ave e seina. Ia wha manuina. Ngau suafa. Whaafteita mai au wa fionga. Wa e awa o mai a I mātou. A soifua maonga ka tangata. O mauna e whaata oto ka tua oi e nge mawhai o na toi sopo ia e ia. Nea ngau reoti. O ka tofi rea o I mātou uma. Mātou te onga ma whaatino a mātou fuafuanga I tiu te mawhaiva. O e tofi ma e vangawina I mātou. Ai ei fo I go mātou waso. O wa o ia nei. A o I mātou tai au. Ai ao o mai reoti. O re asa mātou au o nanga. Re asa mātou ngā guenga whai. Ina ia whai rea mamogi mau. Whai rea mavi inga I a te oe. A o soifua maonga tangata. Fio mai e te whamanuia. Whaafegoa ia se mana onga. O re nei e kāgasia. E beisi o re nei potu putonga. O ie fo I se mai. Ia whaamago ngoi ngau suafa Iesu. Ina ia awa ni o mātou fo I whaapei o na mātou o mai. Nga ia mātou fo I wa e whamanuia. Ma whaafegoa ia se mana onga. A o mātou iei tutono nei whangata apuai. Steimi mātou whaangongongo iau o fionga whaawina. Ngau whaaunga I ngau wawanga. O ngeo ngā ato matawina au o fionga pa ia. Ngā se au a mana waina I gani tai au. Ia whaige magu ia o sere sona mo I mātou. Nga iei fo I go mātou taimi. O wa fionga ta pena I mātou. Nga iei fo reaso o ma iei geoti ia I mātou. Whaamanuia I ngau wauna reo te ina gani sau ninga. Ia iei ngau whaamanuianga, ngau whaamago ngonga I gona soifua. Beiso ngau whaaunga. Whaanginga e te whaigoa. A wanga waka te ina o ngau ngā guenga. Whaamanuia iau o wauna I so se whata whaitau nganga. O whakatua e meiso pa ia rau whai ngā guenga. Wea wa mawhai o na mātou iai o wa I sau ninga o ngau o wauna. O ta māmati nā o ainga. Singa e whaamanuia. I ngau o wauna whakatua. E meiso e no whaanga o maka ia o ainga. Steimi o ka mātou ta ape matu ua me nei. O aniso fuafuanga o tutoe. Ngā whaai mea uma I ka ta inga ngau o nganga pa ia. E manuia I mea uma mātou te whaia. Ngā fo so mātou se se. Ngā so mātou whaange tonu. Ngā sa mātou au nanga ua nge ato o toa o na whai.
masino ami o tonu oe o e ngava mo ye ke tau I masui ke tangata mangana au ona ka fo se seo ngau ona I ona tiu te mo na faiva o tuunga I mai ke foe a wao na tiu te mo na faiva na e tofi ma e vanga wina ai fa mangango I ngau ona I anga ke mai ke amatai no ke ni sauninga o ngā tonu oe si o o ngona fai wina a mai a tu mau pea ke vi inga I ati oe nei maso mai o I ke whavau Amen. Amen. Ia pai anga uswafa, ia o mai o maho, ia whai anga o whinago na wani, pe un whai anga. Ia foi mai a te mātou, ga sunei mātou, a tau ngaso. Ia whamanga mo ia te mātou, ia mātou nisa. Pe o na mātou, foi o na mātou, whamanga mo nātou, ia wanga renga mai a te mātou. Awa foi ko te ine mātou to fonga. Ai ngā mea I mātou ai ngā. Awai o ngā mālo magamana. A toa magavi inga I whaavanga. Amen. Lua se lau varus martasi le pese, tātou toe pese ai. Lua se lau varus martasi le vi inga o le atua. Ole, faitawina wa fia mapai alo tātou utua. Tos whiwhiria maua mailea I le whata oto a olona mata upu e walu. Le au faitawina le whai upu mua e whangata mai le whai upu e luas fulu maritasi. Whaafonga maia o a fionga paia alo tātou utua. E le ua wala au e le poto, ma leo tele mai le wha uta uta.
O lo tu o ia i le tumutumu o mea mauarulunga i tawhatawane o le ala. I le whetaula inga ala. Ua alanga o ia i le itu o le pui pui. I le ala o le ai. I le mea e ui ai le whaitutoa. O te wala au ia te outou tangata. Ma ule o tele atu i le whanau o tangata. O tō ue whaingofi e. I o tō iloa le whau tauta. Ma o tō e vālelea. I a loto matala o tō. I o tō wha longo mai. A wā o te tautala i mea sili. E tautala o lau ngutu i mea tonu. A wā e tautala lo ngutu ma le wha maoni. A o le ami o le anga. E ino sia lea i o lau ngutu. O upu uma lo ngutu ua tonu ia. E leo iai se upu wha ole ole ma le wha pio pio. E sao malava ia i le ua langona. E tonu foi i e ua maua le poto. I au tautalia la wao au atu. Ai aua i le ario. I a talia le poto. E sili i le auro e au pito le lei. A wa e sili ona le lei le poto i penina. Ma mea whawhia fia umalava e le tusa maia. O au o le poto. Ma te mau ma le whau tauta. O te maua foi i le poto i ma fau fau. O le matau i le alii. O le ino ino lea i le reanga. O le wha mawalunga, ma le loto fefete, ma le ami o le anga, ma le ngutu wha pio pio, o te ino ino iai. O ia te au le mawhauwhau ma le poto, o au nei le atamai, o ia te au le malos, o au e tupu ai, e pule tātou, e pule tonu ai foi ali, o au e ali ai, ali sili ma ali, e wha masino uma o le lalolangi. O te alofa atu ia i lātou o e alolofa mai ia te au. O e sa ili mai foi ia te au, lātou te maua au. O loa ia te au le o loa ma le mamalu. O le o loa anangata ma le ami o tonu. O lau fua e sili ona le leilea i le auro. O le ario le leilava. O mea foi e tupu mai ia te au. E sili ona le leia i le ario sili. O te savali i le ala o le ami o tonu. I mga ala o le whaamasinonga. I na ia o avatua le ola i e ua lofa ia te au. I a whai mō lātou. O te whātu muina foi. Mea e te wai o lātou oa. Whaamanuia te le maile atua e ala le whaitau. Ma o tātou whaalongolongo i ana whionga pa ia. Tu maua tu pe ia te ia lo na vi inga. Nei e whaavavau lava. Amen. O tātou taulanga lilo.
tau whāu whai o mātou mō e ni ngasu. E whāmanuia ma tāngao i nāi mātou e wino o mātou wana kumau. Whai o mātou whai a pēro pina ngāno e te o mātou nero. E ara e o lama suafa Iesu. Amen. Amen. O te whai masui o le nei matanga ruenga. I le soafa manu malolo tata wari o Iosiu Kariso. Mātou te whatalo whatuai le ni tai au lo tō paia mo lo tō mamalu. Mausa fōsau ni ngā mato lana au auna nei. Tamā Malolo Manumalo ia Koki mati. O te whatalo whatuai, i tina Malolo Manumalo ia whaali, le whanau. Pai o ainga na lua. A walo tātou ia i tāpo inga amata le ne yaso, o le sunga ia Koki. O te whatalo whatufoi, i o tātou Tamā Malolo Manumalo ma wharetua. O ma whaion tātou tāpo i whatasi le ni tai au. O te whatalo whatufoi pa i o sunga i whawhenga taulangi. I whata whai taulanga e whia o ma whaion tātou whanono manui le ne yaso. A wala wale whamoe moe o lana au auna nei. Pātalo whatufoi pa i o tātou nu. Maisa pa i o leo whai ngā ruenga ngā rurue. E ka le sia whia tu tono le nu nei. Ia vi ia lava le atua. O na olo nā lofa moro nānga le le. Leo tau manu le ni tai au. Au tātou i le amatanga o sauninga o lana au auna nei le sunga ia Koki mate. O le sa whitai tunga le whiau ma le ngā ruenga. E mausa foi o se tasi. O ta mao le nei mata ngā ruenga sa whalangolango iai. A wā le whamoe moe peona iai. Bi ia le atua. O le sa whai maa wauna ma ngā lue. O le o toi foi atu i rona matai. O moonga i le loto ma le anganga. Pai o a inga mo tātou nu le au whai ngā ruenga ngā lurue. Tāro sia ia. I aru se toa e tō tū lai fōi se toa. Tāro sia tinai a whaali ma le whanau. Pai o a inga e fie. E mauso lau whai ngā ruenga o tama whanau o lupe whalele o le ainga. Oe lo whitai tunga le whiau ma le ngā ruenga e tawhai fie o le lalolangi. I anga le leile atua. I le ne yaso a wasa o ninga amato lana au auna. Ne soani le li. Ia mau pele ma whanawhana mai a te ia. A wā le whamoe moe. Ona sauninga le nita e au. Anga le leile atua a ta ape. Ia tai ma leo leo ina i tātou i lungo ala. A wā le toi fōi atu. I whamoe moenga peona iai. I whanua marara whanga. Peno mawai tātou ta mānei. Mātou tāno rau whai ngā ruenga. So soani mai le li. Tātou loto te tele mo tātou fia mo ori. A wai le tūla whoina le atua. Loto soi fua mo tātou wola. I taimi maaso whape nei. Tāro sia ia. Tai nai lo to soi fua ma leola. Ia le au whai ngā ruenga o a inga. Ia moise fōru tātou nu nei. Ia manu e tele sauninga o le ne yaso. Whaafitai. O le tātou toi pese sauninga i le pese o sauninga la whai pese rusa lau tau sifolu. Tātou toi pese a maere nei pese. O le tātou laungo le asaunia le sunga ia panapa
o le whaiwhi au e whakasā. Pese o saunia na whai pese. nei sosopole manu vale a wala le mafuali ile tapua inga mamana
ai fia whawhetai a lea wanoa wha auro tu mai le tausi matanga ruenga ia e whai ai se upu le nei sauninga sa longa tu lava e fionga ia sia le ngā e whapea ia a maua soa wanoa te talo whawhetai o lau pule lea sunga le tausi matanga ruenga tai nane le paia o le tāpua inga nei whawhetai le pule o le launga i le suafa mamalu o le atua o le Tamā le alo ma le nganga paia amen fia whaongaina le whai upu mua mua o le whai upu e luas fulu ma le whai upu e luas fulu maratasi na whaitawina e whai mamatua o te toe whaitawina e le ua wala au ea le poto ma leo tele mai le wha uta o te savali le ala o le amio tonu i manga ala o le whamasinonga ina ia o avatua le o loa i e ua lofa ia te au ia whai mo la tou o te whātu muina foi mea e te wai o la tou oa o le manatu au tue tu sai ma le whasinonga le tu whaita wasu o lo whapea mai poto o le whiliwhilinga sili tā ua atu nei lo le auru poto o le whiliwhilinga sili tā ua atu nei lo le auru wisdom a better choice better than gold. Fōringa mai le au tū e iai ni vaenga o lo fia whātaua o le poto ma lona tāua o le whiliwhilinga sa o loto po le whiliwhilinga e sili o na lelei ia ato ai fo'i ma le auro ma lona whātūlanga ina i le sila sila ma le sila fia e le tangata. Potoi o whātasi ma le atamai ia e iaiona wainga whaperetania about clever or smart pe ona au mai ai le upu whaperetania wisdom. Whiliwhilinga o lau ma lau se itulou i le mātau se fuafuanga se wha moe po se tāpenanga au le au ua tātou iloa o se oa o le ele e se fo ilona mātango fie e se fo ilona tāua ia taunu umai lava i le tai aua o le iki ina mo li o le malu nei e ese ale fe ilafio o mori e teu aulu au le iki na mori ne fo ila o le taimi o tapua inga por tapenanga au mumu mai ua fatele ina lona matango fie sa u matau fo ile nga solo mai o le faiteu se ia o lava ina sau le ie e le aulu o na ufi le o le pusa ese fo ilona matango fie ona soso ilea ma le ie ko ruse auro ese fo ilona matango fie a o le teu e sau auro ua whatupu ai la ngona lelei ma le la ngona fia ia e mese fo i le autu o va ai le nei aso o le auro tasi le vaenga o ata ua i le tusi pa ia na fata oto lava i le fofoanga le atua le urua i vai na tapena i le atua fatoanga i etena pisona ona fata oto i loa lea i le atua o le vai lea e iai fo i oa fa le natura e iai oa o le ele mua o le auro lona lua o petala o lona tolu ma asoama fa pele fa upunga o le auro e maua mai le liti tai o le vai po le sami pe ao na fa mama
ina ia maua mai le pefu auro ina ia tu fatasia e maua ai se auro matangofie sili ona taua i ua mea pe a whaawasenga le auro o le petala fai mai o a pulu o la au e tu fatasia ma fe o miai i le fia o tausanga o na maua leo le maa leo le petala e solo na matangofie ma lona felanu lanuai e o fo i le maa soama o le maa e pito i silio na au le lei le vaai le tangata le ala e tumutumu ia le auro i le fofoanga le atua o vai fetafea vai na fofoa le atua i le amatanga se itua maavanga limai le tangata soifua o le tupele o ia po sa faonga ina e peru faonga i fe fatau inga sa le maua ni tupe siliva e pe o le nei vai tau o le tupe pepa ta ua le o le au se ia o lava foi na fa solo matala tala e le titi fo le toru se lau varus furuma le lima o na ta ua le auro i to tonu o fionga pa ia le atu aisa le anga yeilo na ta ua le ta ua le ana fata oto ai le tua le fofoanga ia se o loa ia vanga lima ai le tangata ia ni mea e matango fie i le vai e tua iai le soifua ma le ola o le tangata tusi na tatou faitauina tusi e fata oto te pel wisdom literature o tusi tusinga tau le poto e fata oto ma whaawasenga e maua mai o na le soifua lau tele o le soifua o masani ai le e peru tau sanga ua tua nai se ia whasolo solo o ani mea taua o ani wa ainga sili e fatu ai solo e fatu ai pese e fatu ai la ngona ma manatu se ave se fataua i le atua ma na fionga pa ia a o onga ia wa iai fo i le fataua i le au peitai foi upuna faitauina o lo matauina ai e pei o iai se fefina wa inga le vao le poto ma le whautauta ma le taua o le au se ia o lava i le ario po le siliva o lo tau whaawasenga ai e le e peru le vā whesanga iai ma le atua pei ona filifili ai le whai upu mua lua se fulu ma le lua se fulu ma le tasi e whai ma matua le wha moe se i whata oto mai lava i le atua le taua o le poto a o le poto i eilo na wha moe telea e va lua ma le whautauta o le atoanga lea e fina ngalo ai le atua upua le atua lea ua mai se ia o atu i lona nu se ia o ai le tangata whatuatua fea o iai lau whataua o fea le sili i lau vai po le tamau ainga ia le oa po lau filifilinga i le poto e manino le fai upu e sefuru ma le lua o le poto o le whautauta po le understanding o le malama fai mai o le poto lea i mawhau fina ngano le atua poto le na e silio na taua e sili atu ilo le auro ma le ario le o le lalulangi aisea le anga o le poto e maua mai le matau i le atua o le amatanga le na o le poto pei ona pese ai pea le whatauta e pese ai whailaunga se e tala ai winga lo loto le atua malona finangalo le soifua matau le ai ase mea e siri atu pea ona matau le whai upo e sefuru maritoro nei ei le wha moe o le atua o le poto e tatau na maua o le poto ia ino i le leanga o le poto ia le ai se wha mawalunga o le poto ia ave ese le loto fefete arrogance se i wha pia fo io na ave ese le ngutu wha pio perverted speech
Nei vaenga lea o lo tautapu e mai. Ina ia tu matie le poto. O le ata mai o le silafia ma le iloa wha le atua. A wā tangata whātua tua. A wā tangata kerusiano e pei o tātou. Ina ia tō matauina le soifua. Maru tātou wola. E maria fo ia o le tūsinga i whai upu pe a mātau. Tala noa whārta ngata le atua. Whai mai o te mga ala. O te whai totoa. E ngā ruenga le whaamasino i ono po. E le whai ai se whale whaamasino. E whai au tafa o le whai totoa o le ai. O i e vava ai le au whai ngā ruenga ma wha tonu atu. Pei lava o na maua i le tala ia Samuelu ma le tele o isi tusinga. Ngā luenga whaamasino. Ngā luenga whaafautua whai toa o le ai. E i mga ala. O le ngā luenga whai toa tasia le atua sa ili anga i le tangata. I le tau whaatari-tani i le atua. E avatu le whiau. E whaatino le ngā luenga. Ina ia maua pea le fisosoani. Ina ia whamanatu pea le soifua ma le ola o le tangata. Le ae whenga soloa i le oa o lo tau sa ili. Whaamanu ianga wha le lalolangi. A le ae mana o le atua. E au o na loto iai ma le ngaruenga. E tō matauinai loto manga. Sa ilinga o taulang auro. Le ae whina ngalo le atua. O te avatu le manuia o te whaatumu lau whale oa. Pe a e oa i le poto ma le ata mai. Oa ia whina ngalo le atua e. Whaatamau a inga mō mua ai. Le au ke visiano ma le au whātua tua e peifo i o i tātou. Tātou whātasi le nei aso i le whaamoe. O le toi loto mai o le tamai a koki. Whale sae masani ai le soifua ma le ola tautua. Ai ma whaifo i ona tātou ma whau ma manatu natu. Le a se whiriwhiri ngā auro sa whaia e koki. Tamā Malolo. Le langa ruenga maritina Malolo a soifua le tamane. Sa ia whiriwhiri i le auro siri. Tā lai le talan le. E le ngata fo i lea. A ua tu tau lava le fe au ma ngā ruenga se i o lava. E na tini ma Malolo. Manumalo. Whiriwhiringa e whina ngalo ai le atua. E whaunga ina o tātou tangata. Ia le siri fo le oa ma le tamau a inga o auro. O mea ila ma mea siri o le ola nei. Le anga e ngata. O lo whapea mai le tusi a wharinga. O le pale auro. E whapale ina ai to e ina e luas furwha. I le langi. I lunga. O le whalua ina o le numera. O le tumutumunga o le eperu. Ina ia pale pea i manuia o le atua ua whata oto. Mo e tautua. Mo le au whainga luenga o tangata o lo nanu. Au wane i masarsalo. O lo iai le oa sirisili ua whata oto i le atua. Mo lo tau soifua ma so uola vai. O a mea tātou te mau. A lea ua whata oto. E sili ato na wha oa i le atua. Pe a tātou whiriwhiri. Tātou te sa ili le poto. Tau le atua. Ua whainga tā lava ne yaso. Ua tātou mātau le tele o whawhi tau. Aisea. Ta si le vaena. O le whao ngā se. O le poto ma le atamai a le aua whamanino fo'i a fionga pa ia le atua e meso le tūsinga whawhitau li masani o le tangata o le whamorunga o le loto fefete ia e mese lava le whaitala tau whaasisi whai ma whamanatu le nei aso ma le whamoe se whi au mo i tātou mo oe ma la tātou sa valinga wha le tangata wha tuatua
vai tau fai ngā taulanga i le atua. O le vai tau e tapena i le auro e te finangalo e mo moli atu, mo le atua e fai ma taulanga. Tina malolo a inga na lua la tau taulanga tangata. La tau auro le ato e wha foi atu i le atua. Le ala foi leo lo tātou poto a ua whaia le fina ngalo le atua manava ngaluenga. O le fina ngalo whaito tasi a le atua. Whamanatu le mo i tātou. Le asa tātou au. Lau soifua ma lo nei ola. Tātou te tapena lava. Ai fina ngalo fo i le atua ia whaia ma le poto. Ia whaia ma le atamai. Whaia ma le fia ma le loto fuati eifo. O le loto e malie ato atoa e tautua ai le atua ma lono fina ngalo. Iai pea wha maisenga ili. Tina malolo le whanau. Whapea le pa ia o ainga na lua. Wo mai masani fue fai mai. Sunga ile tausi mata ngaluenga. Tina ngaluenga male e kare siani. Ia nga le lei le tua i wha moe nga o le nei aso. Ia e mese fo ia to e sauninga i le aso a taia. Awa noa wha auro o tātou maua o ta pena e le tua le wha o la tanga e ala ia Yesu ke visu. Mo oe ma whai mo i tātou i le ngata i le ola nei. A le ola e wha vavau pia whai tātou te muli muli. Matali tonu ia te ia. Tō maua tu pe i le atua lona vi inga. Nei e whaavavau lava. Amen. Toi tele mole o puna o sina whakoponga lava i tu sai male. Ni tae ao le oa. Tasi le oa wal. Koki. Ai poto e ola. I le wheau mana ngā luenga. Tau whel mana tu ole. Pai taunga le kare sia le nea susa o Yesu le leo ma moe le lei. O Yesu o le leo ma moe le lei. Tasi lea leo ma moe wan. A tu ana wheau mana ngā luenga. E whai ma whamanatu pea. Ia whaali ma le whanau ma ai. Le leo ma moe sa tu ina atu le soifua ma le ola ato tu e whatino ma whataunu ina ai. Lona ola wala wina a whai ma leo ma moe. O sunga ia koki. O leo wano whata au sa. Ele ini asana ma whero e ma koki a pia. E wina le ini asana ma whata se ma koki. A wo lewa na ma futa ma koki a fua mai lava i piula. Eo mai lava le te mini. O koki. O stangata e. E se foi leanga malia. Wo le si aso ina wo lo koki. Wo malolo ma. Te asava le vale mai lo fale e pia. Ono te leo koki o iar fai wheau malolo, a fai fo in whare tua listeng. E le sauta vale asa vale mai. Fai mai koki a teo, soli, uso. E moi wo me malolo mai. Ma ia. Ma e le te tauna malolo, pio ele se toa. So a leo koki matala noa. Fai mai koki a teo, wo usau. Mo le mando te sawa o fiu fa tali fa ali na lua tai au de sawa se usau se tala langa tasi foi ta u la langa mai la ya fa dio ta la langa ta wai yo malia ya la tala ngol ta le koki ala langa la koki tama ini foi le ni ya le ie la langa tamalo ele ya se meto ngole la langa mai lunga yo
O le tasi le aso. O koki. Ina ua o whatoa saulau tā pena mai te sausalani. O te ia le lato te wheo te lato whaile lotu ia koki ua. Ngase Tamā Malolo Manumalo. Ona o walu lea. Walu ae, bawe i ole, ngase ole, Tamā Malolo. Au te ia i le aso whareili. Le aso fitu le o le masina le nei. Nai loa e koki o le aso le momoli mai au salani. Te ilama le, o lai alanga le awa wheroa inga malinu. Tu mali telefoni ia te au. Ma longo mai whaali. Ua alu malanga koki. Talo whai. Aina whaatali lama koki se i o le taimi o te toa i tau. Nuo mai mautu mai ele salani. O na alu lea. Vave tele malanga koki. Pai mali mole maua lesi fo mai sauninga whale ainga. E le fina ngalo le atua e sanga whatinga aina lana au auna. Awat whatinga aina e aru loa. Talo whai a koki. Koki. Walu a te lelo na sao ia whaali malana whanau. Tai tele a koki. Paftai lo sao. E moiso le wheau ma le ngāluenga le atua. Na whai ai oe ma leo ma moe. Na e leo ma moe i mata ngāluenga ma nuu ma whianga na e ngālue ai. Ale mele na whamaritu seo o Yeremia o le aso le ni. O te whapoto ie o to toio lo lafu ma moe. Ma o to whafoi mai a te la toio la to loto a. La to te whanau ai ma ulu ola ai. Whanau ma ulu ola. Ta ua ia. Ngā luenga lea au na lea o lana ngā luenga wha leo ma moe na wha tupu ma wha ola le wheau ma le ngā luenga o ia leo ma moe ma naia leo winga ma naia leo koki a tau tala sao i tangata a wha nofo koki mwhari pawaya e rea ato se la fitu au nana oilo ai le winga ma na ia leo koki. Na te le whailonga ina ti tangata o se au lotu e tele ni mea. E tu tusa tangata uma ilana mai. A o te foi e o te tangata uma. Winga ma na ia leo koki. Ia tau lau matai. No mai tau mai ai. E whai foi ma onga ma whama natu iai ma tau e olo ola ngā ruenga. O lana ngā ruenga wha leo ma moe lea. Nei a tapu e nai. Lo na ainga. O whaali ma lana whanau. Ai moiso le whiau ma ngā ruenga lea tu. Koki. Ai tu mai nei lunga le malaiki urikiti. Malau pate. Te whewhe ai le mele na se e whaali a te oe. O lau tā, o lau tea, o lau mulumu. O lau tari tu a. Ai alu rai marifia. Alu marifia. Wole to iani mamoe uli wa papa e uma mamoe. Ioi, bau te lelo sao. Alu marifia o te lelo sao. O ili suli il whiau ma ngā ruenga le atua. Mwale mele te mimita ai. E te le mimita. Ini tā leni. Ai te mimita i whainga ale atua. Nā te whata mao ai ngā ina. Lau whanau. Mo le whiau mana ngā ruenga. Tai tele koki. Moro sao i mta ngā ruenga salani nei. Tai fo. Whaali. E leo le alu kokina e le toi fo i maile ni salani. Nioi. Ia siri atu nisi mea tele ma mele le te whaia. Ia anga le leile tua. Pai a te ole malosi ma le mautele. Fia lo loto. Ia mose foi o le whanau.
sunga le tau te matanga luenga. Ia mai se fol pa ia ma le manu ia inga. O le nganga lea ma le wha moe moe. O le aulo, walu, ai poto fo ngā lua le whiau ma le ngā luenga le atua. A wā o ia lava o le leo leo ma moe le lei. Ia walu koki. La walu, i lana au na walu i lona leo leo ma moe sile o Yesu Keriso. Me Yesu. Leo ona leu fale mai le fio lo wadi. Wa ne leo ma mo le lei. E tu ina atu ele leo ma mo le lei lo na ola mo ana u. Wa woto pe a fai to te faia me o malama. O te faia tua ia te o to. Ia manu e tele la malanga koki. Manu e fortina ia faali, ma le whanau mainga. Manu e foi na iau tātou Tamā Malolo Manumalo. Ia mai se foi pa ia ma le mamalu a inga e fia. Mo whai un tātou moli mawina le nei tai au. Le olua i sauninga o le Tamā Koki. Ia wā lana toi lotu le nei. I lana matanga runga pele ia te ia. O le sa whita i tunga ai. I le whiau ma le ngā ruenga le atua. Ia soifua ono Yesu. Amen. Tātou vi le atua no na veinga ua saunia le au whai pese.
I runga lau whanau mai mātou uma le li e le ni tae au. Lo manuia ma lo file mu le atua lo mātou ali. Tamā le alo le anganga sae o i le whawavau lava. Amene. Tamā Malolo Manumalo mai au para tana lelei. Mas se foi o país foi na nossa toque depois só se tava luena. Mas só se sinônimo. E fa pe ainda tau langi fale rua mai so ilato o fanga ya so. O te para watu le ava tele pare fa loano tato mafuta patasi le mauta le ngā wenga. Fa wa wa ta ko ma tama wa fa yele wa tali ai salami ni sauringa fia Tamā Koki ma ona to sauringa ia to no pasa ya fa penale o fa wa ma ni meo fuai presidente a ole kalesia sabo ma tu fa i fale ulo ya so fu ya abu peso marota pena ma tai stai ya to atu so pa e tu sai ma ne ia so ma fa ma mo ma le fa a tu le a tele ma fa la sta vai ma ne tele ta tu ko fa ma ne ia so pa tai valore ma ne la opzione ma questo ya lo si lava la opzione dare ma non vuole solo da fa penale fai con le opzioni dai
Ua tau tonu malele. O Yesu e wha auli. Maua whaia ma tau tai. Nā te tau si pea, nā te tau si pea lewa. Tau e o Yesu ua e vai sea se mea ua whewheri I le au tau lena Pina ma wha malo si ai e le tu mau le po
o lo o lua e o le fetu o le au. Ia whaatua tua pe i le ua lofa mai. Ma whaile leila taua nei ia manu malo ai. Wala te mai le file mu e sui ai le tau. E sui fori le pongi sa i le fetu o le au. Fina a whamanosia e netu
tātou patasi koki le. Tosanga tele fe. Pale ula. O le mele mpena ngalo ya tau koki o le maliu. O fatawa. I le iwa tolu I pale ula. O palasi, mutoa palasi timunga au whai a leo. Ea, o le angati pusa sa batu e whalawa. O walau tulo ia koki e whai au to sanga tolu nā pito mai. Pat koki sau. O mai whai au. O toto sanga masolo inga. I langa mai ato. Ten popo la bakoa. Au ma mawhati munga. Ea. Mol silfia. Le kalsimetise le stadi. Pe alwa e pa uai. E alwa e. Ea. E lempan ngala e tau nā mea koki. O lesi I tuta aua koki. Me ole. O whaoso. O whae e tia. O le la langa o tangata. E whatu panatu. O le tangata pala ai. E whaoso a koki. Whapela tangata tau whase koki. Ai le ai. Mo le nganga o le tua e whaasofia koki e whane ne e tangata. O na avela o tangata ma tangata loto malosi. Ai sa palai. O tasina ta lenia le tua na foa I le uso lea. Amalo tau silfia. Na o tau nō mea tisi ta siwalu to lima I manono. E tupunga mai koki ta maloa I ngoi a le a tau a ta lau. E tō tōlu a le a tau a sai manono te milea. Le a tau a pote tele. Len whai ngoi a le a tau se leni. O le a tau a ta lau. O le matai nā le ainga tupunga mai koki. Le o matai nelo nā tali. Ma le a tau malolo wha. Tō tōlua. E le stangata lalo tu ese koki. O whai o koki. Le a taua tongwhiti. Ai se a taua le a tau tongwhiti. Ono te mina o tūri malo tampai ngā. E le upo manono. E malo ai tongwhiti. E malo ai tongwhiti. Tongwhiti ai mo ai malo. Le lai ngo ai, tangata e tupunga mai ai. I koki. Le sa whai whao mo mua la mo sa le moa. E le se tangata la lotu la mo sa koki lo langa mal tupuanga. E whanau mo le kalsia metisi. Alto mai tau ni la leila fino rio. E tupunga mai e mai sa pali. Ea. O le faltua. Ia whaalia. Whaali. Ia, o lau tua whina e mati punga mai lo matua ngoi a Naomi. Naomi leo o toa mani utu nei. O lea whina o tap sa tele lo sa tele. Ai o winga nā koki e le mawhana ngalo e a tau. E fōlinga e tau whase. Ai mea lofa le tua nawe iai e whanga e tia tangata. Whanga e tia tangata I loto tele. Ma mita e ala tau. Ai murmure anu mita le li. Manuel tatuaso. Kaya ko lau sua le, tuma pensione Malolo Manumalo mone, sa mga mako fa malu wat. Ya, usai malile mo siya mo le. Kako sa mga ni yas. E mo ro foi mako baba. E le ya lo kalmo ako sua ke kai ori ga sa ka mo siya mo la sua. Ya falla. Alo perto I sua. O tamo tamo, ele nem foi mais. Ya que agora eu foi, não é velho, não foi, agora eu sei, mas ya ele por agora dia só agora. Cercar Maria ele por sua. Foi lima mimo que ya um fa o roca com fama que cai. Aí ele arranca que fia muri mau. Ya, le mau lá leva ngoa. E agora lua mingu que Pai ais ka ka fia mo mau ya koki. Awa ole aso sa, ole aso ngofua, ele ia ma se me fa penga. Ngar ki nga malolo lava ya uma. Ya ma orka ko sa nginga fo nga fa ia fa le ula. Ya. Ele le ya le ngofsi la fia ngai fa si silanga. Ya awa fo ka ko ma fa ngar ngi yaso. Ele vabe langa ole. Ka lu nga koki, ya ka ke ngofo la kiki ama. Ai lava se me ke mga kwai maule avangoa.
ke pusi wai le asisi mia. Ya. O ia se mo mau mai. Awale pisa la fer mo mau foi ko mo. Oila. Tu mau fi ba. O wharonga. Wa suri au wharonga o leo koki. Wa makisoka o awal pikonga. O whai akuro lei sunga yako koki. O wai e mai. Ka alo pai. Wai mai. E kaule na ngonga e. Nanga karanga whai mai kia. Whai mai. Pui. Kao e. Ka kua ngam kanga luenga. Ka kua kausim kanga luenga. Ka kua ke pori. Ne wo mo uma mangvia mai awe mele caro ele pangalo inga le au nga ka au ele ho nga kongo tanga venga ngai o ele ngai ya ngai lo e pe maloro per kwa ya fari ele ngai fa pa ia ho da o ba nga ko ala nga ba fa kai ne ko mai ka mai fai longa ko kai mi monga ko kala me nei para ali ngai por pasi ngokio ko le ko nganga venga sarang pasi le nganga fa kai mo le ko fa kai ai nga lua ya ma se lo nga Malolo Manumalo ya ma se ngo faro ya wa ko ngo tong ngo ko ngo ge yas ya ko ngola ka pa ka si pe ya e ko fa ma vai le ska ko ma yo se cara le ma le nga pa lo pale la hol baros Leo. Ko ngar nga fa kas se man mo mau mar ko ma ka nga male. Malo. Wa uma foi ma ka ko mo mau. Fa malurua ko aiela se skanga ka ko fi mo mau. Ya nga ngeli skai mi fale koki I fale la wiu. Ya awala mai uma ia kinga malolo.
Ia, e whai alofa le aso ngei. Wai whai lo fia kako whao ma fia ma mori mau ma kako saafi ma kanga ruenga koki. Ia e lofa aku foi. Leanga ei ki unga le sapaki ele maea. Mangaku lea. Ele koe kumu maos whamkalanga. O lo kuku aku ni mea ngei. O lea ka po iaku ia paia la inga kawaanga mana la kama. Ia, e mai se foi o kelenga alua kua mana uka ala malu wharekoru. E mai se foi o ale maunu mo la inga. Ia, sa kung mfongon lima iai whareaka. O lea i. Ia, ai mangaku arngei aso. Se le fe ngai kako le fe ngai vingi makapanga le ye le kamalo e kakau ko pale fe ngai iaso fa pengei ai le suwa ko miku mau singia ole kale sia me kisa mo ma ku mo fafo e pale fe ngai le o ko ai wa fa ko nguinga lo kangaka ya okay fa kinga inga kasi fo le ngai aso a walo ka ko pale fe ngai ai o sama fa inga ngu nge salangi ka oko le ko yo ia skala ka maloa au mai la le matua mapaia o le akua ka ko ke ki wifi makala o nge yaso e u ia o lo ia fo ngai ko vinge fss ai ko ngai ai kasi lava wa ka ko lipoi ile mau ko le kale sia me kisin makanga luenga salangi ka ko mangaku ka ia o kala lelei ale me kis ia lale o ka ia nga ka ko kuri makai fale mau ki angiangi ia nga ka hu kala le me kis la kausi kuvi ma awa pau fuki ma awa pau la por pui le banga nga ka ia pekai nga alu le vakele o le kala lelei ai ko ai ka hu lo ifonga la e fio ai le fio ngal pleskeng ia o le kala sia me kis lea wali po yai ma ka ko ki wifi makala o le ngai ka yao e a ave pe kala o kala lelei o ka yao le me kisi e yai le aso ngai la pui ko ka fongu al mari ko ka pa ma inga a mesel fikalainga ya la pa man malu farkol le la mo ka ko ki wifi makala o i pa ia mama walunga o le kala sia me kisi mo kulanga kofi mangaku lea ya wala nga pa ia le akua le ala kako ki wai la sornge au mangaku ya lofa aku awa e uma foi kako ko faia pia faia kako fiang mangaku le la usungar kai oh e ma eu ko finga ngai kai au ma sa nginga koki i lo malu fa kai nga luenga so kuli ko kongo fale lua ma lo ko ngopi ai yo ko faiva ma ngai awale atua malankala lei fa kai kele le kai inga ka ko saunginga o kalo sanga fa kai pangapa mo le launga sale sa kele le kale sia la mosa o le wo ma le pa anga kukusa koki awa ngofo anga i le losa sa kele asa vali mai ka puai fa kasi male sunga ya flaima i ngei salangi ma loka penga fa kai kele mo upu ki mai pe yango fa kur kai mo sola o fa manguiela o fa ko mai fa longo le lafu mamoe ai o sili ai o kalia ele o lo makwa makela inga le kala le le tu la wing la o ka mafa o malie la o mawa se la ko fa lu manga ngai aso o nga ala ko sa ili nga ko fa awa le ko sa nginga ko ki mkanga benga salangi ngai fa fe kai kele la sungar kai mo lo val pa yo la salevi fa kai ka penga ma lo le fa kokoa ya mo ya ku fa kai kele ka ku sa nginga ngai yaso ko uma wa fa penga mori mawinga le ko sa nginga isalangi ngai kama ya koki fa kai kele lo ko wanga lelei wa ka ko fe lo ilava ya ile mkanga luenga salangi ngai ka ko ke fia fa kasi ile aso sale ngai ole ngai masinga manga kulea ya papupula ya kala ola fai singa me alofa ali sunga ka ma pension e malolo malo ya koki e kinga malolo e mai se sunga ko miku mau pa yo ai ngalua o wo mai masangi ya mo ngai ya so mar fa mo alo mai ya lai ma fa kai kele mo le ka ko ngaluenga ngai ya so
Ka ko woa si mea e mamalu ai le atua mau ki o ke fai markala le o lau ke kusi lea e 5 selau ya ka mo fai aku ko waku lau ke kusi pai Sunga panapa. Paftai panapa maloka penga mo forfola i o mau foi lau ke kusi pai mo ne fai longo al farokanga Sunga ya ko lio fai se au nu. lau sunga ko lio ya Lupe ya eu ia ngare i lau fai au oi fartue a Lupe ka lo fai ya fafkai o lau foi nga ke kusi pai o foringa o loko ma lau sunga sau foi e fa penga foi foringa o sapaki ka ko ke kiwai le tua Sunga le kopo. lau sunga le kopo salangi ia lea fa penga foi ke ya fa fi kai kele lo ko anga le lei mo lo ko fa ma popo mai ka ko saunga nge sa Tamā Malolo Manumalo ya bayau ele umala mo fa malulu aku lau sunga toina malolo se ka ko ainga ya o mau foi lau ke kusi ia lea ka mo fa Tamā Malolo ya la ya Tamā Malolo ya la au fa fi kai kele lava fa kai langa le lei fa kai foi de lo foi a Koki ya a mais se un po finge ya la au o ya o foi vineta io e o foi Sunga seleti ya o le foi o mau lau ke kusi ya o ngai me alo fala var ngai sa ai fai se au po o ka o fila e momoli ai ales Sunga seloti lau sung seloti ya lewa fo waku lau ke kusi Sunga William lau sunga Williamu ya salatu Sunga ya kilepoa ya mau foi malau ke kusi a fionga fai tua minsta ya maka waku le ka ke mafuka male partua de kofi ngai ku malo ole partua ya mori aku le ke kusi nga mo le fionga le minskama ole tina ole ku malo singo kumitu mau fumono bayau ya lau sunga komitu mau fionga nga ftasi fumono bayao ya le lau te tusi lewa tanfayat Sunga kumitu mau ya sawafa ma ngai ko fingo le kalesia lau sunga komitu mau ya nga leo ngime ko ke o ai kua e o ngai luma Tina wai kulai ya okay kumitu mau Tamā Malolo ya tafaonga ya le Tamā Malolo ya tafaonga ya mo foi ya lau te tusi pa ke kele lo ko ngalu e ngai mka ngaluenga le sunga kumitu mau ya le fawai ya lau sunga komiku mau ya o ko la ngai le malo se fau le ngaluenga pa ya fa ngaluenga pa mole ya ya o ia sai fai au sau a fai ke le mawatu holding kia marore ele a fai na fai au al mata wainga e muri ai yoi malia lo fingalo sa wafa ya ngisi ke misi akula vai e nei fale tua ia no vai ai o fea la to fai au tone o ai ya o Hana Joana fa Afrika kele lava tai lava le sumai mafio mai ya ka ko mori mau pea ia sa uningo le sunga le ma pensione yo fai au e ando ia ma fatua ya ole o ai fai lau tu sel vai fafo ya lau sunga vai lau tu sel vai fafo e kale si so fatas ia le ai ale se au so fe al fangi ia alo mai sa mo ma tu ya ya fai o mai a ya ese se o misi ole fale tua le ia ilo na li o la ua nai ona te tusi le na la
Ya. Iya, baik kau fai lau ma fakali mai nga. Ya. Tawafa, ka ko mo moi. Il va en paia yang ka ko ku le va en fe lolo paia, wai do. Ole. Le la ka ko lo I ka ko. Ya, ole ia ile si au paia si dia ko ki kianga lolo fe lau a. Oi na. Ya Tamā pensione ka. Sawafa. Soi fole ainga. Sawafa, ele ko mga umien fe lau pa u ke mi ngai a. Oi na. Tamā pensione fai lau ta ulang soi fual ka. Ya le la o ku ka ulang soi fual ngai ainga sawafa fa mon moli. Ya tupi. Ya, lau sunga tu pertoina. Tamā pensione. Tamā pensione Malolo ya nga ka kuanga ma o lo war Koki. Ya, lau sunga le tone. Sunga fai lau tu sia wa le ka nga malo si fale alili ma safak. Sunga le tone. Ya, lau sunga taina. Ya, ngale. Sunga wata. Lau sunga wata. Ya. Fayak. O Koki, o fe Koki. Sunga Koki. Lau sunga Koki. Ya, ba kai le foi wa. Malanga Koki ale foi ele Koki la ngalue. Ya ka ko lo fai lau ma. E ka lo fae se fa nga fai lau ma ya. Oi. O fai lau ma singi ale la wa. Prita re. Oi prita. Ya e foi markinga Malolo ya prita. Al mo fai lau nga. O ya mumu aku o pikola mau. Ya sawafa lela aku ya banga de fa mau fa lau fa mau. Ya nga wa oile oile mumu. O fui mau no loli. Ya. Fui mau no loli nga. Ya oile. Ya. Fui mau Tony. Ya fui mau Tony. Fui mau Tony. Oile. Fui mau Tony la walaku. Ya. Ya. O fui mau no esal. Oile. O ko ya fa fui mau esal. Ya. Ya. Fui mau esal ya. Si kuksi mai dia. Oh. Sao chonga. Tonga. O seu vini, oi calo fai a seu. Seu. Ya, de la va fa solo. Au ko ki fa la bela ya sa wafa. Au ko fa la sa wafa ngai ka fa ko. Salon sa. Au fena se, oi lo ki sa wafa. Oh ya. Rita. So wafa wa uma fai la uma. Na wa uma ko fai la uma le sui. Ya. Prita. Ya. Koi. Ya. Sa fai nga fui maongo le wa ko ngol mau ko ya lo mai le la kam fa yak la mai oi oi mo silia ya le la kam fa yak o fui mau ngol mak makanga bengale ya oi mbris ya fui mau si ya mai lo au fa mon moli fui mau ngo file mongi nga fui mau ngo pili le si fui mau ngo lua le ya fui mau po van Mongo one ini. One, mongo one. Ya yo inge mukanga benga. Le mukanga benga. Ya. Esi sim. Oi ai. Yo le ye fui mono wale faf. Montoni. Wale montoni. O toni la wala be fa la uma ya. Na. Eu ka ko fa pe nga fa le. Ese se fa u. Fui mon fa selta, fui mon oliva. Ya. Ya. Po mai asa wa fa sa fa nga fui mongol kom kangar weng. Iya. Oh wala fui mau wala le. Ya. Lo ko salvi nge yaso e mai se foi la sunga toina Malolo Manumalo pa ia lo fe ngalwe ngal ne yaso ia o le pese nga Koki nge va ngol ka ko mafkanga au fai pese oh ma ko fai pese ma ya la ko e mai nge ya ni ma se o la au fai pese a flaima fa fa kai kele lo so swangi le au fai pese
ia wo fa kasi le vi inga ma lo ko kapenganga ia ua longo le ia le kala ile tua le ngia so fa ka ia ko mo la o fe pese pengi me oka me ngo fa longo ngeu fe I mai ko I fa ka ke ia mo se me alofa na mrisi me ya la uso fe alfangi mkanga ngai salangi ia lela kan fa yak lo ko ke kusinge lim selau e fiel ke kusinge lo pese lim selau foi la foi pese lim selau le uso fe alfangi na mrisi Paula. Ya. Laima foi mai la isa mako kalo, le mako ka kalo. Ya, pe kiki pe kele ala foi se ka mo fa ya ko sunga komi ku mauma. Pa ya nga lua mai ki nga malolo. Ya. O le foa ya nga le tu nga foi mai. Le o mako ko fa ka ulanga le son ngai. A walo ko pa ia mo ko malu. Ya mangu kele inga ngai yaso. Afianga preske ngol auso le ko wala e me uma ya a ingei selang ya kulanga umor ngi yaso mal fa mo ma ko bo mori aku le fa ka kele wa ka ko fu fo ya ka ko kala ngoma ka ko fa mo ya kulanga le ka wo ya o le vela ka fo nga fa se malo longa ya fa uma ma ko upu o dar me ya lo fa tu prestene ni selang ole me alo fa le prestene ole la uso fe alfangi ia alfartua ia Maria ia le nga o fo waku ia mare da pa fai pese ya o fai pese la wo ia e longo ku ele mai I menga ya uma ku ma lunga la ko la unga wale ku malankala le ia fa pe nga moangi nga stele ia wa lava a pelpeleinga male kapenga inga male kau ko inga ole akua malankala le mau le fau ko le ia pa ia la uso fe alfangi ia faia me uma le loto fia ai au lavangi fa le kongu ya oi foi inisio la foi nga luenga iso se kale sia o le kala foi nga le ngai ainga ia fa pe nga le malia la ko fa kama sali inga ya la fe au markala le o le fa mo ia kupu le ola ma ola le kale sia ma onga kangaka o lo fia feola ma fia ai le kala le ia fa pe nga fa ma popo inga ia fa pe nga foi le fo kua pa ia la uso fa tu ma tausi so se ko vinge o le fa mo le kua ia kupu ma ola kala le I so se vaenga o sa mo kangaka e fa mangui ai le kua mo ko uma pa ia makanga ruenga ya tau sunga ko miku mau le suaku lo ko ma fa lenga ya kau kuanga ma la sunga ko miku mau o ko wange kua ia fa laima manga ruenga fai ai mai se sa fa inga fa la un kala le ya fa pe nga ko wa lo fo ya fa laima o le fo mai ko inga ai fo mai mo ko wa mi o le ia o le nga ruenga ai ko lango sua ya ma ku esele me nga le o ku ai le mai numa ya o ko vai le sua malie o le me le ka ko le loku o le kala nga ngi yaso ya lili mai ngai ku la nga ia le su aku se ma ko ka mar kala le sunga ko mi ku mau ya mo so no fina ngalo a wal pale fenga ai yong fasingo ke fia ai mai so pale fenga ai el preskenga o le kalesia a wa o ia lava o ko miki ku mau singia o le kalesia wa me kisi sa mo ma ku i fafo mo so fina ngalo ai nga ia pale la kai puipa msale moa ia fape a foi sa kele msalangi ma a fenga ia mangisi ku ka ulangi o koki ia mo so la ku langonga e fa wa we fianga o la so koki amaka kwa ngei nga ngei makaya o ka ko ko fe loi foi kaya au nge ngalo ia ka ko kaya enga ka ko ko mafuka foi ka kala lava le fai ko koa ia ke ko pa ia ma wa lunga la fenga ia mo so vai ka ko ke fe loi ia pea ia soifua o Yesu amene oh ini ya fa ia leo mafunga ka molbo le sua ku suma teta na klei al pa ia la na ruenga le sua Tamā Malolo Manumalo
e foi sua tinga mang malo pai o pakua ya a mission mar ka we o ka nga we nga chala ngai ma ko mo ya ku nga fa ka kele la o pio nga mission nga ku rai le o fa so polia la o fa lo mali le fa lo le so ma ka kele ma fa ka ila le o kan mi sua o ma ko ai ma ko fe pa ka kele lo ko ma au mo ko wa nga le foi o ko ma au fo ya la chele pai ya pa ka kele la mo be ka kalo la foi nga venga le mai se pai ma walu mo ngi ka nga nga pa ku mo le ku le ma au mo le nga le ya o lo ko mangaku le ma ka nga ma ku ka ma ya Koki ma le ma ka nga ka kele lo ko ma au ka lo ko wa ma le ya ma ku pa pa le ya la nga le mo fo aolo ma fo le ku la ko ya nisi o ko nga ko nga yaso ya sa se kula se kai mi ko ka kala bidari ya ko mo moria ku sa o ma ku kama i mo buanga nga le le kuwa para la wala o la uya ma ka muinga ma muia ka ku fa fo ila yo le inga ile kuwa ya mai we singa fluo ile ku le malu ya ba wa se finangalo ko pa ko sunga ke kai falaima poli so fu la so kaya ko sa nginga ka ku kama ya ile nga le yo le kuwa ko al malos pa ya ko ngalu nga ba ko fa pa le kuwa ya walo ko bola winga so se fa ka fa ka wa ya o ko ngalu we ya ora ma ko kala lu le ya kala jadi de yaso wa malpua ya ile nga le yo le kuwa ya umala bola pa ya ka ko mai ka sia ke mo la wo pionga ya pa wa ule ku la ma ge ma ka ya ka ku ma ka se ya ma ya ko sa ngingo ka ku kama ya ma ku kala le ma nga pa lalu panguya kele de yaso pa wa le nganga io ka ko mau fa kasi le nganga o le fia pe yo ngai sa nginga o Koki i salangi ngai ai au ngai ngalo i ngai ainga i le fa piko fo ngal makanga luenga a Koki ai mai se o pe yo la fo ngalo wenga ai i le me fo ngalo ya Koki le ngai salangi oi abi o le me lo fa le mo le la kom fa yak oi la wa wa le ngu lima le lei ile so ka nga ko le wa ngi le malu ma ye mo ma winga sa winga sa wafa pe ya o fa yaku o mea nga o mea ma mala ia le lei la fa soa ai le ma fai foi nga ma ko ka ye fale lo ma ko ka ma ko mi ku mau le sunga ya alai moanga lo que kusile kama ya sawafa mo fiao ya le fai fonga no ya ma ko walo lo kele ya mawala launga fa fa kele mo ngi yaso bi ya leli dai lewa kala sawafa tu sai male le ya ta tu lai vi ngaiva le tal toe ono lo walo famalo fa maoni pui ma leo le toe fo ya tu lungo ala ye lunga ye mato uma lo manuia le tua lo mato Tamā le alo le nganga sa e o le fa va lava amen mais pa nguia ngale sikasi mo sunga tai mo pio pe no lona hip hip ya si fa nguia mo makanga luenga ngai salangi makako uma hip hip fa nguia le tua mo tok
Tamā Malolo Tinala no Tamā Malolo la Koma Pito kumatene pito no Kalau Cristina no baru buat itu como kalau tu Mai đâu cùng là với người yêu là của lá là một lá và tôi thì thế là một kia chứ mai là bây giờ và làm mà đồ cụ chia mà thế rồi cũng Tamā rồi cũng Tamā rồi mình Malolo Manumalo này Koki mati ia le koe ka whailo le vaenga ko mafkanga no ko fasingoki ko mar fasingoki e mes foi el preskenga la usu fe alfan pa kailo ko wangalele la fo kuia foi o kiri o wan ni fiafi man famo moe aftai Ile suafo malo le tuo le Tamā le alo me ngan ko ia wa o mai ai po ia le foi ngaluenga ma Tamā Malolo Manumalo ia le foi ngaluenga i ne fiafi se o tato fai lotu fatasi Moel tina whanoa noa whaali. Wa pēle no fo ialo. Tauranga soifua. Ai te nane le pa ia maulunga o ainga. Paolo mangafo o mai masani. E wa wau whatasi. Tono le nei malu ma nei maota. Tono le nei ai.
E o mai se fai se fi au a se ngaluenga. Pa mai se a se ngaluenga fa mapana whana. A o pia ngai ei o ele tina i lau fionga i filtua. Ma le tangata ua misi i lau ai. Le au auna sa o rua ngā lue ma o rua mafuta whatas. Ua tatala ina e le atua e ala e le pule o le oti. Na lua mafutanga sa pele ma mamae tonu ainga. Tonu o nuu ma le kalisia. Koki o leo ta maua se avanoa o leo whainga ruenga. O lawa whainga ruenga ma whalitua sa o tātou mili fatasi i whiau ma ngā ruenga whasinoti. Au te tau tonu e te sila fia lelei. Whiau ma ngā ruenga sa whiangai o uso te mane. Ai whawhitai nei lao mātango fie. Ua mātua mai ai tātou te whaitapua inga whātasi moe. Ta mā sa mua i malai i whiau ma ngā ruenga. Ua e malanga, ua e toesea. Tātou māwhitanga, ono le pule le tua. Pāli, pānau male ainga, tu atu ia i le tua o tātou oroto. Tu ina atu ia i le tua o tau whina ngalo whāwau wau. Ona ua le atoa la wai. Ina ua to e sea, Tamā, a o le uso, ia i mātou. E ala i te au malanga yompa ia le atua. Le nei, se a ea statou upu i nei mea. A whai wa au mai tātou le atua o ai se pāsanga tau mai ai tātou. Wa wau mauti noa, e le ma whaia le oti po le ola po angelu. Po ali, po e ma losi po mea i ne po mea tali. Po le mawarunga po le loloto po se tasi mea na whaia. E le ma whaia e ia mea, Fate se na mai ai tātou i le lofo le tua o lo ia ki viso lo tātou ori. Nganga pai ai o le nganga o whamai senga o le nganga o whama whanwhananga. A lofa mai au e te tū ma mauina whaali mal whanau ma loe karisia. E lofa mai, e whesua soan mai o lātou whina ngalo whāwau. Ia maua le mawhanawhana, ia maua le fia pale nganga mai ato e. Mai o mātou maua pēr le loto te tele le tua. A lofa mai la mātou tāpua inga i le neia fiafi whātasi malaua wauna o lo mātou uso sa mātou ngārue. Ai meisere tina ma le whanau mainga. Ia fo i lawa i atu oi lo vi inga i nei fiafi. I lau suafo Yesu. Amen. O le atatou pese atu. I le pese ua saunia e lau whaingaruenga. Yeah.
Lalo le asau ni sunga to suntanga luenga ya bidiam na tatu tal sang. Yo tatu sang. Le tu hai lo ma ma. Le na fo ina le ola. Le tausi le ola. Le tongi le ola. Fu le foi oi soi fua mo ma to. Moilas. Tu yai yo winga lo soi fuanga mole ko fuanga le waso tau ngale muai ma so fo le tau ngale muai al matu tanto lunga o lo matu ua tu mau pe lo lof le maliu ona nafi o le so o le tu lava fa ba e si le fia fa mo le fiafi matu poto fia le ie ya o ona ta de sinot Tamā Malolo Manumalo la au whainga ruenga ngā lue mai se foi pa ia ia inga lua nā whanonoa le ri se o mātou whaasoa whaatasi lo lofa moni lau i lava o loa mātou mafuta ma le tino ma liu o le mātou tamā o le sa mātou militino whaatasi lo whina ngā iyo ai whaafitai ua e ao ina pēa i mātou tu waso whapene moni lau o e whetalai fōi o e whanonoa am ia i lātou wa e whamawhanawhana i nai a whai tele le atua i le fiafi mātou whemori mawai mātou whaasoa i luanga le lei whaasoa le ia lava oelo mātou amen a whai leo au auna le mea lofa mōle a inga a meise le tina ma le whanau le iyo le na e tofi lau whe au ma le unga luenga Ua e whamanawa ina whi au re ri i ala wa oero mātu. Mene. I mea alo whata ua fau lea i tono sinoti. Mai se o lowe ka le sia. A mātou ngā lue whatasi ai tā la ina o lo whina ngā. Iyo e. I ala wa oero mātu o tua i lon soi tua ta wa ngā ina. Ka leni ma ngā paa wa e whata e ngia nyai o ia mwha ngā paa ai. Au penga ne tu ina ia te ia. Ka lele masao
Olona soifua le i mo le kalesia. Avea foi lea ma penga sili ma tu te wha au wina. Wa le mori ma wina o lau tala le le lau laki. Tai nganga pa ia fusua. Ai. Mo la wa ma losi o ma to wola le i. Me se la wa taimi le tau ma le muai do ma to. Moni la. Pastai sili o tau langan saunia e lua pele Yesu ke lu. Ai. Ia lava o e falo. Meni. Pa mangalo ma to. Meni. We si la fia me o malapa. Ya o nanga o le tau tamali le ato ato al fatino ina o lo fina ngalo mo ma to. Ya o tamalo fai pa mangalo. Amen. Ate tai tongu foi e vai vai inga o lo o. Mo ina. Le ato ato foi ni taimi le li. Mo ni lo fa mai pa mangalo. Amen. Mangalo ho ma to ka fai wa. Pa te ngese pea o na ma to talia o lo. Moni. Se vai nga o fu wanga mo lo. Ya lo fa mai e fa mam pa mangalo ma. Amen. Pa ia pea o ma to lo. Na tu lo fina ngalo te lo taimi le. Ya vea ia taulanga tu tasi, taulanga siri na e saunia ala lo wal pele Yesu ke biso. Fa mam pa mangalo e ma to tanga biso. Amen. Ya lo fa mai e tamalo fai. Lo fumai. E le se mea mātou te mwhaia pe au noa maa. Oi foi a mātou o ia i olo ia te oe upo leo. Ia mea oe a nganga pa ia te nofo tū mau i o mātou. Amen. Ia nganga mau ai mātou mālos. Sanga whāau penga ina pēi mātou ia o penga whale a nganga. Ia mea uma malot whakutua i ia oe lo mātou. Anga lei tinale di ie whanoa noa. Ia ese mafianga. Amen. Mo le malosi fale nganga mo le fia mai lo tele ya te mato pa wa wa i do fina ngalo mo le mato wola Amen. a mato fai tau i o fio ma fa mala eu foi mato te fimboli ma wa ia i ni fia ya wala mai le nganga fa ma fa na o lo mato ya pa ma fa na foi ya inga me se lo kalesia e on ta ia i fa man mas mutili o oilo matu. Amen. Na lei o fanga fa bo no ro kalesia. Ela na mosi ngata ulanga i nei masina le ri. Ya fa o baia lo futu. Amen. Baia be uma malot fa tua. Ia oilo matu tua. Na lei mai nei fiaf, mal mo finta. Isso fa mo na lo ko na le ia mai se fu la sua ta. Ya fatau nuina le wanga. Amen. Ia mea uma malot fia ia lava oelo matu. Amen. Ia lo fina nga au lava o matu. Amen. Ia su te liso, te lio toi tu ma ola o matu wole, ta lo toi. Amen. Lo matu tu mai o lang. Ia lo kwa. Ia o mai lo malo. Ia lo fina nga le la lang e pe. E foi mai a te matou le asune matou me ai tau e fa mangalo e te matou ya matou be o matou foi matou fa mangalo na atu e wa mai a te matou au foi e tai na matou i fa o so e la be ai matou ai le ai o malo a to ni fa amen. Alala pe lalo la tatou toi viantu lese o saunia so ele mal feito vino lana ia alala pe lalo Oh
tātou whākolongo I whaitawina o Skaia, si mai whengai tuai, I mua tupu o ni tā upuelua, o te whaitawina whai upuelua I whilia, tā whakamaia, Yo ngā tātou upuelua. Lata o na pō o te ai tā vita, Pai ei lea o ngā maenga, marona tari I o Solomona, whape atu. Ia o walu I le aloa o le lalurangi uma, ia e whamalosi, ma ia e whatamatani. Ia e tausia po I sa minga a Iova lotu, ina ia e salali I o nama, ia tausi ia na sa minga, ana poro ina. Ana pamsinona, ana tula kono, pei o tusia, I tula kono mose. Ia manuia oe I mea uma e te whaia, mea uma e te whaasanga ia. Taunga mai whengai fōu, ia I one, monu tā upo skuna pā. Pai te wino koi koi upu I ria. Kiong pa ia re rii. Mai te whiarai ni fōu. Aua, rea tua tu vale o tau lotu. Ia au tau whātua tua I le tua. Ia au tau whātua tua mai koi I atia. Tere mea nofu ai ni maota o lotu maa. Ana le ai o au whai atu I ate o tau. O te alu e sauni se mea e no nofo ai o tau. A pai poi o te alu ma sauni se mea no nofo ai o tau. O te sau, o te talia fo o tau I a patasi ma. Ina ia iai o tau I le mea o te iaia. Ana ia mpamamama mpapamai le ngā tua. Tātou whaitau whanulongo I ana whiau. Mau pei a te ia ri inga mamaru mar whanetanga. Hei o I le whawawau. O le ao walu I le ala o le lalolangi uma. Ia e whamalosi. Ma ia e whaktamtanga. O upu o le mawaenga al tupu I rona talii o Solomon. O I le taimi e wala au mai ai le tua I a tawita. E whama nawa ana te au. Ma ua uma foi ona whaiva ma ona taimi. O ia o le toa, o ia o le saita. Sa seu I tia seu o Israel. Sa tiu I le ai o Jerusalema o ona whaiva whatupu ma ona whaiva whateta. O lana mawaenga I lona antalii o Solomona. Ina ia soli pea muri a ao o le Tamā, o ia o le tupu. Ina ia whamalosi atu lona loto. Ina ia aua lava. Nei whare tonu le taitainga o le nu o le atua. Pa tasi ai mai inga, au ni whamanuianga po. Pai ona maua e Solomona, ma ana whanau, ai maise o le ngafa e whaau au pea. E le motusia mo le nofua li o Israel. O lona winga, ua mauti noa lava e tawita. O le ala e hui ai le lalolangi uma o le oti. Ma e le whaavavau pea. E le whaavavau pea o na tiu tangata I ona whaiva a lofi lima I le lalolangi.
ua o i le taimi e manava ai ana whiau. O le winga lea o lona wha moe moe. Malana to e wha malosi atu i lona ainga. Malana tua lalo i lona atalii. O le a solo ai mai le no fuadi. Ina ia tau sisi ma wha dama tane. O le wha moe moe o ta vita. Ia i pēa le mamalu o le atua. I to tonu o lona nu. Ai maise o pulenga ma taita inga o le nu o Israel. O nei fiatu. Wa fiu mai le taita il sinoti ma il presidente o leusu Samuel Bali me foi le pena wenga o Tamā Malolo Tamā Malolo io le pena wenga. O leo tatu a le anga. Ia maa mata lava sao ninga whaalai au. O sao ninga e una mamana ina ai loto. E maise tai ala i poi le wha moe o si o tato tina. Tina Malolo Manumalo ia whaata. O te rei roa pe na paise ma vaenga Koki a o whaata. E no pai boisana mawaenga i rona talii kauranga soifua ia Illinois. Ia poani ana toe sa afia finga e pe iau na maasani ai tātou e tausi mātua pe a mātua a o hoi na malmaloase i tulou ngase. Ia ni nai upu muli e manava mai ai. Ia matua lalo mai ai, ma apa mai ai. A wā o leo le a alu i le ala o le lalolani uma. Ai o lana toe wha malosi lea, mo lona ainga. Ia maise, oe tina, whaani. Ia o tauranga soifua. Ia maise whanau. E ei meu te manitua ai le wauna, Tamā Malolo Manumalo ia Koki. E doa pui mana yangi e fiafi e tamatara hoi winga e o nei vai fiau o mato e i polisi o le suma ia Koki e mate ngata i o na winga taimi foi au mafuta na ia paali sa no polala ua e fare umi na ua whapotu fare umi sa e tanga sinu pai ai lola tanga. Ma ora masunga to sitanga venga le lufi. A o ina mare ma onna situ. Ia kam sinko na ma ore ia pa. Ko ke vai mai roko ia ma o na ali nadi. Nare wo mai lo kana pia ai. Ia ona lu si dom tua pa. Wa mai me ai. Pangai. Te vei hoi si sao e Koki. Ia maua. Ami se maua. Te ia na tala e. Te nofo mpa mita maua e koe na tala e. E pai mai. Te ofo ia maua kore a hawhia na maa pai e mninga rui pai te hapa. E tareni. E a whamatara i lomitua e rewa na tangelu Koki e le reira na alo tikiti Koki fo ia e rei hui lana i whato ama na tamarosi e le ai ani alofi lima pito i lau te tele i tonu polisi tusa ma alofi lima ko a sapo e Koki le polo le timi e me ono mai rawa se pito le polo le pati ona ole polo mau ia ma mai le i fare lau niua ma tau sino uai ma si utone taimi nao tau atia e le whanua kou sunga Tamā Malolo ia au te iwa watu
mana o mia lava se susuani. Ona mai la I o paali ma Koki. O le mātou ti poti fōu lava. O le mātou sepelu. O le mātou tolu pai. O le aso lava le nāna mātou pa mā mai. Ma ia mea. E le ngalo. E nofo lava mpa manatu mai. E le ngalo winga Koki. O le uso. Ao ina tā Koki a rai matamata I ane voile a poa sako ia ome piula ai le tā Koki. Ia na mato vetu lea ane na nei a tā Koki mai ea tau ai tā tamaiti whartai. Ni le ka ua whalakai mai ea tā tamaiti whartai. A le ua o tinga maiti whartai. And when they take me for the 25 tip, they boy look south of Mantua. When they fight out for a long time. Time all look for that. Alu Koki, the Allah, the land. Being a line of Fudia. Now, hang my land. I just should point. Le o tia se le maua umai mai le o umai tangata masona au se soli mere o tia se una o alori se ua le son se ua I sostangata wa da longa na longa ta longa alori o alotu Koki ia le ainga na e whanau mai. Kei loa foi o ngafa tau tu. O lea la e le toi seu I te seu o le lalo lang. Ma nava au fe au. Ma nava le toari. Siri ofe le tau tai. A lea ua e seu le langi. Wa e Tamā Malolo yo whaipa pai pe au. Tamā Malolo Manumalo. Sawa ia upo Paulo na whamalosi tuai a Timote. Ua o tau le lei, wai, ia te au tau sino. Manumalo te wina mo au le pale. Maua ia ue o I le wharu ngā. O puien vai tau mai whengai ngā fōu. Nā vaenga lea Yesu tau ta ua I tu se Ioane. A malosi ai lona o soko. Mai lato umalawa o e aro loka I le. Aari tau le ato vale o tau. Tau rang soi kua mai aina. Tau le ato. Tukuia lana au na e alu mali. Mali lona ola. Sa tiu wai o na whai. Mai Yesu o te anu. E o tau whatua tua I le ato. Ia whatua tua kone I a Yesu. Te le a mea nofo ai tato. Te le. Pa wālea le mea whina ngalo ai le rii. Awa le atua tupani. A ia whatua tua. E alu e toi sau. Iai foi o tau I le mea I ai rii. Ia. Mariana una. Maua o e whaali le lokiteri. Le ai sisi e toe tau fiofia o fika ma o mu ma o me fai. Ma liu sto e ina. A mafana whanaina oe. Taibo mea uma wa tailo kasi. Ane te maasinoti ni Kristiana. Ea pa uu o me. Koki wa whai ma vi inga o le. Mita ai a inga. Lea ua ola lana whiau ma lana ngā ruenga. Wa iai lona alo. Ele ua whau pepea I whiau. Whaina tau lana sotu. O le winga nā ma le ata nā. Dia ai whaima. Lana ngā ruenga sā. A mawhana whana ina fōi a inga. Mai se fōi o tau whanau. Loto te teke. O pei mau, o e Tamā Malolo Manumalo.
mai se whanau mai. Ia mi ia Iesu. Nei e whanau. Amen. Ka ua ia le nia fia piri sa noanga le sunga le pelo tu sinot. Ma tanga ma le uso le. Koki o stangata o le pa tu po. Au lewa ka ua le sa noanga le pelo tu sa rato ma tama o linga mai a tia o le pelo tu si. Se tangata o lewa. Bo masangi me uma de alu sau e malofa tai ele upu pa ali to pe sau au ele upu ko ke masangi ana fai lo fa pe se fai salo e te yo lo tala le pe jo se me te fai ato ya koki te bu von te fai pio lana tasilea ngangana koki ele ngalo ya tatie ya wai tilo mayo matilo pisa au termine o matato ma futo sinot au pautua tu ya koki mo verta koki la so fina ngalo to ma mele ele ya ma se swinga e koki me palo po koki se fai o lo pule le ngalo ya chau ya ele usone o koki wa ya sila pia se le level mata to mata na mami ai lo sa non pe lo tus pa wala talo koki o lona ola mo lona malo se o po tu yo fu pe mativa koki faia ele tango lima koki e faia ainga atina no ainga o pa ai ngo koki o meu e o ali no tu so se me tele yo taua le le uso ma tanga nga duanga ma ya ma stanga te pensa no pela tu si ese tele on tale pa pease si nga lue koki le lo koki fai tau fai ngo meu nga duanga fale a dungo fale no tasi ya taua koki no mana tu aile tu sama fa mo mo le la ngo va lo sa no te lo tu si de o pule fi fa ina pe wa le ai so ta tu o la mo ya la le ku che ta si o ti mo ya la a ola e o la mo le a o ti fo o ti mo le koki ano mala o lo vola sa tu na tu mo le o lo waterfall wa e oti mole ai au e te pole fa mal fa nau pe ola pe oti e le avese ai fa penga o tato fa na wole o lo nubi e le tu la fo no bua o e mal fa nau o lo nubi nga e tu maupea le lofo le tua ya o tina no to sela no la tato pese atu pese o sa nui era o pese ta siri pese mari pese la sunga foi pese pa masani mai lo foi pese aí awa na ola koki melena la ngai nei fo vino manu fa pe me fa tia luna lima va pesa pa pin o no vinga ia ele ma ya fai tato pese di moko pesa pese se tasi lua si fata tainga pese na la fai mostoi Tamā
tātou tau ni talo e whai wai tātou tāpō ringa ne kia. Wa e whafonga le atua e nefia. Ma ua le lilo fo i atu oe fina ngalo mo mātou loto umalawa. E le tau whai loa fo i atu oe le ti ngā ma le whaingatā o le mātanga. Au oe foi wa uma na e feta lai le li e. Am ia e wha noa noa. Au wā e wha mā whana whanaina. Ma wa uma foi na e feta lai lo mātou wali e te le tu una i mātou e mātou o. Fōringa i o le atua e le whai mea tū la whai. E ola lau whanau mo oe. A mātou wotu. Mātou te oti fōi mo oe. Pe oti o i mātou umalawa o lau whanau. Pāwhitai tele le tua. O a fionga whamalo si au mo i mātou. O le tangata whatua tua. A wae nofo ai olo le rie. Mātou wala au le nei e fiafi le rie. Pāo so fia ia i fina ngalo whaari. Taulanga soifua o whanau mainga, lou lawa file mu. Mo loa lofa tū noa leri e, ina ia whai ai, le wha moe moe pio na mātou iai ma lawa wauna, o se wha moe moe fie ma ori ai mātou. Aua lava ma le whanonoa. Pio mātou wala au leri e, wha moe moe ngā lawa wauna mo le aso atai au, au maia se lao lo mātou tamā. Whātino ina ai ona toe sau ninga, mātou te tau mā vai ai ma lawa uauna i leo langa nei. Ai a i uai mea umalawa i atu oe le bi inga mai whaafitai. Whamanuia i ainga. Mātou te talo lea ma le mātou wala au, iai lunga o lau whanau mai mātou umalawa i le nei a fiafi. Lo manuia le tua tamā, le alo malenganga pa ia, mauma mafuta mai mātou nei, e o le whawawau lava. Amen. Amen. Ja. Moni Tamā Malolo mai whakekele ku sai ngai waenga o kātou mātukanga. Ia o malele pēa lau sunga tai snoti po Tamā snoti e mai se foi ali. Prestene la usu whaalfani, o le whasinoti, ia, ai meise lo tau awa, sa whengai ma tau whinga o le tātou whainga lotu le nea fiafi. Ia, ai meise o vivi inga ma pese pesenga sa whengai el pa i o lau whainga aruenga ma whale tua. Ia, o le whaafonga tu ia le, ia la inga kauaanga, mana la kaukama, ia la inga sa ngau whale ai, ia mai se foi o ku kinga uma ngai ainga lenga ia ulu male monola u ainga ia mai se foi o isa ku fongo ia o le ka po ia ku sunga ka Malolo Manumalo ia tupe mai se foi le sunga nga Malolo Manumalo o fa malo fa faiva ve ai lo leo fa ka wa pale whengai a walo ko wafia mai makala mai au. Se o kalinga fia whalongo longo. O au liuli nga whengai ai marngei a inga malile mau kongu. O makawhia a koa i pese pesenga o siu fofonga maadie. Ia o whasingoki polu sae. Maka waku o mamanu lamar kalanga le o kou makua. Whakama i singoki, kai o singoki. Le sunga ia Reverend, le fionga le lisea, ia Ioane. Lale kapua i mai a inga. Nai kapua i mai la inga. Ka paau, le maupu, ma le kuia anga. Le ka auso malo kama le langi. Ai maise, pola pui whikalainga ia, forsa kama whai ngam. Malu le ala kaua. Ai ale fau kua place kenga la uso fe alfangi kalofa
E leo ku mama inga ka po inga sunga ya makai o kamar fale. Le makua ya mai se foi pa ka wave ai mai se fora fulu o la ko kapua ia lo ko pale fenga ia ma makua fasingoki. Maka wako le afia mai male papa au ya ngawe ko au pia inga fa su mai flufi malonga fale polu o awa akua o uso akua o iwa akua fa inga akua fa yongo ma upu ya langa fa langa fofua la ko e pale fe nga e pui la ko ngaru nga fai mai ai makangi le ku se ya o le ku le mafai ko malau winga le afia fi pa wale me nga fa kali ku ai fa ali fia ko fa va ai masanga fia va ai i la ko ma ku nga fenga ia singoki la sunga Reverend Yoni ai mesel fatua Maria pa ia la fenga la sunga fa tusi wa e wa la me tartala pipi le lo pale fenga ia mare ma pensione malolo yoe o winga na ia di kan ma fanga lo ko ma fanga marka ma malolo manumalo le mfai on fama kala inga yo ma ko longa wala valo ma ko ba ya lo ko sangi mai mo ko wa fia mai wala vale mo ma ko pekai ingo wo ko wala inga le inga le ku fa mai yesu wa fa mai afe mai fa pefe fa mai o lo e kai me o ke oti ai fa la kala mai fa la kala mai ai sei pou le so ifua mo aka ya o malelu mai a fa ya mama ya ku le oki mo e ola sei ko e pou a wale pare fenga ya le fa markala le lei wala vale fa fe kai kele o lewa fa longo aku le kinga fa longa kai lo ko fera ya fa ali o fa ali la nga fa malulu wa le se o lo ko fera ya markinga malolo manumalo e kele ngo fa ye bai kinge uruli la le mo yang fa pe so ia ka ku nga ma o la fa nga ruenga fa pe nga fo ku ana lo ka malolo ya ko pa mai Koki fui maongo se o la kengi o faali o wa upu ia ko inga e mimika la ya mi o faali ele mimika ngia me fai ai mimika ile kuwa o ka ringi na ia fanga mo le tua malana ngalwen o nga fa kai kele la sunga la wa fiona lisea mo kai inga o fasingoki polu sai ese el manga y el baba ya malor fa ku Maria o la ina ne lo fa no ngakule o le ye iole pa yo lo fa ngaluenga le ngaka ngama wolunga kekeke ai maru ya melea fa ka ya ku mo pinga o le lava ka ula bu mai o ruai ruma ya ile kai minga o pese sunga ko smaka ngaluenga fa ka kele mangakule wo fia faia ka ko kala ya awa ngaku alofa loko ka wasa mai le me mamau ya wo ko kuria no mai la mo loko fia mafuka pe ya ko lo makolo ngonga foi nga o mai ka ko fia mo ka ko ka fao I fale la ungiu pai mai ko ke a fui e hala ai lo fanua o pu ya ko inga bak manga ya nga o manga kulia ia or ka ko la unga ria so Reverend la ufiona le sea malfatua presidente la uso fan kalifai kau a wale mali lenga ile tua mo ngei va engor ka ko mafkanga fa pelia mali li a unge karimesis ana ka ko ka fa sabili fa folo va lo fa ko ma fa uma ya ka ko e ale mo manga nga ko ya lei Ciri nama. Malo, Sumaya. Kalil moka.
Fia. Oi. Ya, bailan mga ya. Ya, alor kalingor sua. Alela kako fangasol. Malo fafkai lo fiongale, kemaule. Pas ngoki polusai. Malo kapenga fafkai le. Pa malolo mai. Ya awale ya sese va ai o lava. Aku ya pa ia masam fainga. Ya leo wakako amakamea ngefi alo mai. Ola kama fayak. Seme alo pa Koki. Ya marsunga komiku mau fale la kaima. Fenga mfale alili ma kuipa ma sale mo ya walo ko wafio mai lau fiongale marsungo leo fo waku yale lau falo longa nga o suinga malong sei ya fakasi ai mo la ai panga pongei wa fo waku le mamsa ya kaisi markal pai ngai swinga lai ki wa la ngai vai kau ka ko yai la sokar ya wei malau sokar sua ya o povi bo man ku apainga ya ufka yaku le la langa le ngiki kamali udah ya ya ole ko fale ilo tenga le ser kamar ka ko snok ya teo fo wak ya o ia malau ke kusi ma le falo orkele oi ya o ngau fo wak ya alo mai lau penga le pleskenga lau so falfangi Maria fa kaikele ya o le fo wak lau falo alo lau fakamali ya ngau ia long suinga malong sei ya malola ai fa onga pongei fo wak le amamsa ya ngai swing alaba o kako ya nei vai kau da sua ka sua ya leo o wak foi malau sua ka sua ya pusa pisu por nga o long of kai ya le la langa kmali ya ole ko far ngei lau fianga peskenga lau so fel fangi ya leo fo wak ya wei malo pase se le fo wak la fianga pleskenga la uso fer fan Ulima ya kama pensión e Malolo Manumalo alo mai ola kan fa se malo fa Koki ya wal ka ko maf ka ngai vale ola ko fale ya mori aku lau ke kusilea ya tau sunga pelo kusil singoki ya aromai ya o ko fa ngei lau sunga le pelo kusil le ka fasingoki ya malo pase se le wa wak ya oh lau sunga ile kau semakang tangan bengo le sa moria ka ko karsanga ya oi ko so Williamu malo mo karsanga moria o fa penga mau ai ma fang ya le la kam fa yak foi se me alofa wa foi nge fiafi mo ko finga ya ko fa nge lau sunga le kau semakang bengo ya wa sa mi foi mo lo pasese ya tau sungar ke wolor ka ko fasingoki por sai ya almai wala
Ya, lewa. Powaku yar ko far sungar ke ulor ka ko smoki. Ya, momori aku ilau ke ku silea. Ya, lau sunga pula au tolvo. O lau ke ku silea, leo fowak. Ya. Alo mai lo kako smoki ya lela kam fa yaku se fa lalo ya wan ne ya fiafi marka ko maftanga lela kam fa yaku lo ko fa kamali ya ko ya lewa fo waku ya longa bailolo ya fa kasi ai molong sei ya malonga la ai fa on pongei fo waku malama musa ya kaisi marka le pai pai ya ua umbiak foi marau sua kalsua ya papalangi ua uma o ke winga eu fica ya kun mangiki kamali Malolo ngusai ya lawa makang pung sa aku yo ale ai ya or ko fa le or ka ko smoki lewa powak la paus ya ola kon foi aku so ko fa so war ngi ba or ka ko mafkanga pas pulul pusapa maleluas pul pus pisupo sudah kok belok kok buai saya mau kuat pese pe aku pese pas pulu malelua sepuluh pamolmori pai kawange ke boleh akoa ya powaku le kusopobi lua sepuluh ya kalau kau vai malu le fiafi ya le fo wakulo lima selau kala pa kai kele maka ngofio o ko sifonga ya wa uma upua kemar singoki angale kele le tua wala singal nge fiafi fa maru waku ngole maka waku le fo mai ngisi o vaenga ale nganga mal fa moi o le labo ka ko ye ka ngumar ka ko fia nge fiafi e momori aku masanga momori aku fa peke ya lo fongia le ku kiuke fa kamai ko ngol fa singoki inga ya fa pe nga fa pe nga inga nga luenga le tua ya e ala ilonga fe soso angi mai o nga luenga le fa ngofie ia fa pe nga o nga alu manga me uma ai mai se le fa ku preskenga la usu fa alfang mo wo foi se fina nga lo pa ia fa nga luenga awa lava le maki inga male aki nga inga o nga luenga le tua i poru sai male nganga fa lalo pa mangia kele tua le liu marge ku ya o malolo aku male nganga fa lalo ya ai ai yes o matou lo peia lo pakova ya peia mata mori o matou no que eu possa ai mas eu sou pela música matou Malolo Manumalo mas eu não vou nesse não eu pegar mesmo e tá vai cadê o matou tá lá o peia ai qual massa dia que Tamā Malolo sa kune wese mata
Vai fai mole atua le lupe sa tuno. O le mato sta. Ya i fo me o le la. Kai, dai lo. Ono la o fa na tas. Ta no mato fa me aku. Ke fa tu tu le fo me o fa. Kai kele. Ta no sia ta fa mala fa nga malama le Tamā Malolo Manumalo. Mau asona no fa mai ke langi o sa ia mole fa. Kai. Manuia i tu stele mai tu langi o ai te mani mai o e mesel su mai o Tamā Malolo Manumalo i tau. Yo ga tu mau e mesel la malo ai la. Ya, manuia fa mesel fa ma fa na de la no. Kai lo. O sa ma ta le. Tau ta ni ko ta. Wa pe le ko ta tau ya pe la. Manuia le fa mo mo ma to no to le. Aso le yo Tamā Malolo Manumalo. Paftai sa no tu pe wa pe ya lausunga fa lualu ya wa fo ya le kamar singoki fa kai kele mole ko fa la inga ya la pia malanga wa lo fa ku wa kawon ka ko malolo al fa fonga nge yo lau sa no nga ka sun kanga benga ya au le ku aku da bangor ka ko kamas singoki ya mo sanga up muri e on ka ko ka ma va ele malanga fa lualu fa tai ya no no ni ku mau po yo ainga Kingangi ya Tamā Malolo kawalan susu main pula ini. Wah semua pro pengaruhnya tak kecil sahaja. Jai. Wah dia mau buka dia sekarang. Jai. Dia nak buka dia. Dia mengaku oleh pasal mai dia pengaruhnya mengaku. Ya war dia lupa di sistem ini. War kan mama. Dia mengaku. Buatnya kaya yang aku buat itu ya ora ka ko fa pe on fai wa lo fa ku ka ko ainga mais fa manguia se kas ke le anga le mol ole fa singo ki poru sa hibip ya su ia makala o mai ni su sang kam ia me ia ku ka vale fa mol mole
Ya. Aku ye pui ni sa pa ki mo ma ki u ma mo la pe. Mai so ma ma fai. Ma ko fa pe ne ai ma le nga fa no ku mu le pai ke ya. A fio mai ma su mai kala mai o ao. Sa fio mai. Na su nga ile kau si ma ka nga renga. Ai mai se o ia la silasi. Le kales makanga ruenga yung kulanga kofi ya ai mai se foi el malosi el makanga ruenga ya ai mai se foi o Tamā Malolo Manumalo ya mai la ko no fa pea o nga so kulia war nga ruenga sunga ka sunga ruenga sumaya a mai makala mai ao el swafo Yesu mamalu pea ai ye panga mau ta fa no no ya ni pa ia mau lunga ni tu o tatu ainga ya wale fio Tamā Malolo Manumalo ya mese ole o fainga luenga ta langa sui fua ma lupe fa lele ni tu o tatu ainga ya mese le pa ia ainga ya wale fio tu ya ana ma na tama se foi le far fitu ya la la taile ngalu e fa le kula o salonga ya mal malu ya fale anga a vai foi ma ko ke kala ngo ele kulangi le ya le fio la o fio ngai nga fakasi ia o ainga ya ala la kai ya ko fo ia male malu ya saka ele ava ya o sa ia ma fai nga ele ave ya ile kari kongunga pe ma ko ke o ia pele ai ele ya se poko nga ke koe fa popo peko esele akoni o le masinga o mga kosi lau ki ma mangu fa kiki ka ya ma ko fa fe lo ai ma fa ka lo fa tsua fa malo ke liso le wa fuai ya lo tato fa mo pe o na ya ile ne fias ma lo so fua ma le la ma lo le ya ka so foi mo nga no ni sa ya ole a fa ile me ma ko wo ma ya la foi mo ya lo foi mo o te manatu o le tu noa le ne fias se a fiafi matango fie o fai mo tatou tae au feilo ya wale sumai o mtanga venga pa ia o ainga matapa au mai se le fa fale polunga na yo matou Tamā Malolo Manumalo pa ia o mtanga venga ile nofo a mata fale ye matua yo ile fana o matou sa vali mai fa soa fe au le ola ma fe au le alofa mato o mai se i o tātou tau soa langona o i tu aso whapene o i tu aso e ngata ai le fia utao o i tu aso e ngata ai le fia whatuatua ua tele a o i tu aso tātou te whapea ai whoai o i tātou lava o au na lea ngā manatu lea i le nei e fiafi e leva aia le fala o oto i le sa vali mai o mtanga aduenga au fai pesi fale papa o le ola tanga mai siusenga se i o tātou tau soa ma whasoa se au e maua ai so tātou whaasiri ngā malosi fale ngā ia o tātou o iai le tau o fiafi tātou te tau langi ai le leo nga wa toe taimi ma toe aso ma toe sauninga o lo tātou tama ia ono tātou wha ma vai atu le iai e lava i le tali tonunga o i tu aso wha pene i tino ai le alofa tino ai la ngona o le soifua whatuatua ina ua o tātou mili tino whatasi tātou te tau soa la ngona o i tu aso wha pene na wha pelea ia o le a amata le ngā duenga le au whipesi. A o au te vava ai i au fofonga i le ami o tonu. O te malie pe a uala ua au fōlinga i a te oi.
I vi ia tuia o tau I le ali. A wae le lei o ia. A wae whaavavau lava lona alofa. Amen. I lo mato wola fatua tu. Tangata au nga vale I mato. Fatalitali male loto whanau na watu a wina mai a lo wanganga pai. Papatiso hina I mato Hina se ia o mato tapua I mawhaia ngā luenga o le neipo. I le anganga a toa male wha maoni lapa. Ke riso manu malo le ali male wha ora. Ua mato wole ma vala au a tuene. Amen. Ya, usumaya kako. Yes, makakako ngabel.
Oleh lah mau kita puai aku pe kai ku pusat kenyi pa ba ini lo oleh na malok ke yo ya luar wa baru mau puai ya baru aku pe mau malok pakai le mau gila
Ai. Ai fonga. Ai lava.
la ngai fai ngata o le poe pole na langa so fua ka na ke ai một gạt với là
maua mai le whangainga tuai tusi o ne mia lona mata upo e lua te whaita wina ni nai fuai upo te whapea o le masina o ni sangi o le lua se fulo o tausanga o areta seta le tupu wa iona luma le waina na o avae fo i le waina ma avatu i le tupu e le imata whanoa noa fo i le tupu i atea ana mua o na whai mai leo le tupu i atea se hale mea wa e mata whanoa noa ai e le aiso ma wana o le whanoa noa lava o le loto le nai na o matua fefe i lava lea ma o whape atu i le tupu ia soifua e whaavavau le tupu se hale mea o te le whanoa noa ai o lo whaatafuna ina le ai o le mea o iei tuunga mau o Tamā ma ona pui pui ua whaau matia i lea na whapea mai leo le tupu i atea se hale mea i te manao i ai no o te talo atu lea i lea tua o le langi ele lei le tupu a whaifo i e te alofa i lau au auna ia e au wina atu au i uta i le ai o iei tuunga mau o Tamā ia o toi whaia whai mai leo le tupu i atea o lo nofo fo i ona tafatafa lana masiofa pe fia po e o lau malanga e te toi fo i mai a whea ua le lei fo i le tupu mai ia au wina mai leo a na o tupo fo i a te ia te talo pea i le nganga o le li ia na te whaapupula ma whaamala malama o winga moni ma winga lo loto ana fionga e pe ona o whaita wina ma whaafafonga i ai le le fiafi ma ia tu mau pea ia te ia lona lava bi inga nei e o i le whaavau ne nai upu iti ai pu fo i se whaasoa whaale nganga i le nei e fiafi o se whaenga o le fwoi upu lea i ono o te fia whaonga ina upu o lo o iai ia e whai ma au o ma whauwhaunga whaale nganga o le whailaunga e whapea pe po fia ea o lau malanga pe e te toe fo'i mai fo'i a whea pe fia po ea o lau malanga pe e te toe fo'i mai ea fo'i a whea o upu o tau mā vai o le tali ma le fesili tau apa le tupu o areta seta ina ua manino ma malama le manao le tau lea sai uta o Neemia se avanoa se i toe fo'i i Jerusalema se i toe atia e lea ai e ui ae le i whaingofi e ui e le i manatu areta seta i se tae ao whapene se tae ao e bomboli atu ai se whaamavaenga se tae ao o le atatala ai ma futanga sa pele ma mamae le ala lea na ia fesili ai i lana au auna o Neemia pe po fia ea o lau malanga pe e te toe fo'i mai ea a whea na mana tua lea i lo loto se tasi o mawhauwhaunga o se li pese talavou le nei tau fau ai ai e whaapea le whaamatala ina o lana pese oni mawhauwhaunga oni mawhutanga mō tusia o lo whaapea upu o lo tusia e le nei ali e tamu sue fuli mai lo tua lau pele o te letu una o musu e fuli mai lo tua lau pele ta le lava polonga pe a faiole lau pele ua lava lea fa matala ina o le loto ua nuti momoia upu e fa matala ai langona fia mafuta pe
E lei manatu I se tae au whapene. E lei manatu I se tae au le atatala ai mafutanga. E a fua I se a. Le anga o le au auna sa faa moe moe I ai le soi fua o le tupu. O le soi fua le lei, le soi fua manuia, le soi fua saunga le mua o le tupu sai a ao ne mia. O mea uma o le tūlai, o le nofo I lalo le ulu fale ma le ulu fafo sai le a ao ne mia mea uma. Peitai na ua o ina whatafuna Yerusalema na manatu ai ne mia e fia foi lona nuu. Fia foi I lona nuu moni. Le nuu na whanau ai, peitai. Whainga tā mafutanga wa pele ma mamae. Le soi fua na tūtō, le ola. Na whaalango lango iai le soi fua. Ma le hola o le tupo aritase wane a ua fuli mai le tua ta mosu e fuli mai lo tua la pele te le tu una oe te le tu una oe e le I mauti noa pena to e foi ne mia I Persia I le tupo peitai wa lava upu ia na fesili ai le tupu ia ne mia e wha ai loa ai lo na langona mo ina ia to e foi mai e po fia e a lau malanga ne mia te to e foi mai e a fe talo fai manatu ai lava sa fa pea langona o tina ia fa ina ua o le tau na sila fia le lei le tina ya faali ua fai upu tau mawai ua fai loa mai sona mana mea uma na fai loa ua o le taimi tamu sue va ayatu o fuli mai lo tua la upele o tele tu una oe ai sea le anga o lo wola sa yo wao le ola le ainga o le soi fua o le whanau sa yo wao le ala le na fesili iai le tonu o le ainga na sa ili iai le tofa ai ale ngā luenga le atua o le na whaata whea le soi fua ma wha mau le ola a wā le atua ma le ngā luenga wāne momo oe fia so oa pe ma futa pe te le fia mai atu a fuli mai lo tua la upele o te le tu una oe toe upu whaai ua o le pese le li le whai mai la upele a whai o lea ua lava lea la upele a whai o le na ua lava lea pule le atua faali o te iloa le whaingofie le lua mafutanga le whaingofie ona e tuu Koki anu o lau pele sa iai lo wola atoa sa wha moe iai le ainga ma mea uma wānei e te le imo I se tae au wha pele le aia seisi o tātou e momo'o ni tae ao whapenei e tatala ai mafutanga ma e sa pele ma mamae peitai ia ua whai lama le pule a le atua tuu ia Koki e alu tuu lau pele e alu ta pena ma sauni se no fohanga mo oe le tina mo le whanau ma le ainga o e ua sauni e muli pe atusa ma le finangalo o le atua mua e ta pena so tatou no fohanga mau le langa ia e le ai ase tangata sa taua ngā ina lona soifua i le ainga o le kalesia o le nuu e le pele ia tatou Ye whailo tātou langona I nisi taimi mau le tamane ana alu ai sesi o sili.
tātou te lei momo'o ni tae ao whaapenei e tātou te whesila whai ai e osi ma taulangi vi inga a wāpe lenga o le mafutanga o te tā. Le hai ase tasi o tātou e momo'o ni tae ao whaapenei peita ua uma o na whae loa e ke risa. Le soifua ma lo tātou ola e nao no tātou ngāru lue i le lalolangi nei e le whai mo i tātou. Le ai ase si e ola whaababau i lunga o le nei whonga ele ele. E iai le tae ao. E iai le aso. Tātou te fo'i ai i lo tātou tama. Tu ua ai ainga, tu ua whanau o e pele ma mama e i o tātou lotu. Tu ua mea uma. Ai tātou fo'i i le langi i lo tātou nuu moni. O lo whaatali mai ai lo tātou wali. Ia, whaali ma le ainga. Ia ona utala no atu i taimi o sora e le tau la unga ina le soifua whaatua tua i le ainga le ne. Le ainga e masani i le atua o le ainga i loa e le atua. Pe nā manatu o wha pe nā le afiafi le ne. Le tātou whaasifonga ma le tātou ngā ruenga, tātou te sufi la ngona o le alofa ma le whaanoa noa. Mo nā o le anganga na te tau a a. Nga te li ua fina ngalo wati ngā e na ia whai ma fina ngalo fia. Mea whai ngata e li ua e whai ma whai ngō fia. Ma nino ai la tātou wa ai ai i le tua. Le winga leo lo tātou ola. E le e ma whai o na tātou tau nuu i le ola e whaapapa. Pe a whai tātou te le ui le awala le. Leo se mea tātou te whaanoa noa. Le soifua o le tamā na tuuto ma whaata whea ma wha ma ona o le atua ma le ngā ruenga e le o lilo i le langi e le o lilo i le langi pāti lima le langi ma ala langa ma whape mai le au na le lei wha maoni ulu fale mai le fia o lo wali ambuia se vaa e ola i le atua ambuia fesili mai le atua sa saa mai lo whaiva sa saa atu wha manuia le atua ta lofa se vaa e asa i le atua fiu e au tango e le eise mea le ale winga ta pena lo wola ta pena mo le langi o nei e ta pena ai lo langi o lalo nei e ta pena ai lo tātou wawa noa i le ola e whaababau le au na le lei ma le wha maona ya ulu fale mai ai le fia o lo wali lo fangia le tua lo tātou tina loto whanoa noa ya mai se o le whanau ma le ainga awa nei tū la fo ina i tātou e le nganga o le ali tau tātou ma tau to alua ina i tātou uma ya mau lo tātou fia e au na i le tua ma nino la tātou va ai ai tu mau pea lo tātou wola whatau va leo le a usu le pese lea tasi ala vai pese ia ona fai ule le sunga i le failaunga o le tala le lei le sunga ia tapu mai vasa ia tātou si tātou sanga ma le whaawala Ai. Au na pela.
Mātou mau ai nei mātou tanga mātou. Aui ai na mātou wheilu ai, ono e loi konga. Ma le roto whamau au ni. Aua mātou le la mona lea le. Aua umona e whamafan whanaina. Nā na mātou whatau nu o lau whe au ma lau ngā ruenga le. Au I lau lava fionga. Le mori o lau mafan whanaina. A wau ma foi ona e awa o ina I mana. O le ala napa nea kasi mātou te foi. E whawhtai tere. Whawhtai ngā ruenga re i whia. Whawhtai le mawhaina e au mai ai. Se I o mātou langi ai sobi. Ai a mātou pesa. E whae loro mātou nganga whawhtai ai. Ono le soifua o mātou te mātou. E soifua sa o ina nei whangue ruenga o mātou. Whawhtai tere. Whawhetai lo na soifua whaunga ina I lau whi au na lau. O mōri mau mai pēr ma tau tala mai ana mea. I le mātou mo whio oe. Ma lo wānga nei mōri mātou. Ia vi ia la oe e wharu mau. E tai. E iai o mātou vai. E a masau foi ma sa se e lau o kona e tātou. Le ni e le tua. Ka mangano ina I mātou uma I lalo na nei mātou. A inga fia mai mātou koto e mea nei. Kono le whango e moe tasi. Nei o mātou mawalo mawhan whamere. E ane I ngā ruenga au. Foi na mātou tau whaia nei o fia. Nei o mai o mawhan whamere. Mātou tau. Sei o lo whangia mai. Aua sono no fuanga I lo malo. E o na tau sili da kersiano mo le no fuanga. Ta fo ya wa mai te a mere nei nei e saundia. Ma folo ina ma o ina I ma. Ina pa wa wa I te au na ma wen ma ya ma fo toi lo. Ne. Ya ma le nei ko sauni mo. Lo mai. Pa ma maru au. Aku tau mamai ni siap kuri lo ina matu. Mau mai yo matu no man de tele oe. E lo fo Yesu le li ma fana yo matu fa. Ma fana no na. Fana lau fa. Le matu suso atu kui maolo wal po ia mauru ngol kuaina. O mātu no mātu te ranga o siosi nei fiafu. O lao se mea loko whata o waa nei. Ea mōri au ki o au. Ea te amanga ni mai. Wara te saurina ea kuama te mātu o mātu. Se mātu whapa ia tu lea. Ea watau mātu whako man mawhala. Mulu whalo ramu whaktai. Mōri nei lau pia māku I lau. Lenga leo whai mawhongo ni e fiafi. Pai mai, alo, pakai mengabeng. Ile selu aku, makua boleh kuat kalau lele kifolau wine dengan mak. Awal ya kuat melangkaran lele. Malo kapena. Sipsenga. Ola. Ese loko na lele mana kau na lele. Boleh ngakalang o kau pepese, ale fomo kau lauma. Ai milo engar biasa sa lo kau sumkangan ber. Boleh ngakalang sa. Ai toi mo moli awon ni afia pa maro fa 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 kai kele mo pe senga ye lela fa ya o sili la ni mai ka ka fo ka ko ya pa kai senga na rue maro pa kai o le ya ni sko se va ka no pi no ma se ki ma so de sa ka foi men nga mai kai ala i pesna va ko na a kemi nei na wa o vara o Fa kai kele mo nga venga ka kai o sunga kai au ko anga yai au ki fa yanga yai au ki fa ki finga me na la ngai ke wa ese lo kalen fa ile le nga wenga sipsenga na pe pesi ya lo fa ya mai male ai tu no peskenga la uska fami ne fiafi
Wa uma sa mako fa mkana ala mako ka karo fa mamuia kele le kua ya ke ku maulunga la uma fa kala lei ya wale pe na yai mane kale sia malos di sisema la ngai lua ka ko nei le la wa mai sa mako kala ole se lengi mane me alofa wa ka o ina ro ko pule le fa me ya koki Ora aku ingat ni aura mau mea ia mara telona esa ya masiofo ia le fa ko aku tingale pensión de maro lo fa como que na ia mas ai como ya Koki ya ele ngaro ko ma pensión de maro lo Manumalo fa kele la usunga le fonga le kangabenga ya pamuia le tua ya ko anga hai Pesa ya mangaya, ai papea, a fio makala a lawa mai on ka penga mai loko waba. Ia ua, lau ka penga mai lisi vai na leo. Fa mai a ka ko up, alela so mai lisi vai na. Fa mai o ka ko ga donga pa penga. Ia ai, fa mo ia le seling, alela ko foi mas me aro fa mo ko ngipo, fa kasi mas ka kama. Fa ka kele. Ka ko ki la kasi ba sa mo ko bo, ola fa penga fa.
O kone rofa makiunga ma kāwhia whinga sa paki o lo whāwau pēr. Ma ko whāpea ngei mane a ngāngai kumu te whāroano a te whiu mai e. Sumai. Ya, ma kala mai o au. Whiu mai a lau. Ya, por au sumane. Kai nā au. Kana nei. Ia maulunga ka ngaruenga i o kulanga kofi. Ia ia e ngama whaipon. Ia mataus. Ia po sa whainga fo. Ia whailaunga kala ni lei. Ia o lo wawanua wati au mat kala ni lei. Sunga ka maulu ka ngaruenga. Ya. Sumaya ma. Afu mai. Ia maulunga o le langi kulou. Lunga ia le langi o mauka ma malai fia. Wal ku o le malo. Sunga Tamā Malolo Manumalo. Le sa fika i kunga le lupe fa lele a inga fia. Ia le wao umai. Salangi mo fesula me fio ina fionga nga fakatsi. Pa pele o sekala por sa man ngei mkanga wenga le swa por ka usim mkanga wenga. Ia le a maka le mako ngal wenga fa mafanga ngei fia uma. Ia onga mau ko aku le sa mako fa mkalanga pupu. Ia malenga fa lo ngei fia. Ma ko fa me fa lo mo pe o ko la suma. Poi va dai la pa. Ola kita tu jar. Fa tang va la man tangat. Ni fa tang va la. Mo mi alif so ni lo ngang pai. Wa le ngang la ma le fa ma fan fana. Ma le ngang la ma la wo fi mo le fa ma singa fi ngalo maloto. Afio maya te momolio se fia wa se ngaluenga e fatawa fai momoli mauola o le fia e fa mai se ina i fina ngalu maloto uma ma fa ma fana ina i mato mai a matai le ngaluenga i se vi inga o la wo fio mai wa tu me mai lo la pa mai lo sua fa ke viso o mato wala a want to amen.
Hargai o au a dia hargai mai sema
tātou i whiawhi. Ia no mai nei nei. Tuse la apostolo Paulo Filipis. Le Filipi o lana mtala whetoi. Pe tauina na whai koe luas furu ma le luas furu ma tasi whaafonga o te whetauina. Ua o tātou no moni wai le langi nea. No whātatari mai ai tātou i le whaona o le li o Iesu Keriso. Na te li ua o tātou nei tino o le anga. Ina ia whaia ia whātatau i lona tino mātango fi. E tusa mali mana na te mawhaia ai. Una whātoi laloina o mea uma e ia lau. Ia whāpulam whāmalamalama i le nganga o le tua. Ana fionga whaitawina e peo na whaafonga i ai. Sau whaitawina. Mai ia te ia pelo na lavavi inga. Nei se i hau i le whaavavana. Amen. A wao na tātou nu moni. Wai le langi lea. No whātaritari mai ai tātou i le whaona. O le li o Iesu Keriso. E le whaui au. I le whaafonga le Tamā Malolo Manumalo. Lau sunga i le tausi mitanga ua. E whaapea fōi. Nafa na sau sema. Hao ni paolo e maluai. E ala lea i whaia. Ai mai se o tātou mawhitanga i le whiawhi. E le fōi. Le angole upo o le atua na tuto i le tae au e tupu pea, masanga tupu pea e o ai le whaavavau. Se toi e whaama natu le mo tātou umo e o soifua mōlo. Tā lofa ia koki ua fuli mai lona tua. Ua fuli mai. Ma ua fuli mai lava e le toi mane tua. Ua o le tangata ua alu lana mala. Tā lofa ua o mai le tangi. Ua o mai foi le loto whanua noa. O sona tā ua ua e masani i tu waso whapene. O le tangi o se mea le lei. E le whasaina foi se tangata e tangi i tu waso whapene. Le angai whapea foi le i tu waso na tangi ai le li whaola Iesu Keriso. Na tangi i na ua maua le tāna. Ma ua va ai ma mori mau i a Iesu. Ua maliu si ana ua o la sa. Lona winga e le fo. E tā ua le tangi. Le anga iai le whi au tā ua o lo momoli mai ai. E nā tia ai la ngona o le mo o le alofa. O le alofa moni. E whai noa i fofonga ma fo linga o le tangata. E le ngata i nā umai ai se whi au tā ua. Ai momoli mai ai. O le whāvau ma le whanono. O la ngona o le tinga. A wā oti se tasi sape le mama mae le mafuta. Na whape na fu i Iesu Keriso. E iau na iai le mafutanga malasa. O le tinga o le mafutanga te ai monia. E le angale mea e tinga. E tinga le tui o le oti. Ai mai se o le tui o le oti ua whai lea ma awala. O se awala ua te ai mafutanga. Ma whato wha mai ai, ma furi mai ai le tui. Ai tu ua le mafutanga. E peo na iai fo i le tātou mafutanga i le nei whia. Ai po iai se wha moe sili atu. Na i lo le ti ngā o mafutanga te a. Le mea moni e le tau whaamutalai. Le anga o mafutanga o te. O mafutanga e le iai se mafauwina. E tupu e whape nei fo i o le nei mafutanga. O se wha moe ua wha mauti noa atu ai tangata tali tonu e pei lava oe mai tatu uma. O no iai e pele ia i la tau ia au le wha ona alofa o tatu umatai. Mai mawhai o le toi whātasia mai tātou se aso. Taluai o le tātou taimi le lalo langi o se ata lafo ia. Whai mai
le fatu pese e pelu o le soifua ma le ola ua nao se puao e ali mai le tae au ai toi mou atu i le afi se funga lava o le vao e funga mai i le matangofia i le tae au ai mangu fo i le afi wa o le soifua ua nao se ata e lafo i o le olanga e pupu ma sasa o iai le mautinoa e te tau ono tātou wola ma mawhau le lumanai e leo le lumanai o mea masani le olanga o le lumanai e te tau ono ma ai iai i tātou ma mawhau lo loto i mea tau le langi mea tau le malo ke riso ma ia tau fi mau le ola e whawawau e ala i le whatu tua o i nae malino ai lau sila e moni lava o lo tātou nu moni wai le langi lea o lo whātali mai ai tātou i le whaola o le li o Yesu ke visu ia te oe li tina Malolo Manumalo whaad o mana o e wha upu ma wha au lo whaad o le tina Malolo Manumalo i mea a fua i le unua i tae au no tātou wheilo ai ai le taimi na tō ai le manava ma ame se ai le soi fua o le tātou tama o i nae fua mai ai sa whamatalana o e Manumalo i le tangi o e Manumalo i le whano noa a o e Manumalo no lausi le sila malo a wāalo ma whana e whape foi ona iai le nei e fiafi o se fatu watu to e le fai fatu anga se fatu e tau whaina i a fua e whataritali i masina e whataritali le rua masina fatu aba ai watu tonga ai wo manatu i le nei a fiafi le Manumalo o e le tina Malolo Manumalo i mea le fatu e le tasi sa tuto le au whainga alwenga mai lava ilo matu tau mai se ia mai ale na aso i le telo fatu na tuto na matou mai ai le na fiafi le tutonga ma tupu ak le anga o lou le afina ngalo o e le tangata e te masani mati ngā masani whanonoa le anga o lau lea sa whai whantasi ma le tamā ua furi mai tā o lua poa i e pei foi o no whai le lea fia ai o le ala lea lau sunga tau simtanga pia Yeso mātou longona e whapena a lou whatua tua ma lou taritonu i lea tua ma le mauti noa o le lalo langi le nei e soifua ma ola ai tātou uma o le lalo langi e ta pena ai so tātou wawa noa mo le langi wa uma na ta pena Yesu Keriso ia ona whai atu e le wau ia le tanga nge mo moli mai ai se fe au ta o mafutanga o tete ma mafutanga o monsi e manatu o lo lua fai va sa fai sa sufi ai loto ina ia fa loto tele to tele tangata as fe au foi lea ta wai na ta ti atu matutu watu yo o tafa ya te o tina Malolo Manumalo la pe foi la sunga ta simtanga venga le pa ia o ainga o ala mafana mo so matu longona le tatou lotu te tele a whamatala le oti o le oti e leo le mutaanga o le oti e leo le ngataanga e le uma a o le oti whai mai o le oti o se isi la sanga i se isi mea fau mai le ola i le oti o lona winga e masani ai tātou le whaitau lea e ui lava ino tātou oti tātou manatua i ai teimi tātou te oti ai suinga mai le isi mea a ngai le isi mea le lei ma le isi mea fau o le langi fau ma le lalo langi ua fuli mai le tu o Koki o lona ola i le lalo langi a ua oti e fo i atu i lona matai i lona nu ma lona ai pe ia o le moli mango le apostolo Paulo se au fa ma fana le mo tato uma o le oti ma le tu o le malo le sunga ia Koki o ia ua mua atu i lona nu mon
e iai foi lo tātou taimi se aso e finangalo ai le atua na te li ua o tātou tino leanga na ia whaia ia wha tau i lona tino mātongo fie e tusa male mana na te mawhaia ai o no whātou i lalo ina o mea uma i ate ia lam o mona maliu ke riso o le ato anga leo le soifua whātua tua ma le taitolo i tanga wa o ia lava ua atoa i ai le soifua whātua tua e ola pe oti e ola mo ke viso e oti lava mo ke viso tau ia ina ia manuia le malanga lu tātou Tamā maua foi el tina Malolo Manumalo i mea uma lona fina ngalo ma le mawhanawhana ma le lotu tele whapea foi lau sunga le tau simtanga luena o alo ma whanau ma se o le pa ia o tātou ai sunga iau whalupenga me se o le nei mawhtanga ia tātou lotu tele i le atua wa o ia lava o Manumalo i mea uma i le suafo Yesu amen
Kaya loka kulaba wa. Kung foi famous high school, nakakawag siya. mātou i o vai. Aua nei a tei mātou e tui nā tu le vi inga i loa lofa ma lo wha maoni. O la mātou mau whaafitai lea mo le soifua o le nei Tamā. Sa tau au ngā ina i lau e kālesia. Ai mai se foi o mtanga luenga e fia na folo ai lo fina ngalo. Ia whaafitai te le lava mo le soifua o Koki. Whaafitai lo na tufa mai ma le whaasoa pa ia.
Malona soifua sa whaasoa fo i alo ma whanau. Ina ia mātou wola e whaia lo fina ngalo. Ai so ia ma mea mātou te loto i ai. Mātou te talitonu o mātou ioe whaatasi. Whaatasi malitu sitala o iopu. O oe na e au maia o oe wa e toe avesia. Ia whaamunu ina le suafa o oe lo mātou wa li whaola. Whaafitai tele i lo wanga le lei le nei maafutanga. E le ngata i leo ngā luenga au whaipese fia u mātou mōli mawina. E le ngata o le whaamawhana ia au auna ma le Tamā Malolo Manumalo ma le whanau. Ia au mātou a inga o le ua mō koki. A o le au ngā le nei a fiafi mō i mātou u malava. I le mātou whaasoa i le soifua pa ia wae a maia. Ina ia mātou wola e whaia lo fina ngalo. Ai so ia ma mea mātou te loto i ai. Ia tu mauru whatau wa ara tangata. Ai fo ia tu lava le vi inga i lo walofa ma lo whamaoni. Whaafitai mo mea u malava. I lo wola ma lo whamaoni mo lau au auna. Ai panga lea. O upo le mātou watu nu e lea se whaibai asa ma se mau mau. E se se lau au auna. O le tatalo le nei e fiafi whaamole mole whamangalo lau au auna. Whamangalo mai fo i mātou u malava. O ai tele o mātou whale tonu ma se. E iai o mātou a leu ma lea atoa i le wāwhia ngai ma oe. Lo mātou o tua. Whamole mole au e te tu lafo ina lo mātou wola. Ia o foi na atu le nei e fiafi whamole mole. Ia e whamanuia i le ngato le nei au foi pese ma ainga. Ai mai se foi o whaali ma le whanau ma i mātou u malava. Ia mātou tofu langona. Ia lo soi fua pa ia nau fo ina mo lau au auna. Pa ia ngā luenga o le nei e fiafi ma fo i atu le vi inga o oe lo mātou atua. Ai tu mau pea lo mātou whatau wa. O la mātou te talo lea. Whamole mole whaatasi ma talo lilo. Pa ia lo fina ngalo. Ai awa lava mo mātou loto ia tu mau ai o mātou lunga uma. Ma lunga o lau whanau whatou tua. Lo manuia ma lo file mu. Ma le lofa tu no oe le atua le tamā. Le atua le alo ma le atua le nganga pa ia. E maungo mafuta mai mātou le nei e fiafi masa uma. E o i le whaavavau lava. Amene. Mana tufu i mono le a papa velosa mātou kalanga. Le ua umonga mākou whaakuno aku i langi. O langi e masangi ai le ngu e le kau whaai loa. Ia o langi umongu o koki e leo ke malama e whaangu. Langa kasingi e au loku sa kausi e koki. Pension e ai koki mwhaali. Lea lai malam la ka oko. Upo e masangi ai le kungu mako le koe asa sa inga le filifili o bausa. Pe koe whalo inga le afanoloa. Pe o ye se kala for sa pe le o langi o ka oko le wao. Sa langi molo fisula. Mea fioi ia inga sa fingu i bao wala u fionga le ngafukasi. Mai se foi sa wao pa ia o kupau. Ia le ngaka i lea le ingoa makua ma le mamalu o le pa ia lava lea. Wa ia le kausi ia mai se foi la o ngofo. Ia malaka wanga nga SS ia fale alili ka oko. Papele o sa mako kala fai wa kula mako fam kalanga. Ole me masangi lava ngi o foi pese mako ke le ko ia se si wala. Ole pa male ke u fungala au mai se foi le pale nga ia moli aku le me alofa le ala foi pese. O moli aku a kinga ia faali ia foi mai sa mako kala. La mako kakalo kaya wa enga pa mai ako sa nginga la nga waunga. Tamā Malolo Manumalo ia Koki mate ia lo fongia le kua ia le kumo le kua fa pa ia le kua nga luenga le so ka ia mai so ngai po ko mauru ka ko fa ka va ai fo ile vi inga ile kua lo nga lo fa malong fa maungi pa ia nga fa pa o lo nga sa mo sema a so ko ka pe nga fa le kua mal wa ile va la o le kua ko ia le ka lo ia fo mai so ma ko kala mu ia ngai fiafi ya sa lainga pa iyo lainga kawaanga ma la ko kama ya mesfo pa iyo lainga sanga fulai ya le fio ko Tamā Malolo Manumalo ya lo finga lo ya mesfo le pule le au ma sa mo prime ya mesfo le finga le la ka foi kau ya pa iyo lainga kawaanga uma ni sa uma ma le lenga ya wa Tamalo kalai kusa leo a faifo ya kimalie le vanga skalai ua mapu fo i longo a ifo fuyongo fa kukanga ye ua se makanya ngi malie au karinga fi longo maunga ngai lo kamo makokia ai kawia ngai ya sawa vaso maku leo ko fa ko moriai pa ye ai ngua wal fi ko nga kasin para wa
me se koe ngā malolo tua mako whaleo le nganga whawhikai wāne e whiwhi sunga taitai tausin ka ruenga wāse upu whorofola e upu whala i au a se upu whamawhanga ia wāne e whiafi e anga o loko whakuai kausi lea ko ke kūi makangi olo wai kukai waso whapengei e mori mai ai le mawhanga i ainga ia mori foi whawhikai tau sunga whailaunga ia wākarosanga moria whawhikai ki karo whawhikai au whai pese kai pese mara whai pese wāvi inga o kāpengaina whawhikai wāri upuae ma whai ere pese o ngā launga ai ma whai ere launga o pese Veale, wāri o pese pesenga ia mori mai whanga o sili ni tuo le ainga ia māko kalo ia anga ni tua mori foi whawhikai a wāri whalaru wāri keu whungala au Ore la e o sa ufi e sa ama ia e asa i reinga mala ia wai maau nia fia ia whawhikai o ro kule lea no whangiera tua a meo koe sea koe whakukumu ngā nei ia wāko vai vale lofa ia no whangiera sunga kasu kanga lea auarang ko whakikala o lobo kau ko whawhasau ia wale tua manu kungalo ia foi lau sunga whailaunga ia lau langa o wale whiaunga ngā ruenga no whangiera foi lau whai pese bawa ko si fonga malie wa le ku na ruenga ko ku ma ngalu ai ai no ka wa safo ya ma no wa ka den ai ya ma ku kala le nei ba na ya ka ko yo ma fa le fa ba ko ya ma nga fa galo fa kai ele ko si ma ku kala ele ko fa kai el ngalu ngan fa fi au ma le fa se le o ma ku fa ya ku ma ku le kai ku ma au wa pa ia ni ko yo fo sama ko kala ai nga kawa anga mele la ko kama i fa fi ko le nga loa e me si foi polo pui pui nga lo fa ya fa la kai kulo sa no ma nga ko le ba ya nga ka oko e ka maka ngofo le si malai fa ka wele ko wele o sama ko kala e o mo fa po li ya ku la nga fa mo ai ka ko fa pe nga fa fa mu nga mo da foi pese la ma ko se fa foi mu sama ko i pa ka wa ko la ba ya ya sai la ba Aro fui.
Ia whawhitai lava lea ni I. Awa au ana whaafonga I le leo au titanu. O le li o lo malosi ma lo tani tā o ia. Na whaatua tua lo loto I a te imi. Una o mawa ai lea o le soasoani. O le fia ai lo loto. Mau iwi I atu I a te ia. I la upese. Amen. Oh
Tamā lo fai. So ni mai le ngā nuenga a whaia leo lau whāne. Se ia e wha maa whanaina loto, wha vau ono o lau wala au koe. I lo sua wha Yesu Keriso mo ole ma te taro to i nei. Amen. Tato pese vi inga usau ia. Ia wepesi. Le atua mamana
O le atua e sili e se lava la ua fionga. O le atua o nanafi. O le aso o tae au maso uma o le soifua ma lo matou ola. O lau fionga lava na e whaia le langi ma le lano langi. O mea uma na e whaia i lo whātusa pa ia. Na e mānawa ai le mānawa ola i le pale alii o au ngā duenga. Ina ia vea matausi mea o le fuafuanga. Mātou vi ia lo walofa ma lo wanga le lei. E taitaina mai soifua ma lo mātou ola. Mātou wangangai ai. Tino lau au na nei. Tamā Malolo Manumalo. Pāwhitai le li ie. Wa e a mia le tō tas. Ai wa e tuua le tō telo i mātou. Pāwhitai i lo tau au ngā ina o lau au na. Pāwhitai i tā leni mā ngā wā. Sa au na ai ma tau tua e ala i lau whi au ma lau ngā duenga. Pāwhitai e tali tonu o lo soli muri a au ai lana whanau. Pāwhitai lo mātou watua. Ona o lo anganga pa ia. O le anganga e whai mo mātou whisosoani. O le anganga e taito lua ina pea i mātou i taibi whisowa ina ai i mātou i whainga tāma pua ngāri nei o langa. O lo anganga lava e taito lua ina i mātou. O lo anganga pa ia e wha mawhana i taimi e whano noa ai i mātou. Pāwhitai i au awhiong pa ia. Whai masolo i o mātou vai. Ai maise o le malama i o mātou wala. Mātou whawhitai lo mātou utua. O le sosia ma le tamau a inga wa e saa mai mo i mātou. E ui ai na mātou whaangalo o lau a fionga i le telo taimi. I le pupu o mātou loto i mea whi lafi ma le mātango o whia ni nei larolangi. Ai whawhitai e te leo tūna lava i mātou te pau uatu i le loto le akusanga. Whawhitai lo e a pere ina pea. Soifua mo lo mātou ola. Mātou whawhitai sili. Taulanga na tapena ina e lo walo pene o Yesu Keriso. Taulanga na Manumalo. Na maniu ai ma pua ngā i lunga le sātauru. Ono so mātou wala i malo i le olo tānu wangi. I le ongi se lau tangata na e whai. Iai o mātou se e iai o mātou whale tonu. Mo i lavo i mātou ta ua o tangata o le au whatua tua. O tau ami o tunuina i lau whi au ma lau ngā ruenga. Ai le asa le whaipa miliona whawhitau. O poto a le tautai. Ai le atoa atu i liwa wa. E whamangalo au na nei. I sana tau tua au walo na wala uina. I le whi au ma le ngā ruenga. E le ngata i tu tonu o le kāre isia. Ai a tu tonu a inga manu. I iai lau whaamangalonga lo mātou. Whaamangalo i mātou uma. Mātou ta talo i le toto pa ia lo walo pelo i Yesu Keriso. Ma liu ma whaalava au le sa tauro. Wa lava lea matutoi tongi o le inai o mātou se mo mātou whaito. Iai anga ni lei mai whamia i Tamā Malolo Manumalo. Ai maisi o le whanau. Tu ua nao i la tau o malanga le tamā. I iai au whaamnuianga lo mātou. Ua whaamnuia i ainga na lua. Whaamnuia fo. Ia te mātou uma i lango i ni mara. Mātou ta talo i lau fiong. Ia e whaamaisi le ainga whaanonoa. Ia e whaamaisi. Tamā Malolo ai maisi o le whanau. Ainga o tangi mai ala. Paolo magafa. I iai lau whaamaisinga lo mātou. Mātou talo i lau whionga. O a wha moenga. O le tamai ni ne vai asu i ona toe saunginga. Au o manu mau wali tia mea uma ni whaatasi mai o e lo mātou. Taimi a mātou whaitau i awa whionga pa ia. Ia o a o mai ia te mātou. Whaamanino ma whaamamalamba i whina ngalo o mātou loto. O winga moni o aua whiong pa ia o la mātou whaitau ina. Taimi foi o la mātou whaasoa se upu whaaleanganga. Ia alo male mana le upu o la wholofulaina i ne fiafi. Mātou talo la mātalia mātou ngaluenga pesi. Ne fiafi.
a wā se vai la au e wha mawhanawhana ai le tina Malolo Manumalo e whanau ai ngana lua ia whaatasi mai ko e ro mātou tua e mani ai mātou whamoenga nā ala mātou te talo e ala atu suafo Yesu te riso wa mātou wole pe wala au tuai amen mo mātou mai e rai ia lo suafa o mai ro maro Kaya ro finangalo le lalo langi e pe kai e langi e kwa mai a te mātou le asu mei o mātou le ai te ramu le asu e whamangalo le a te mātou le a mātou sa e mātou flore ma mātou whamangare nā te me e wāmana ma mai a te mātou au flore tai taina le mātou le wāweso e rā ke ake mātou wai le a na wai o Malolo Manumalo Ato marikiti na whāpō. Le whaitau wino a whiong whai a lea tu. Oleri. Olo leo leo i. Oleri. Olo paolo lea i lo tu tamtau. Le te iau e le lai le au. Ko le masi nei le pō. I leo leo e le li i atu o i mea le anga malapa. I leo leo mai o ia i lo ngā. I leo leo le li i lo whako ma lo whai. Ia mata mai nei la. Ai o i whawawau. Amen. Kasi nei aso e. Tātou te maua ile ngā ngā whanonu. Ono o motu sia ni mafta. Ngā o le la unga i le suafo le tama. Le alo ma le ngā ngā i. Maua mai le lau salama o le sa whaitauina se lau rotasi. Ai, o lono foi upu muni muli o lo ia i koe vanu. O lo whapea mai. E leo leo le ali. I lo ulu fafu. Ma lo ulu fale. E se le whao sofia fia pe a whai e Malolo mai se tasi o Tamā Malolo Manumalo. E po i tinafu. Mau whapea i whono uloto amu ia. Amu ia lea toia ina. Ia male tina fo i wa Malolo Manumalo. I le whiau male ngā ngā. E iai le, e le to ina nei o reskie o le tuku lona sfulu tolu o yuta. Le sa whapea ia lefo. E la autosi. La auto fa ma le fai utanga tu spa ia. E fa pe o ia le na tusia le salamo le. Langa fo yo le sa au ngani le tua. E toi au mai se siasu, di siasu. E toi u fa foi. E u fa foi fe au ma nga ruenga fa le galo langi. O fe nga yai. Ia, e se o kala mamlama. E se fulu lima tausanga toi whapopo i ai. E soi fua maola ai. Awa ole manatu o le tangata nei o le tupu nei. E le iai ngā luenga le uma. Awa si le fia. O le ao o mai le vala au o le pua i te. Ia wa o tua ti ngā ina. Marmaro ari ngasi ngasi o tupu nei. Ia, aina whaafonga ina e le pua. Nāna whaapea i le. Ia le fua. Ia Ioane le mauto patamo. So le leo la tu la sa vali po nga ma fai no ta leo la. La leo ofisi singa. O sa vali ya. No winga o Manumalo ia i. Mai fai no ta ma fita o le lalo langi ale se au ma le ngaruenga o tiu te ma faiva. Ata ulo o Manumalo Malolo Manumalo i fe au mangalo o
le sisi mea. Ia, lea tuma. Ona o le whaongaina, o le tangata, a wā ona tiute mo ona whaiva, ia whaataunu. Tolo no inga. So tātou Tamā ia Koki, o tāpena. Lungu umona ula le Manumalo, ale kalesi. Ola sisi mei tua. Le ai o lea ua urufale, ilona ainga. Ile maota o le atua, o lo whaatari mai, o umon saoni ma tāpena. E urufale ai le maota, e pepese ai, ma angeru i langu. Ia amu ia foi whaari. Na ono nofo le laurangi nei, wha au wisi no tiute ufutoe. E mauti noa e uru whale ni. Ile maota lea o umon saoni ai. No nofo ai o i rumba pe a fina. Ngalo le tua, e wala au fo. Whapena ia i tātou. E are teime wala au, e le ria e whapea mai. Au na le lei ma le whamau ni ufale. Le foi na sa afi ai le tupu lea. Le tua na te leo i lo ufale ma lo ufafo. I le itu tabatau ma i tu tong vale po fea lava. E anga i ai soifua ma le ola. O lo i ai le tua. Ia. I le tau fasiri nia la. Le malanga o le tamala. Ili tafsiri. Faali abuia oi. Abuia o tou o Malolo mai. Manumalo i ngā rue no whea. Ai furi mele whaarupe le kalesi. Oe Malolo, Manumalo i whea umar ngā rue. Ia. So se tiute foi mo so se whaiva o ngā rue ai. Po le are to i ngā tiute. A whai e te ngā rue. Ina e Manumalo i ngā tiute. Ia mau ai se vi inga o le atua. Ia le tau mate. Ia, tāru sia ia. Mau pēr. E lotu tele. Tamā Malolo Manumalo. Ono o le motu sia lau mafutanga le lalo. Ia. E ma se fo ia no fo alo. Ia ai ai tu tele ma tau langi. Ia, mo tātu tangata. Tātou muli mawina. Ia le malanga o le tātou Tamā ia Koki. Ia, whamuruia le atua i te rei fiafi. Whamuruia foi o afo o fuanga na pasinga o tutoe. Toe sauninga o le tātou Tamā. A me soifua pa le ola. Ono toa po Iesu. Whapea mai i le salama. Ia. Le ri o leo i lo fafo mo lo fai ono suafo Iesu amen ai tai ya ole a matato le bato ona pese pe ona ya i ne fiaf le ran fa lo fa tai ya
Aí.
Ya, para lava ma. So suaku le kele awai wa rofa. O leo ke vai am pe ko swam be ngai sa. Ya ka rofa ka ko ina mare. Ro sawi mai ya mo hosi na mesikasi. Wa over ma ya me we the different. Ma kai Reverend Brown. Oh, so wonderful. Ya, la wo yo ma ku mo ngai le wangana ile ya samatala. Mese poile Tamā Malolo Manumalo ya mese la fio pa ia ainga na lua ya na tu peto lua na ma tu pe ya na fa uma to ele o ma tu langa le ya na fa lalo se ya na lo que fa lo I can see right at the back it's one of a retirement I want to hear that how he becomes ya na le la fa ko nga apa le ko ya lo wa ni sa ko se ko ru mai ala ma ore wa me ko face ya de face na solo o va a ir ai veia esse dia ele mandou coquia
Malolo whapea pa i ainga na lua. I le fiola o fionga ngā whtas. La o fionga whimono po la o fionga swafa. Ia e tainane fōi pa i e la ainga sata e le awa. Ai a le tua ia o fōia. Le mamalu la ainga sa whewhiwala. Io fōi ia tawa ana ma la tō tama. Io kore tō whito le atitang loa. Ngā rue whā ma le tūlo o Salongo. Ai a tangata o le wapau. O nisi pa ia whātau tō oto ma nisi pa ia tau le langi o lo tō ainga. E hele manatu o le sunga tau simtanga ruenga ma le whatua ma le Tamā Malolo. Ma le nei au whai pese e le le. A mātou wo ia i ele mwhai ona umo tō pa ia. O na o mātou ui ala po le angai whainata. O lea whailolo o fōu mai nisi o whai pese. A elo mātou manatu sa mātou manatu a mātou te pese pese a tau le ao. E a fua le atulanga le anga o ele nei o ele o ele lei. Mātou lai ona ele nei. Sa mātou manatu fo i le malolo mai o Tamā Malolo ma Tamā Malolo. Ia o tasi le ma tā whale le mai. Tāna venga ia e beani. Ia o lea wala lolo tutua. Bea la sa mātou whamtalanga i le whamata whauloina. O sa mātou taunanga pese na nā. Ia e watu ai le whamawhanwhananga. Watu fo i se whiau. Ia e maisi. O le mātou so tau au watu. Ia mo whatasi no tātua venga e manatu. Ia wautu fia loi mata o whanau noa. Fia fo i loi mata malingi. Ia ono se leo whatau waa. Ia le nei au whai pese. Ia e lei kumisa whamtaranga set. Ia o le mātou whai teure nā tātu nātu. Ia e maisi ai o se te utusi whatau waa lea. Ia whai ele me alofa lau whai pese. Ia o waa. Ia pia au whamawai. Ia mana tu ai fōi. Ia o le ala o le mātou o mai. Le anga o le mātou upe whalele. Lea waa vea mau tō tasi tāha ruenga. Ia e wharaima ma le lātou ai. Ia o le upe whalele fōi o le tāha ruenga. Ia tau le staimi sau noa le whawhengai ngai whaa. Maui lo tātou a fiasi. Au mātou tala nā manuia tele tō teima toi. Manuia pia au whamawai. Manuia malanga Tamā Malolo Manumalo. Ai mātou ola so fua le ro fore tua whawhtai. Alofa lai e siaka se ua alofa aku. Ai mai se lava o se ina koro fōu mai. O lau sunga whālualu. Ia e pui a wāle sunga le paikau o le sunga tausi tāha wena. A whkai nana whai kāko ia rai sa mo le oi, i mai awa. Ia mai se poi ka pāu. Ia ka pāu le whangu. Ia o oi kwa whā i e kumua whawhi kai kere lava. O angi langi mangi langi sili le langi runga. Yeah. O lama lea. Ai. O ngei lama ki afi Reverend. Thank you very much. While the words you deliver was so powerful, now we can feel it. Yeah. And thank you very much for your message. The choir, how wonderful. Yeah. And how beautiful. And also how incredible. What a blessing. Thank you very much. You sing perfect. And, oh my Lord. The conductor and the pianist, well, thank you very much for your hard working for the choir. We got a second round, Reverend. Please make your way outside. We already prepared your seat, and you can face another beautiful young man. Okay? Yeah, yeah. Lava vi ngai tu mau ele agua. Ya foi se ma fai wa se fa ma van vanina o loto ma fina gal. Ele fai a se me. Me tai o lo nga ngai fa ma van van. Ie tangi mai ala mai lato uma lava. Ya o fia I ton o lau wala au ko ia. Ya se e anga le lei ma fa ma van van ai loto. O fina ngalo ma fatia. Ya tu au te tu au no ina lau whanau le nei po te rau swafa Iesu. Amen. Yeah, thank you very much, Kumora.
tātou tāpua i nei e fiafa. Pea oti I lātou, ono o ai lea I le langi. E whai foi I lātou, ma angelu, ma atali I o le tuetu. O au nei o le tuetu ma le ola. O le muri mai tau, e maua e ia le ola e whawavau. Amen. Tamā. Whawhailoa I atu ia Iesu Keriso, lo walo o ia o le toetu. Whawhailoa I atu I le nganga pa ia, o le mana e mawhai ai o na mātou whaia o mea umala. A whio maia nei, whapa ia le tapo inga a whaia nei. Le vi inga I atu o e le atua le Tamā. Iesu whaola o mātou wala au a toi nei. Amen. O le vi inga ua saunia e nupa ia. Oh,
tātou ifo ma wha mauralo i lo tātou tua i ne fiaf. E ma malu, e ma mafi, e ma mafa, le pa ia o oe le atua lo mātou tama. Tau whaila ngona e le tina ma le whanau ma ainga, ma lau e ka le sia ma le nei au lotu o nupa ia. Le mamalu o le vala au alofa, a o le vala au whalo alo a oe le atua i lo mātou tama. Au na foi mai. Au na le lei afe mai. Au na wha maoni ulu fale maia. Fia whaatasi ma. O le anganga me lea, ma le anganga mita, ma le anganga whafta iae. O i mātou le nei a fiafi. Malia e afe noa langona ma manatu. I lau whasoa i le lei. A o le soifua na ofo. A o le soifua na i le fata. A o le soifua na tusonu. A o le soifua na nanamu ia te oi leola. O lea wai uatu ia te oi. Fe au o le nei aso, fai mai ke liso, o au na avatu, o au foi e mai. Ai sea mai le atua le pule le tu ina mai. Tali tonunga lea o lau fatua tua, o oe le atua na e au mai, o oe foi le atua wai toe avatu. E fai ma angelu, e fai ma suli o le toe tu. Manu malo, faatasi ma keriso, le li ia ma lo mātou whao. Vi inga oe le atua, manuia le tina ya faali, ma le whanau. Manuia a inga e fia, ua mātou potoi i le nei ele ele. Ao toenga o mitanga, ma pelenga, ma mamae, lo alofa na whasoa lima le lei le nei a inga, e ala i li tamā lea na ofa mai. Le atuae whawhetei tele. E tele le tamau a inga, e tele me alofa, na e whasoa mai le nei a inga, bai mātou, malau e kale sia, i whaiva no siosi i le soifua le nei tamā. Vi inga oe le atu. E leo to e po, lausi le sila i lo mātou tamane. Whawhetai me au mau o whaia, whawhetai leo nanga o whaia, whawhetai le tautua, whawhetai le ola no foi, le atua. E lei seisi tala e whawhetai lo walofa. Mātou sula, masula, ma le loto oli, o oe nā fuai mea umai le lei mo lau whana. Whawhetai ono Yesu Keriso, whawhetai ono le ngang pa ia, whawhetai ono le tala le lei ma lau balau. Nā fuai le nei mawhitanga mata ngofie ma lau le lei. Dona le whawhetai ia te oe le tua. A o le whato e senga o le loto salamo, o le loto ino, o le loto ua ti ngā, ona o a mātou mea se sena whai. Whamangalo i mātou. Whamangalo lo o auna, whamangalo le tina, whamangalo le whanau, whamangalo a inga, whamangalo le kalesia, whamangalo ma le ni au loto. Toto tuli, ma tuli vai, ma le loto whanau nau lo mātou atua, whamole mole. Whamama, ma whamangalo i mātou umai le toto pa ia o Keriso, le li ia ma lo mātou whaola. O le tau langa e tasi ai afe, o le ola no foina, e sili le na. Iso mātou wola, tau whai atu i atu ai. Te talo i le neia fiafi lo mātou otua, mā whananga o lo maota, a o lo maota e toa iai lo mātou wola, sa saa maia mo lau whanau. Wha maise, wha mā whanawhana, e le tina ia whaari ma le whanau. Wha mā whanawhanaina a inga e fia. Wha mā whanawhanaina taitai o lau e kalesia ma lau e kalesia. Wha mā whanawhanaina i mātou. A o le mā whanawhana. O le ola le nā mo i mātou lau whana. O a fuafuanga o to toe, le nei pō, ma tai au, le atua, e ei fili, e ei whaingata, e foi le matilo fia i mātou, lo mātou malosi e vai, e uma. Ai ta talo i atu oe lo mātou o tua. Tā pena mai e oe, le malosi fau, ma le ola fau, ma la ngona fau, ma le tō whā fau. E fau wai fuafuanga. A wā sauninga o totoe o lo mātou tama. A lo whangia, whaali ma le whanau ma ainga, ma uro lātou file mu, a o le file mu pa ia ma iato ai.
Maua e ainga le fia ma le oli le kalesia mai mato uma lava ina ia mafai ona mato fa pe ifo ina ia fia ia te o le vi inga le atu ta ma le alo ma le ngangsa i le asoyo o le fa vau lava amen tato ia pai tau mo tato kuspai ele cho kuspai Ale fai tau wina o whionga pa i ora tātou wali o mo mai lele whenai ngā tuai le veti korona mtau ko tolu a mata mai fai tau le fai ku mua se e whangata mai le fai ku e lima pa fufonga o le a o fai tau wina a fai o se tau langa wha pitai lana tau langa a fai o fai tau langa ai o ia ai le lafu povi po se poa po se manu whawhine ia fai tau langa ai o ia i lungo i e ova i se manu e sao o na lelei Ngā te whae e fo ilona lima i le ulu o lana taulanga. Ma whasi ai le whai tutoa o le whale whita whae o le whapotipatonga. O na saunia atu ai lea o le toto e atali o arona e whai taulanga. E so o ai i lunga o le whata whai taulanga. O na abatu ai lea e ia o se taulanga whawhitai o le taulanga e whai leafi i ai e ova. O le ngā o alo ma ngā o umalava o iai. O fatu ngā o fo i e lua, ma ngā o iai, o lo i lunga, o lango tua, a o le ngā o punipu o i lunga o le fina ngalo. Ma fatu ngā o na te ave e se ina ai. O na susunu ina ai lea e atali o arona i le fata whai taulanga. I lunga o le taulanga mu, i lunga o whawhie ua i lunga o le afi. O le taulanga lea e whai le afi o le mea manongi le lei ia i ova. Ka amanuia mai le atua i le whai tauina o na whionga pa ia. Mai tu mau atu pe ia te reo na lava mihinga, nei maso uma, se iau o le whaavavau lava. Amen. So toi manai ma mātou pesenga i e lua, ia o pese fou lava ma whātunga fou, ia sa o lava e le mātou tamafe te au. Maso sopia. Mo kasi ako ay pesa na sao si se.
Mana vai fafo, sangu diska ko pese sfuru ba. Se ibu mua ona mamoli ole ula la tunu. Fa mai a ona mamoli vai fia, ulo nei ngo ole tui papa. Ela mamoli tui papa ia. Ma ko ma vai fia Malolo Manumalo. Yang ka penga inga nu pa ia. Yo mama ko ma ko tanga luenga. Sai, lava. Sai. O le vaunga ngana na fala lafi na nafi. O nai u langona sa musu va ina ua vave tu la ilu pa ia. Ma fa pe mai ai le vaunga ngana na sa ua i le vao matangi falongolongo. Pe ai o le fino no fo mai no pa ia. Pe ai ua vai no pa ia. Pe ai ua le fia ia no pa ia. Pe ai e feita no pa ia ila na fai fea. Fai fea umal fare tua. A fai e tonu e se le fai tau no pa ia. O ana nafi. O mua malama ia o tapenanga no pa ia wa matua ia o ngaluenga. Wa tau mavenga. Le so o i unao tatuta ele fa uma naf pe ana mato no fo umi a tonu ele mo le fia fita o ne au le ala na fa na tinati ai peselo e ta pena mai le so e fa ai u le hia tatuta a ye ta yao e to mai no pa ia siva sivanga ai ulinga tui popo pati i mato e pesel ya le fa fia ai lau sasanga i malie o e Tamā Malolo malie le sasanga ai e fia malie foi sasanga le o matua ona lofo file mule o loto o lupa ia ma le fia tele wa mana ia so matu vai fata a fai tala noa ia fale alili la ngafa ba lofo tua fale tawanga na sese mo ba fale alili tu ya tua o le atua maliwa tu malu so atua fainga e tupu ai a fai tala noa ile tu tolu marfalon falata mo ngafa ai na samali toa e tupu foi ai a fai tala noa ya fale la tai ngalo fama tu lo salongo tanga ta vau ma upu ya fale la tai bal taba na tu fata fai tau ile iva e tupu foi ai la tu yana tolu ai masatu ya tua ai masatu na ai samali toa e fia fa ai a o lau taulanga na ofo lele na sairi le atua le ainga tasi na misi ta fai ai lo tau ainga le so sairi le atua le tama le atua le alo ma le atua le nganga paia ea na fale fai lo tau ainga sa o lau taulanga na momoli o le ala na o tau fai tau le tusi o le vitiko a fai le malama ta tau le taulanga e ave tape ma ave no toto ma ave le ngao sai fatungao ma ave le ngao sai tuol pulipu ma ave le ngao sai tuol finangalo fai mai ale tala o le taulanga e ofu i luma o le atua pena ana nafi na mato o mai o le fai tau fa le vitiko o kusi le vitiko pa o le kusi pa ia e pa ia kusi le langa ina to veso le di ina to fie ia faali ma koki fa mai le tala e fai pe au na tu malo se o staulanga sidi o na si ma lele leo le ainga pa ia la inga o staulanga e lima me o malato e o male u tau ngata le u le fa u wai tupu e fa u wai o staulanga ya be sasa ya el manatu o man sasa le u le na lua e iai le fusi e lino la no mea mata o le ola pae o le paia viole o le mamalu ma le mumu o le toto ke viso nda e fusi ai e au iai le tinoti tolu e ave ma le teu fungala o le fui vine ma le fu o le saito ma le laupamba ma le fu o le lili o mea iefa e o e fai loma iai le fa o le tanga le atua i le tamao a inga na fofola vasoa a o ola ne ia le ien fai teu nau mai fa e iai mal fasi i o le e fota
O le ia leo le fota, o le fota, o le la eina o lo staulanga. O le ia la lea, e ta pena i le fota, e la e na lo staulanga, e ta tala la ia lea, e ufi ai, i o le po whekako ia ngau. O ufi se mea, na mātou mai ma le ia leo le fota, e ufi ai le sao le tātou tama. Ma le lona lima, o le tamai māmoe, e le ta pe ina pe o le tala ia Levitiko, ai ave e whawhanawhanau i le ainga. E whawhanawhanau, e sui ai le ola wa ave. Ai whamanatu ai, le ola e whanawhanau, nei tai ao. Ia, a wakula mako ka mai mangu lea. O ke alua lau e ave. Ia po whea ave iai, ke ala ave mua kusa. O le launga i sofa malu le tua tamā, le alo ma le ngang pai. Le kua pai a launga wa le la amaka. Fai mai le tala le Levitiko. O i se vai mola kala lea. Ina ua atu ia lau so o Iesu i lalo le mongo olive lai no pono fo Iesu no ma sauni en talo ho ie le talo ai ma talo i na. Iesu many problems. Wa fa vitau. Mai ki nga lo ko lua. Na ho e mai di si wali la ho e kede makiva kede. My Iesu, there's only two things you have to worry about in life. If you're healthy or you're sick. Po e maloloina, po e mai. A whai e maloloina, le ai se mea te popole ai. A whai o e mai, lua mea te popole ai. Pe te toi malosi, pe te tinga aina whaua. A whai toi malosi, le ai se mea te popole ai. A whai tinga aina whaua pea, lua mea te popole ai. Pe te ola, pe te oti. Ai toi ola la, le ai se mea te popole ai. Ai oti, e lua mea te popole ai. Pe te alu le ola whawavau. Pe te alu le afi whawavau. Ai alu le ola whawavau. Le ai se mea te popole ai. Ai alu le afi whawavau. E lua mea te popole ai. O le tama fōle le e saka whaale vela. O le kama pa ngungu. Filifila kako, pe maho pa ngungu. O le kama saka malpau. O Koki e whainoa ina o na whaiwai i lesi whaitau ale atu nuu pipi yama vai manaba. Whaatonga piki yama have manaba. E se konga oi. E se konga. Ia wanga ia e foi. Ia lau kamale nga whakasiwai ngeong sa kauwhelwa i mare konga. Ia ala rena wale koe konga. O le upu pipi yama a o ina so wafo launga. E pipi i le ama e whaapaleni ai. Balance. A o le vai manaba. O le manaba whanau. E vai mai ai leola. E whanau mai ai leola. O Koki la. Sa ia whaapaleni ina ola. O le ola o le tinama le whanau. O le ola o lo na ainga. Tua whawhine mauso. Whanau. O le ola o na ainga poto. Sa pipi i le ama lea. Ina ia mawhai o na whapaleni i whaulanga ai sao mataunu. Lona ola na. Sa pipi i fo i le ama o le sao le kalesia whapaleni. I o la whaiwai na tautua i le kalesia mawha. Taua ia. A o whapaleni le pipi ama a le li whaiwhau malolo. Sa ia whawhana wina le ola. Ele nao. Ele nosi leo whai mau mātou Tamā Malolo. Whanau umale. Ma le tele o whanau ainga, ma whanau o le kalesia sa vai ina le manaba lea. A o le manaba, whai mai le ola. Ela nā le whai mai le tusi whai tau, vai le ngao ngai kalangi o ala whanau o kanaka. E sei mai. Le ngao ngai tau o le ngao o le fina ngalo. O le fina ngalo o lo tu ala whanau, tu ala ola. A mai la le ngao ngai whai mai kongi rafi. E kongi e mwhakungao e lua, e kongi e maisi ngao e pi le lautua. Whai mai, e susunu le ngao sili nana le lei. Whai mai a, o le ngao le na, e susunu i le atua, na namu le lei. Whai mai talai runga, whai le taulanga, e sao ona le lei. O Koki, o le taulanga ai, o le taulanga na tapena, e lima vai. O le whatinunga o le taulanga le, whai mai vanga mua, tapena taulanga. Sa tapena, e tapena mai Koki, i pui paan whalatai, ai ka penga mai ia whaali.
tapena taulanga se o ina tufa tasi wa tasi taulanga ainga e osi a uma tapena fai mai le tala ale tusi e alu ala we e momoli lau kaulanga i lunga faka ona ho ai fo ile o ainga ma momoli fa he i lunga faka lau kaulanga fa e tu fo i lo lima i lunga o le ulu e fa mafana fana ma tawo twai le manu pe tawo twai lau taulanga o lo wala o lo roto o lo malosi atoa wo fo i nai ai o fo kaulanga ainga io no tape lo le tale tape ia le ngai tape se ka ale winga o le taulanga o fo atoa ona pawa tai me sa o taulanga a mai le toto sau ese e fa apa ia taulanga fa fitai ile tu a uma fa mai o meu tole manu ai fa tasi ai taulanga o le fiofo fitai a uma te pere taulanga mo foina ela ita pena mana ia o fa ngol taulanga na ofo taulanga na aulelei taulanga na mana ia o le tusi rewi tiko o lona whamatala ina o mo le meo so tanga tusi no tonu e so o le so o ngau lista ngata ma lista ngata al wha moe moe ina so ina ia so i le atua e pa ia rana whai mai le tala whai taulanga i le taulanga siri e tasi al taulanga siri na whai na o le atua le na a o whai matatou ma taulanga e osi ina ia whai se siri ai whai mai le whai tau whai Yesu a le ma osi oe e le siri lau taulanga langa na ma osi Yesu whaali ma koki na o lua ma osi i le osi o le taulanga sa o lua ma nua o lua ma whanau ke lo lua peleki mo moe le karia ke lo po lua sukala e le nosi leo kai kolua whawha lua ma Yesu e se mele ye a o mea sa asa mai e matua ia asa mai le mativa asa mai i le aio se mea ma nua ma sai i le laina ma le timuia le asa le whanua tautoto sa iri se pua a wale kalesia tato i tonu al vai aso pa ia beso le mataulang a he poko ka malo e lu beso pa ia le no winga na o tangata pa ia e o masina le kua ako le o November December mo fo ma o pa ia ora ke mi kiaru kongwa ai misi lo November ka penga la walu se ia le va mo o November le ka sang mo pa wang la pa ia ha pela o misi ia o sai kako no winga ele pa ia tato o fa pa ia ina tato ele atua ya wala bale la unga fai alo fai fafo le ngal ko mo mungo le wali le o fai kala ai le ka fai ka ile pitolea era le pitolea ai tasi le foi vai nga o le so singa taulanga o lo to toi tai ao e susu no le taulanga silia tu na tele awa toi sau ni ngol ta tu tama ale fa ya kwa awa fa pe o fa pe mai le fia boy lo nga fa mai yes sir e fa pe mai le fa pe nga la no a fa ya lo fa tu ile pa ia ma man ta ya pa wa le talo no pa ia pa ia auto pa ia Yehova na fa ia tato ia pa ia koki awa pa ia Yehova no tofia koki ia pa ia fa nau wa pa ia Yehova fa ia pa ia aina ia pa ia foi le kalesia no fo mai le ola e o staulang tato wo si taulanga i le ola a le ola fai mesili a le ola fai melelei a le ola e ofo atoa i le atua malona finangano o le ako usa ko sima ko pese ki sima si pe lima ai alu fa mai ki mat mo li stop ma ko stop le alo ko wa ko mo fa fo le o mio pese ngo mangi ya Hello. Sai.
fonga. Wala fa ile tu tato. Yung pagro ma ko kisela ese fogo. E fa manatu e fa manu to ile Christmas. Awale uga ko uma ka pololo. Wo uma le matangi o lautasi. Wo uma le vai ko lau fa ma folfola uga ko wo ile makangi oso oso. Makangi na nga Christmas ka ko ke oso oso fia mo le ali o la fa na mai. Ia ina ia to fa na mai le fo mo tato. Na tato talo au su pe au to pese. Wa mato fa lele le mua e le fotia ia to ai. E ala le soifu o lo mato tama. Mato te talo le tua talia maia lo nanganga. Ia au anga le lei ma au lofa o lo mato tama. Ai tu ma wai lungo faali ma le fanau ma ainga uma wo ma me mai malau e kalesia e a fuga atu ne fiafi le manuia o le atu le tama Yesu Keriso le toi tu maloa nganga fofoa e o le favavau lava amen.
Reverend Tofinga. No Yesu. Amen. Paskai kele mornga menga maga par kala lele. O mako faru mako e fa mo kai kai rua per kala per malo re tu malo falali. Au le lava o mo kwa e sa mai. Mea uma i lau ako ponga ia leo o kofu mani ai ngei. O mako kapenga penga mo mako falu molongo i lau kapenga nge fiafi. Ia ai o mangaku o louka ma sa alua pare te ngai le kale sia ngupa ia. O mau mangaku lea o au whalongo wala ia se vai pangoa e le kai ai lo sa wha le kale lelei a le kufoi maranga mangaku lea pire o iai. Pāwhe kai kele i le ngei a whiawhi. Pa ia maa walunga e lau e pese i ongulanga kofi. Pāwhe kai kele. Maa loro ngā rurue, e le whai ngofie. E le whai ngofie le ngā ruenga. Pāwhe kai lo koto i fua ngā rurue. E iai kor kungunga lo koe kale sia o kale sia fau. Wa wawa yaku mkwa kumu wa kupu maola. And whatever happened tonight about whatever you sing, we don't mind. We don't mind. Just mind a little. So, what I can say tonight for you all, God bless you. Thank you. Reverend, your leaders, it's a very powerful message was delivered today. Now, I can give him a reward today as a doctor. Okay? Now, ole me alofa pe o ngai kawa au yai. Ya. Ora una foia au pe la ora ora fonga. Ya, kule ai oia. Me uma pe o na sa work ma. Pa kumula uku. Kama susua le sa ama. Ya lel malia la ki awa pe au markala le. Ku ma ruma. Ai, ia fa fonga yai bo baba ya ko ku ma malon nga rue la suma. Ya kai min ka ko pero yai la makanga. Kau makan alam melo kikilo ke ikula ma ese nga luenga ruia na le fai ofi ai fa kai mole para wingo lafu ma moi na ye so mai a le o baba ya ko fai fi au le sunga ya ngosi pa kai lo ko wanga le kamale lo wa te ka paro o ko fai au ko un pero ya le ya pero bene ya o pero me da ya la vale ko go sunga le forma a le sunga le lo ya yo lo winga a pero lo yo fa le ko un ko pa ja ai for nepo Reverend, we got a part 2. So and the part 3 and the part 3. So tonight make your way outside. The family already prepare your seat there, and then the young lady there will serve you and give you more No. Please make your way back to the room. Yeah? Oi. Koki e mofo maku lalo ya no bakari ai o te pero lo ia o te pero pa ia o soko ko ia ba ko fasi a pero ka o te pero pa ia la ma fo nga pe o sa mo ba ya no pa ia o ko pu pa ora io pine nga o pero lo ya ba ko kala ba ka kele ko ia a fa fa ma ia ko fa
Pau kakalo, mana mana yai se kana whapea, ia maua sama mo fuanga ni naki lawa, yai koki a ao rung kama. Ia fiat, a mako karo, maua ko wha, ngā kua rai. Maua ko wha, ina mo whioga, kusai, ia fiat, maua ni mano si tina. Whaari o le mapu a masoa. Ia, o se tina vai vai. Ia, a rewa, ia, ai mano si tina. Kalau familia dengan kuat aingga, yang final mereka, ambil sumber sumber maku karan buat, kau sim karan mereka, mau kalau hotel, aku mau aja kemaru, dia juga iyo sama, ini kan kasih, kasih apa foto itu pada umur di simak kasih, dia kan aku simak, dia oleh pulang kan kau lupa iya, aku dia tak apa, jangan langsung aku dia semua tahu ya. Leko mumu favoriti dele ko kele ta vai ko pia ka ko tiafi ko kele ko ia ko fala ke ya so ka mese da ya ko la so ka ya mole ya ola wo ni kala pe pasi alanga lo ke lo fai lo te a ko fonga le ma fai mai ya nga fi mai e wa e pelo be ya ma pelo ko ile ma wa a ma wa ole nu le fa la e a e le ande ole lo lo aula kene lo papele o seu grandmother uma pepe lo o ka pena be kai lo lo no ole lo ole tele o tama ai no ma fo ngala e ana na feli kulia ele ole mi se bende ama a ole tele o tama ai no pa ia ga tu a we da kai le se ya ga fi o mede e ma usaile a re fa ya ka a nela ma tu se le se ama sala ole meta ole ka lofa ile ata mai ma le lofa tu ai Okay, ya. Mai kalau mai au, kalau mai ya. Kurai lah, ya uang se saya boleh dia. Sama saya aku kan. So
Yo mai makala mai au. Ia maulunga. Oh, no mau tana mod. Ini sudah maaf mai. Ya. Tamā Malolo Manumalo. Ya. Tu tele mi tu tulangi. Ya. Tu ia mamaman. Ni kini sekana ya omenga ombai Koki pese ya kapea. Mai pa io le tua e tawal le fiafi maragai. O fonga na tasi e mese su mai o su na tasi mtanga ruena. Lo wale ala la mo so tinale. La tu ta ai. Fa le matu. Ona matu mai matu. Vai. Sai se manatu e fai fo. Ona matu manatu se dia patu le nga ruena fa makana. Ai matu te alo fo. Ai fa pele. Ele to ta ina da fiafi nei. Wa fiu e lava la unga wa fiu e lava sanuanga lava lea ai la fa pe o le a pese fa le le a se pese vai malu e lo fina ya la na lo so atu mulgulia vai da sine tamba upu ala titi ya e o tele a mata te pese de aso tamba tele anta ai le taula e ina ma aso e tau whawhunga foi o tō whina a sani ma le tua. Sauni la whakesa. Io, vai va a sire. Torna bella media. Yeah.
Ua pesa pada ula. Awak ikut kupole la usuma tanga denga la bana. Kurang la umum. Ya, isi ne mulai ngai lo.
ia tau lunga ila pesi. Ai na usina upu ale fili nei. O sunga. Lai Salamu tavita. Salamu malfa. E te fai tau ina nisi o fai upu. Furuono i le sifu malifa. Fai sa utala popo. Walau ola la au aleli. O arasi o le panona. Na toto ina ia. Na ia fai ale masina ia tofa i la iaso. Boi loa e le la. Le mea e moto ai. Puyo la fia file le. Te mile na tusi e ta vita le salamu le. O fa solo ina mau atu na malosi o te oto i lona moena. Ai o toe mata ma toe fo'i. Lona fina ngalo malana va ai ina ua toe fai tau mai tala o le au ngata maa mai le tuana. Ai mai se fo'i o mea na fai e lea au ngā tupu ma lea no fua ina. E le ngata o le lau ele. Ai whapea fo'i le si o manga o le mua. Na ia toi whaalongo ai, ma ia toi mana tua ai, mea na whaia e lea. Na fuona tusi e tā vita e salamo lea, na fia tau e tā vita e le lu. O lea tua na amata mea, o lea tua fo'i na te toi whai nina mea umu. Na ngalo soifua ato tā vita, tasi lea tupu na whai e i, betalai e lea tua, te lei whai se maruma, lea ngai toto umu. Ai sa iai le na malo taua sa manuia na no fo in so se me fo iai fa tasi ma fina ngalo le ai la walata ina ola ata otu wa vai o le ato e fo i le soifua ma le ola le tua o la ia fatu le salamo le se i tau i le no o le tua e amata mea o le tua fo e iai le pule fai ina e upuia no fa tala ina o le tua fo'i na te whiriwhiria. O le tua fo'i e iai le pui. Le tō e se ai. O tātou tamā, peo no whai atua tele la ua. E langa o te ring sau e, o sau fo'i whai sau tanga. Sau tanga. O le la au lau ola ola. Ale tu. O le laua le atua na tofi e le atua na amata mea ai le atua. Le ua iu lona soifu. Pei o na ufai. Na ia sila fia fo. Na iloa le nei koki. E toi wha ipu e le atua lana au naka. Lona soifu. Me leo le siku puatarita. O tau fo i sara e lua i o tau mana tua nei lona alofa mai a te tatou. Awa ia fai moina ke tu i lona a ia le ua fo'i o sila fia le tātou tamā ua uma fai ue le atua e ua ne ngalo ua fai moina e le atua lana fitu lea alofa mai le atua au ngā le soifua o le tātou tamā mō tātou uma ai o le a o pisi o la upi i lea Mam, oleh biji dia asal ni fale u, fai uai matumon baru dia fiaf. Katu tutula. Lala fai na lala pelalo, na tutula ai mako ofetes lei uai katapu. Oh
Ai. Jadi ye o mai ala matu ngadu. Famul mo. Tua masi mau si matu vai. Matu tele to tau fisidi ngia le nganga o matu tama. O yo lava. Li mai lo fina nga. Ya se mo fai na matu tape na ina isi taulanga mo. Pamanga lo se me was. Lo fa mai de ye. To e ngol fa mo le le fiafi. Ya lo fangia lo la to malos. Ya lo fangia au vai vai. De di. Fa si di soifua la ofi. Tala soifua ele aso ata au la pule fa soifua. Fa tau nu to e ngol matu taulanga e osi mo matu tama. Awa o ele ie tai tai lo karisi. Ya mu mamanong fai mavi inga o la ofi. Fai fo yo matu te ta apele ne fia ya di ya ilo wanga le ma va enga aloli oi lo matu va su fa o la o matu o le mala o tua tu mau yo matu lungo mala vale lo fotuno o le tu lo matu toma file mo Yesu Cristo le ma futa mai e matu o lo wanga fa ye ne ye o le fa va la amen ai ke ka foi tu swafa bom dia ele Deus se curi o vale e ele manga la fa mai a pe ma ko se ma kala o sa mo fui le yo ma ko ka ma vai ai le o que kan ko mo le o ma ku fa o le kai au ri poi fa le nga ai wale tua mo se u fa ma fa nga te yo o moli la nga o nga ni fiaf ai o ke mangaku o ke fa lo ni maoka oka nga moli man maoka nga was oka fa ngo no longa ia le langi lo le ale o ia isa maku kala vai yo e ka kong so maku kau e o ia isa maku kala pele o ia e ku mau e fa pa le liula ia i leo le manga kala ngo fo i lea vai na ole na nia fo i leo fo nga ole malai safa ia mai ai le lupe o le fui lo su ai le fahau le kalisi maka kai o le kalisi ai masi le pa ia o le au fai nga e pui ai koe kau whanua malo mai koa maraka ko ale ia fiafi ia mo fa mo vela fa lea e le falala fua le la au e ala o falala angi le sabili o le kuku la au mai o la panga ma le ngaluenga fa au fetese ia e le o seisi o le ivi koko ango kulou le ala lea ua le ngofo e makua o se kama e whaasingo i a koki whaka lea ua mafua ai o ngakako te iloa a wasa te au whalea ngā ngaku lea ia ke lea o bonge ke lea o upu mako kau whai whapupu se kau ia mo le mangingo o le ia fiafu pea lea o lea ua ke angaku ia se keu fungala au kasi foi masona pale ia o ia lofa lea le au fai pese sunga le li vai te au ma fatia ia e lua afe kala mo le wai le se au fa le nganga o ngi po mako mangaku le o le fa ngaka mai is mako kala ia mangu ia kele le mo mangu ia ko e kai mo le aso kaya le fa mai e inga o ko e sa wi ma le fa lo alo fa kai Tamā Malolo kalai fa lo ano fa kai mo la fa ko fa inga wale le suaku le kamau mkanga luenga sunga ya la pana le ukalinga lama i fa no lomo mangaku leo sama fa inga pa ia mama walunga o le ia inga fa singo ko inga le ko wa lo fa wala lama pa ia le ko ka ko ki fa makala o ai
Ai maka waku msi mai o fa sin kai lau. Sunga kau sin kanga wenga ai mesi foi pa ia kanga wenga. Yonga kulanga pa. Mai ang kalainga. Lau pa la oi ke pui a wan malu farko. Ya, dia ko ka famua malo mani ko. Dia ka pa ya ai au ke pui a wa. Le yonga le kas bukanga no. Ya mesi o le yonga fa au le kalesia. Lo la I fonga le meo lo kiu fa makala o ai pa ia la fa nga. Mesi le kalesia wa. Ora nga foi I lua au. Ka ku le de fiafi marka ko ma kanga. Ya, se wa lo fa ka lo fa na le la fa. Ka po I mai o ko mai wa lava pesena ma ko nga. Ka fa ka kele mo le keu funga la au. Le lava wa au mai le aka lo ka mai ki sau mo e. Ye la fori nga ese ala pale fa le ula. Ya, para ko la au. Ye wala le leila wa yasko inga la ko inga la au le lei. Ya la fori nga o ka se ai o le ai. Ai. Le fo wa ko ma au se in pai. Ano. Afrika kere le amale. Le ai ya se si me o ke vala au yai mo se fa mangu yang ngau le kua. Ko fa au mai fa mangu yang. Me fa ko kumu me o fa ngau ngau ina. Mau ala sunga fa wa wa te au markara le ku mau lu. Wani nga mo le ku malang kara le. Ya mau ala ko fa. Na fa wa le ka si kon kanga wenga so kuli ma. Au ya ele sunga kamar kanga wenga me se vo preskenga la uso per fang. Ulanga kofi le kale si kanga wenga ya le anga le kele ro kanga ai mo le pasa winga ka ko kai ni mo ya e ka ko ba ngaro ngaro ri ko le u fakari mai. That's our part 2. Please make your way there. Relax, sit back, and then the family will prepare something very special for Faleula's Makanga Wema. Whatever is our color, I was in my roster, Stunga in Bethel, and Messi 40 soon come at Pulo, time of one, yeah, most in other pay of Falabao, say, Falabao. Yeah, most of my research of Koki. Okay, alo falava ya kaya leo mangaku la kasi ko kaya mo yun si ya ko ya pa pusi ba pa uno ko kale ko mara wila yo pa fa ro ke fa ka kere ya ka ko Dai la vera pes.
Mātou toi a whea atu lo mātou tu ele nei tu lao le pō. Sila fia lo mātou wha moe moe. Te o mātou amu whatasi la venga o le tinga o le oti. Iai lo mātou tali tonunga. Le mawhai o no mātou oloa pe au noa mo le nganga pa ia o oe tau tolua ina lo mātou wha moe moe. Wha moe mole tamā. Ia lofa mai. A whataina I mātou lo nganga. Le mbaua sauvi inga yo mātou tangata. Mawhana whana aile a ina whana noa mesi o le tinako. Ina nei tiafi ilo suafa Yesu, ole mwalau atuai. Amen.
la tātou I vi I le pesi ua saunia lau le pesi Kalama lo kuwasi yung may makalama yung house. Yeah.
Tamā Malolo Manumalo tua e ala tātou. Tātou wiko ma talo i le. Le tua pai ai. O e lava o le tua e mai le vavau se ia o lava i whawavau. O e o le tua o le amatanga e ia o lava i le ngata. Na e whaia le langi ma le larolangi ma mea uma o tumu ai. I lau mana ma lau malosi e li. E o lawa le tangata o le paleli o maruenga. E tō mau pēre ma malu ma ta ia e whawawau. Le nei tō la le i. O mātou poto i lalo ifo le nei whaka. Mātou te le māsani atu. Pe tai ona o lawa lau pa ia e Tamā o lawa au auna. O le Tamā foi o nei a inga le li. O mafu ai le nei mafuta. O mātou o mai, i vei ma whawhetai alo o lofa malowanga lele. Whawhetai le Tamā sa e foi na mai mo i mātou. O lona wala wina, i lau ngā luenga pa ia lele. Ka whai le tau tua ma le whamaoni. Sa ngā lue ma le whamaoni a wane nganga se tele mo e ke riso malo malo. Whawhetai mo lona wala wina. E le ngata ia te ia. Ia e whape foi le whaufotua le tina wala o ngā luenga pa ia lele. O lea e aoi na mātou iwi ma whawhetai a logo lofa. Whawhetai lo whao ngā ina o le tangata. O le tāleni wa e whasoa mai. O whape na foi o na ia whasoa ina mai mo i mātou. Ia e maise le ainga. O lea mātou te iwi ma whawhetai a logo lofa ma lo wanga lele. Whawhetai Tamā Malolo Manumalo le nei ainga. E uilawa ina o fitia le mātou. E au po misao na ulau wala au pa ia. Mātou te loto tele pēkeris. Mātou tale tonu mal whātua tua. E te etu lafo ina i mātou. Kira sili le mātou whawhitai le li. E taulanga soifua na e saunia ke risu. E taulanga e tasia e afi. O le mātou. A wala foi lea i ala i malo. Ia leli e mātou te whawhitai ma vi ia lo suafa e whawawau. Ia wa mātou whātou e se atu. Mātou talitonu o i mātou lava o tangata e vai vai. E le ngata ina mātou tangata e vai vai. Ia mātou foi lava o tangata e whātou wa. Tele o mātou se ma o mātou o veu i o ruma ma lau si whanga. Ia leli e halopa mwhamangatu. Mātou te talo mo le Tamā o e walaui. Mātou talitonu, e le ai sesi o mātou e sao e lau sila whanga le li. E ai foi se se ma whale tonu. E a lopa mwhamangatu. Whamangalo ina ma sausau ina i mātou uma le toto pa ia oero mātou wali o Jesu Keriso. O le mātou whamangalonga foi leha whawupau. Ia leli e anga le mai. O mātou talo atu. O e silo fia. O mātou whamoi moi. Mātou talo e arofangia a inga ngalua. Ia mai se le tina whanonoa. Whanau. Ia mai mātou uma leli. Mātou talo i la nganga le. O le whamaise ma whamawhanawhana o lau pia o i alofa. E o mai ma pai mai, e mau hairo mātou malos. O mātou talo foi leli e uai, sila fia wha moe moenga, a wā toa sauninga o lau au auna. Ia pātasi, kai tō lua ina i mātou. Ia uli masao mea uma, mai ai u mea uma i lau lawa vi. Ia anga lei leli, whapa ia, e whamanuia foi a inga lua, ia meise tina, ia malpanau. Ia anga lelei, nei a fiafi sa taimi o le a mātou. Ta aper fileli, e whapenao na mātou. Tō mole whātasi, malo wanganga pa ia e manuia e mea. Ia o le mātou talo leleli. Mātou tui nātu, e ala le suafo Jesu Keriso lo mātou wali. Malo mātou whaola tō tasi. Amen. Lo mātou tamai o le lani. Ia lo suafo.
E foi mai a se maso das ne a maso me ai sam das. E fa mangalo ya se maso ya maso wasa. E no maso foi no maso fa mangalo das e wa ala no mai a se maso. O foi e no maso fa so. Ai ala ai maso wa la. Wa o le malo man. So malvi ngai fa wa la. Amen. Amen. Tātou toi pese te hinga o Samia. Oh
O ne nai o pupu lava. Le wale nei fiafi ma le tātou matangi. Baua mai se upu pupu o le nei fiafi ma le tusi o ngā luenga lau apostol. Ngā luenga i lona matau pe lua. A le whai upu e sifuru marvala. Se whangata le lua sifutasi. O te fia whangaina le nei fiafi. Whapea lona whaitawina. O ia aso foi o te lingi foai le anganga i lunga. O au na tani. Au na whawhine. La tau te pero feta mai ai. O te whaia foi wawenga i le langi lunga. Ma whai lunga i le lalo langi i lalo. O le toto ma le afi. Ma le asu asu. Wha ni utu. E mua ona li ua o le la i le polio. Ma le masina i le toto. I le o ai, i le aso tele, ma le sili o le li. E iu foi ina whaola ina o i latou umalawa. O e vala atu i le suafa o le li. Ia wha malama, wha manino le ngango le atua. Upu peno tātou whaitawina ma wharongolongo hi aile nei fiasa. O ne nei madatu pupu mo tātou a wai leo toi whaafonga mai toi ina lea. Ai mo i tātou nei fiasa. Iai foi lau tari tonunga. I le tau launga ina lea ringa nei. Lea lala mai a mai so tau langa soifua ia. Malpa iyo ai. No tari tonu lea. Ua mafa tō tonga lea inga nei. Ono tamale. Ai tau e ina uwha. Ila sina vae ngā tonu e au ngā mo i tātou le fiafi. Mai whai upu leo te fia whanga ina. Whai upu lea e lua sa furu. O le tusi le no whaitau i ne whapea. E mua ona li ua o le la i le pouliuli. Male masina i le toto. I le o ai lea i le aso tele. Male sili o le li. E mua ona li ua o le la i le pouliuli. Male masina i le toto. Ona o mai leo le aso tele. Male sili o le li. Au tua ma faufonga le ne fiafi whapi. O le aso le li. O le aso pongisa. O le aso le li o le aso pongisa. I le whenga ia o Amosa ma le nuo Israelu perfecta leo Amosa. Na ia whai pēa tua ia Israelu. E o mai le aso le li o le aso pongisa. Mai Amosa ia Israelu. O le aso e whatau nuu ai le toa sāma le whamasinonga ta tau le atua. I le nuu Israelu o na tele langsang. O le aso pongisa. O le aso e whatau nuu ai le toa sāo le ri. O le aso pongisa. O le aso e whai e le whamasinonga tonu le ri. E whamai upa toe inama. Lau fai tō whāro tātou atu nu, le lala mai a whino ono manisi. Ao ina tu ua le mālo e se Tamā Malolo wha. Ia po se tina po wai lava, po se tu ua po wai lava. Ona wha pēle o upo le tātou atu nu, e wau fitia le a inga i le ao pongisa. Wau fitia le a inga i le ao pongisa, o le ango kau wa ai ponge. Po whea le ao. Pea se au pong sa u fikia i la inga ni. A le malama lambo mori. A sau fai upu, ke rei lopongi upu kau wha se e nge meo makai ma. Mai la kou e vesi fa mai. Ka lofa o ua le malo. Ka lofa o lele ua pa u le la. Ua puni tia le la. A ka lofa o ngase toto le basina.
a lofa ua le lang e ta uma ia fa upunga tu ina o tatou atu le anga la tu e ese le lei o a ki le lopo ngi mo ai ta uma i fa upunga ia to ina po au fai to fa o tatou atu o mea na fausia o le so manga ai mese o fofoanga le atua o le lama le masina ma fetu o mea ia na fa mo le atua e fa mala malama le fofoanga ai maliu le tanga Samoa po to ina po ai lava ai fai mai o paule la lo no winga o pongsa fai mai o nga se tatto le basina anga se kokol masina e pongsa ele pupula le fai mai o pongsa anga so fo ya o le loni fetu o lo no winga o pongsa ai longa ofisilia tu pa io le ainga le nei fiafi pena ia se taimi taluna tu o le malo le sunga Tamā Malolo Manumalo na pongsa ai la o le se malamala pena ia se taimi le po na tu o le malo le tamale na pongsa ai o le mai se malamala ai longa ma fai ona tu tali mai fa mai I pongsa nga po I ele yosu se lang ngai ai longa ma fai ai fa mai tu ina ta lofa o pa ule la wanga si toto le masina wanga so solo au salu la vale lang ai vai outro le winga ia up winga ia ka lofa o pa ule la ale le o pa ule la le la na fa mala mai le ainga na fa su na iloi le tasi ma ola fa lo fani ai ma ola fa ai ma fai me fa tasi ma fa longo fa tonua fa longo ya o la le o pau la a fa na eva le ainga le po ile mala le masina na tala no ma so ala pule ma fe tu fa I tonu fai a mai se o fa sino ala e sa vale ele tala le mala a le lo nga sto tu masina le lo nga sto tu masina a fa wole ini fe tu o fe nga so solo ha ma o puni ti ai tu o lo no wenga o ta mai a te tato wa hoti le tangata sa mala ile ainga sa lama ai ai ka lofa ai utilita tonu o pa ule la po wa ngoto le masin po wa ngase toto le masin po wa ngase solo ke diga kong o kupo se me va pena tono la inga o kala ko inga ya so ya ai atato yai mo tato lo mo tato taofi me ana fire to ina ya ma o onga na fire na tu la inga ai me so fa na ula va ona wa kele ye fa fa wor kan kan ni ta fa fa over ma ko mu se va inga ya a fai e te loto o porto mare ele o ko la ele pa ula ne mo basi de pega sto basi anga yola ale o tato mala mai mo tato fi ma o tato ilo ile me tau no fai le o tato ilo le ala tato ti sa vali le o tato ilo le tala tato ti fai le o tato ilo le fa faninga me fa lo fai wa le si meta tutti pole meta tutti pole ai fai mai la apostolo ia por tu silen tato fita winner fenga fo tu se pete ro la unga le pete ya ile taimi fa win tato ma tato mo wala ngang pa io le e vai otto a fio mai la ngang pa ia pele lingi mai la ngang pa ia ya toto ona mantino le un fai no to tau tala ngana se so se ngana fai una e tau tala ile mre nei e ma fai una e fai o so se vai va venga ai le ma fai una tu e le ma fai una tu pu fa mai se vanga na ua pouli uli le la ma se toto le masin e se foi la se fina ngalo apostol lona winga fai mai le fai inga tuai a ngas toto pe ponsa le aso le li le aso le oti
Aso le whamasinonga. Aso le whasalanga. Ai whai mai toi ina, a pongsa le aso, pongsa, ba a mira tangata. Tangata tau. Ai whai mai le whenga inga fōu, a pongsa le aso le ri. Tatu sauni, tatu te ola le ola e whawawha. Ese le mata u fia yo. O le whaso longo e mea. O le fisiri la. Fia la o iere kangakare. A whai o ufitia o tō i pongsa. A fia la o iere tangata. Whai mai le sa awhiwhinga le whai salamo. Ua mali liu toa. Ua mau wai au penga o le taua. Au penga na te penga na i le malamalama. Ai o kere e kari konga mai maungi au penga. Ai sia. Ai mena mai mawai au penga al ko inga le. Ai o tō re a inga. Mai kako umai sa whanongo longo le leo ko inga le. Wa ai au penga al ko inga lea. Lele siri i lungo al kali whaalo lele. E kango kwa whapū whaalo palasi mai la lau penga. Wa ai lau penga al ko inga lele i lungo lau lau. E alanga mai mau. O kako le ilo na whaonga. Alanga mai mau o tatu le ilo na whaonga. Alele. Ua. Alea. A kasi rea ka ngaka wai lo whaonga le au penga alon tama. Ala me kako ke pole. A o tātou foi o a inga. A whai tātou te ola le whalofani. E ola le te alo whai. A o penga nā tangata le na olai. Ala me tātou te pole. Au tu le aso le nei. O Yesu. O le leo mamoe le lei. Nā ngai i rau ku. O le whasiri la. O whera o iere ngakare. Te mini. Te o ia. E ma whai ono o whai atu i atu o tau le whiawhile nei. Laua kali a Yesu. Ina ua uma ona whasiri mai o le tamā. Tamā o Yesu o le atua soifua lea. Sole. O haere ka ngakaringa. O haere liringa. O haere ka ngakaringa e kūmera. Ta mai Yesu ilun ta malau ta mai. Ka ngaka sa kinga inga. Ka ngaka sa mafakia. Ka ngaka sa whenga ima whika uli o le olanga. Ora ka ngaka sa whika ia ima mea whainga kā. Ka ngaka sa whenga ima au loku leanga. Ka ngaka sa whenga ima tangata leanga, tangata pepelu. Alea. Alele o ofu. Lele ua ofu. Le ofu sina sina. Ua uma ona tā. I le toto le tamai ma moe le tua. Tai mai le tua. Malo tua. Malo tau. Ua whale mai au. I le ola i whapau. Amen. La tātou whai. Ia le tātou sauninga. Peso sauninga. Ia. Ona pule leo o tope matu te pese. Ia pola matu wo. Ia tātou pese. Hallelujah.
kin nei pesi se no. Dai, dai. Na ona au mai le le na. Dai no ma. Dai. Pesi. Ele se lava na bela kan kau. Ma lor nga lui. Kai de. Kai ko lang. Oh, no.
la foi pese le ia o nga pese a pese le lo foi po ia sa foi pese fa inga foi pese ngel malo si le ai vai si la foi la opción o le foi pese pico silia le nga mamao o si o ka ko ngui pasa la le pakarkal ele so ba ko mga kwapia ya fai fore nga o ngai ya e mali la va ko mako pese le kasi mako pese ai ya mai alo yo no ta ke fai baile ya ma fa lo tele lava Ma media ale na la sei no e pura e pia la contractor. Well, best contractor ever. Thank you. Always. You always. Ya, la fire ko lo. Fa wal bea. Ya lo que nga que lo nga ai ngi pon. Yo era para au tu. Mano oi no matu na sala, na nini, au avião no matu, e ina no matu. Talo lá. Ya umle mana to sa ninga o tama. Mau foi la inga le loto tele, mas se retina marfana. Ya ma ia tu mau yo matu lunga le manu yo ele tu tama le alo. Le mafutanga fe pe mo nga pa ia. Mata tu nei se o le favavau la. Amen. O le kala ngia ana na sai se manula fali ko isi. Mai na sewa i le kai le fuaka. Ka me makke man suaka. Ya la le fa mai na kule ia le loko ya ana e fa kai ka fola ko pasa. Sa i le so.
Ma mafua la i se ale so. A o le finga ngalo ku le mo ka ku ka mai lan. Ai makuanga le. O ke le o ai nisi kulang. O pa ia o sa ma fainga ua. A o le so mo lo mo fa mo mo. Mo kimu kula. Si lo fia le kua le fa mo mo le sunga ko sinkanga wenga ya wale pa tua. Mai se le ngofo a fai la uma ki ngā malolo ma le mamalu le makanga wenga I kari makau. Se yo maku saba le palimaki. Faku se vi. Fai inga ka lava le mafukanga sa fa makua iaia wale ma o I mai tua. O le nga fai mo lasi anga I fiau ma le ngā wenga. E ala lava leo le kiri kiri al mai. Fai sa maku ngā wenga mo mau. Ya malu wak. Ngai pese pese. Au moli aku le nganga o whami sen. Wa lava ngai le fiafi. Ya ma koe kauru manga o whamu moe o ka malolo manumalo. Ya I lava leo le mangaku wape. I ne whau ia sa mako whapukalanga o malo fai whafu. Ya I sa lai fau mai au sa biko mipau ane la. Au at pole. A pe leo le mako kala. O le ngāua mai aku ngawa iai ia le laula au le po kau pea kau mai whare arupu I sumai ia kia ngā ia whaupopo kule iai mara le alo whare au whaipesi kasi le afi ka la alu aluasa maku kala le mawhai o mapua I lalo le makanga luenga la maku mafukanga maru maku ka mawhare nganga maru ki ngā whare nganga pa pele pa iai o loko waima alo mai kau fai aku nkanga luenga salaku me alofa kau waa pe kasi pe lua kau ai no fai kau ngai o le ko fara le alu ko ai kai kau alu Kai pakamalo, kai palo. Ya udah palo lo. Malu buat, kaku payah kai, kasih kaya. Kai, moli aku sini ni pakai balik. Itu dia kekala. Kai palo. Pakai le so pakalam. Ia isi kinga malolo, walai malo. Sa moli mai o ngano whaanga e whapea ule kusei whaari koki mate mai se nu whamawhana whana le nganga o le tua mo oe mai whanau Miguel malanga le Tamā alo whaanga alai malo tuku fo sari mo e te usire o sa mia mo e ngā ia o mako kala wa uma pe ia o mako whaiaku e fia kau kala I le so ia ai alofa o lai fōu mai na isi au whapesi ya, kai mi ka ko mawai. Ia le ana le pei le tua ka ko mawai ya. Pa lalo ko mi le fiafi. Pa malo kalai pa lalo. Pa kai foi le sila mau man pe kalai mangingo. Au wa nge fiafi mo ko ri mai ya. E ia le ka ko nga. Mo ngia au ka ko fi kala mo ai. Ia nge ya so mo yuma. Ia au wa lo fa. Pa kai o le awa vela o lenga whāra le whai ma sui o la sa se lua ia o whai ma sui vai o sunga kapsim ka ngā luenga ia wale ia mese fwoi pleskenga la uso whāra whangi whāwhi kai kele le alofa maranga le lei pero sa se lua ia i o lua kofinga e penga iai nge fiafi whāwhi kai le whora whāwhi kai le kālai kaulongolongo le awa e kalaia le ka walunga le fale nge se fa mangingo pe ngisi o vaenga pe mori mau ia se ia o foi nga pe pese ai la foi pese ranga ele o mau le ai ala le sa foi mai e lava ele mori mau nga renga mangi fa kai kele manga kulea fa nga kai sa pala ya ai ni liu sa fam kalanga o ngale le whaalalo e meise le laula au I oe o le pua kau peo wasa sala le ngangamu wasa sala le mangongi makingi masala le pua kau makua bao lele ua pupepe le whangakia la lava e alu lava le mangongi
Ele o ngaka, ele o muka. Whawhi kai kele le alofa maleanga le lei. Ni liu foi ala le lupe o le foi o kou wharo lo mai le se lengi. Kalo whae. Ele o koi whai koki e yaso. Whawhi kai kele le alofa maleanga le lei. O se lengi uma o leo a fo ai mai. O le a whapengang kui ngaku ia ao le ao la fonga. O anga fua fuanga mamau. Maka waku le foi o kakara konga. Ya, ili ko ye sa kala. O le mo le ie lea o le alofa e mongi. Nele a e fa pe mai la kamara le kanga duenga ya wale ka lo fai. I seisi foi kau o le lupe fa nele nga koki. Ya wale. Marki nga skenge la uso fer fani. Ioe o le opumongi leo mo maka wa le alama wo ko sa fa o ka pena fa finge ko anga se mea alofa mo kamalia la maka wa fisi male ngai mar fa maungi fa fe kai kele lava se ko fa wai fa fa ya ko suma wale ele ngalo oi ai mai se ki ngala nga wenga ma lo fa yo fa mo le la ku runga ele winga ia the choir. If you can see on my left, this is one of the lecture in the university in Waikato for the music. She's teaching the music. Now in the University of Waikato, you know what happened tonight? He said, brother, look at the ladies conduct the song. Wow, it's one of the best. The first 3 rows in front, she told me, wow, beautiful voice. Thank you, my little daughter. You're amazing. You're singing perfectly. And then the 4th played right at that. Oh my gosh, thank you very much for your singing tonight. Let me say so with your boy. Family pen kanga wenga fala liti go mo ko ite. Ya mo kali makau o le top 2 layer il kaulanga ya pia. Na se pia la udila siti ma Kelly, the pianist, well done. The choir master, who's the choir master of the team? Okay, well done. You know, any teams work together, they come up a very good outcome. What happened tonight? Praise the Lord. Hallelujah. Very much. Kelly, Pamanile to the Tonga, yeah, Williams Scala, a Yenka go part 2. So, what am I telling you right now? Make your way there, and all your seat is ready. So sit and relax, and you can see all the family who will serve you in a very special way. Okay. Yeah. Ai lava o le mele no ki mo foi pa ka. Ona balea. O mo baba ya. O se kai lo mo fwa. Le ma wo pe a sia. Al fa ya ko pula ra. Ya. Ai pisa para ver suma.
tu maleona mai na fatata re tuia ya Yehova na loto tuia ya te ia o le whamalosi ya te oi lo loto mai e whataritari ya te ia so uma se o tātou talo Wa sila fia me uma le li o mātou iai le nei tūna. Ma se foi o lau auna nei. O le po o mātou ngō fia o le lei. O whādi ai lo mamalu ma lo siri ese. O mātou te talo e mafuta ina e mātou le li e. I o mātou moa le nganga e tasi mātou te tāpua i atu i ate oe. Anga le foi lo mātou Tamā nei wanu. Tina ia whaare ma le whanau ma ainga. Mātou te whātou tua pē i ate oe le li o le ola. O le pongai o le mātou malosi. Lo lava suafa Yesu Keriso o mātou talo atuai.
Amene. A tātou pese o saunia leo foi pese. Tātou alala I lalo. Pela foi pese a ma Koki. Ya wakili Tamā kawai I ka kungo leu ka ulungan ka ngado selagi ni po. Nga kulea ila wakili afio maya ma. Kala maya sumai. Maya la sunga ka sungkanga ben. Mesi foi lo sase lua ma sunga ya wa lei. Ya mesi foi apa inga foi la uma kara lei. Ya, mesi foyo, Tamā Malolo Manumalo, ya, dia mau nunga di lolo, melelava na boa ya, kadisia, ya, sumaya kalau maya, ya, lako kulava foi bopi, ya, wari dia piafi Tamā boy. Ya, wau mal, uwe rami wale. Ari sua la suma Tamā Malolo Manumalo. Depois foi la depois sua suma Tamā Malolo pensão na Manumalo. Depois capaz mai na tua ya Malolo. Saat Malolo. Malolo kuma ya ngalo ni po. Oh lama deh, malu lama usah. Dia dong, masih kaku. Kadang ya dia lama kaku. Umai, palingnya ya, makau kemana Ni nusa ya. Waktu lo kumar palingnya kan. Thank you.
Ke o wa ue lo mātou tua. Au whanga poto mai, au nei o le tau tanga wenga. Malanga mamau mai se o mātou au lotu e tu la au mamau mai le tua se i o mātou fati patia se o mātou whaia se pese. Se o mātou mamanu ina se titi se o mātou sui ina o se pale wha pale ina ai oe lo mātou watua. Awa o le nei pōle atua e o le pōle vi inga. O le pōle whaafetai. O le pōle langona ai le atua lo mātou whaafetai ia e ia te oe. Ona o le soifua au auna le atua o lau au auna. Le wa e wala au iai le au auna le ie ma le whaama oni. Ina ulu fale mai ai le fia o lau wali. Le nei a fiafi lo mātou utua. O mātou au whanga poto mai se i o mātou whaafetaia oe. A wā oe o le atua o tua o le tupu o le alii oe mai le vavau e o i le whaavavau. E tū mau lava laua fionga e le whaanga e tia. Nei tū lao le afiafi le tua o mātou au mai malau e kāne sia o lau matanga aduenga. Te o mātou whaafetaia oe le atua o no le soifua au auna. O lau au auna nei le atua sao mātou ngāru lue. O le sa matua iai le tu. Sa whai masili anga sao mātou whaalongo iai le atua au wāsa na tua lalo au wā lau ngāruenga i to tono si o mātou nuo salana. Le atua mātou te whaafetai a wā lo mātou wola ai maise le atua lo mātou tau nuu mai ai le nei e fiafi. E lupe tū pola e whai la tū i le ama pe ana le se anoa malo au ai mai. E ui lava foi wa e wala au i lau au auna le atua le sunga i Tamā Malolo Manumalo i a Koki. Ai wa e tu ua le atua whaali o le whanau. Ai maise o le nei lau tele le atua o pa ia i aina ngalua ma lo mātou mutanga lue. Se i o mātou patia lo le lei. Se i o mātou whaafetaia oe. O no le tele le atua o le sosia ma le tamau a inga. Ai maise le atua o lau fōwai o le ola le atua sa avea ai le atua lau au auna. O se tangata le atua o se leo ma moe le lei le atua. Sa tala ina lo ufina ngalo. Tele anganga le atua wa manumalo ina mo oe le atua e whaavava. Ona o lona soifua sa saa i ante oe ma lautala le lei. Le atua mātou te whaafetaia oe. Ona o le tele o lo walofa tu noa mo i mātou o lau whanau. Whaafetai tele le atua. E ui lava fo i le atua. O mātou whei loa i le tua o na o lau wala upa ia. Ai ua uma o na e tāpena ina i mātou. O oe lava na e whetalai e te alu e sa uni se mea no nofo ai mātou. Ana le ai se mea no nofo ai mātou se manua e alu e sa uni se mea mātou. Wai tele mea. E no nofo ai mātou le atua i lo maota i le langi. Ua uma o na e sa uni. Mo i la tau e whaatua tua. Ma tonu wha moe i lo toi tū mai. Whaafetai tele le atua i le nei a fiafi. Whaafetai tele le atua ua mātou tali tonu le atua. A wā ua wheta lai lava lau a whionga pa ia e sili le manuia le atua. I le tangata le atua e maliu pe oti ona o oe. Aisea, a wā ua mātou tali tonu. O feta laila o whionga pa ia o fea o iai le tui. Wa le ai se tui o le oti, se matui tui o le oti. A wāu o mātou maua le wha moe ola. Ina ua e maliu ti ngā i lunga o Kalevaria. Ai ua e toi tū manu malo e whai ma wha moe ola i so se tangata Kerisian. Po le a, le langi i le atua mātou te wha moe o lo e tā pena ina le ola e wha avavau.
Wa e saunia mo e whātua, whawhitai tele le atua. Whawhitai le whaolatanga na e saunia mo I mātou o lau whanau. Whawhitai le whaamoe ola lea. A wae ui na ti ngā le tui o le oti. Ai mātou te mawhanawhana wau o whetalai oe. Pai mai amuia lava e whaanonoa wae whaamawhanawhana ina I lanto. O le aunga lana o le nei a fiafi. Se yo mātou o mai, se yo mātou langi ina se taulanga pese. Se yo mātou whai taulanga I a te oe. A wā ua tele lo walofa I a te I mātou o lau whana. Pawhitai tele le tua. Manuia se o mātou nu o salani I maona tua oi. Mātou tau nu mai foi le tua I. Tua maota o le pea ma vai tamutu nei. Le tua mātou te whape atu. Ia vi ia oe, ia whaane ina oe. A wae te tau maono mea I a te oe lo lava vi inga nei se ia oe le whaavavau e whaavavau. Mātou te toele ma o mātou whanto e se yo luma. A wao I mātou lava o le tangata e tumu I le anga māsa sei. O I mātou le tua o le whanau. E se sei lo mātou vāma tangata. O mātou vāma o mātou mātua whale anganga. O mātou vāma o mātou whanau. E o lava foi le tua I lo mātou vāma lau whiu. Mātou te tali tonu le tua, mātou te whaato ese I a te oe. O a foi le tua ni se se o lo mātou tamā. Le tua mātou te whaato ese o oe o le tua alofa, o oe o le tua angalele. O oe o le tua mi o tonu e te whaamangalo le tua. Pe a mātou whaato ese ma lo mātou tali tonu, ma lo mātou salamomonu. Ma o mātou fuli tua I a o mātou se ma o mātou leanga. Nei a fiafi. Mātou tu inatu I o luma le tua. Tamā Malolo Manumalo ia whaali o le no whaalo. Pa ia ina ngalua e maise le tua. O Paolo ma fue fai mai le tua o mātou vale alofa. Ma o mātou o maise I o mātou tangi whaatasi, se o mātou whaanoa noa whaatasi. A wā, e le whai ngō fia le atua lau wala au I lau au. Ono se tangata le atua na sa saa atolo na ola mo oe malau ngā hue. Le atua mātou te tatalo, anga le lei mai oe le atua I le lei a fiafi. Le talo I tu inatu I o luma I o wa ao ta penanga uma le atua. O lona toe aso ai maise le atua. O lona aso atai ao. Le atua oe o le atua o manuia. O oe o le atua o le tamao a inga. O oe o le atua e te ou le langi ma le lalo langi. Mātou te talo I e sanga whaamanuia le atua I le nei ai. Whaamanuia le atua e. Iau taulanga soifua e maise le atua. Lupe whaalele a le nei a inga le atua mo le tala le lei. Talo le atua ia lo wanga le lei. Talo foi mo le mātou I kālesia I presitene e maise le atua. O le whanoa noa ai o lau I kālesia o na o lau walau pa ia I lau Tamā Malolo. O le sa fita I tunga I le ngādue. Ia le atua lo wanga le lei ma lau whamanuia. Ia whamanuia mai oi le nei po. Te taimi o mātou ta ape. Ia o mātou lulu lima ma whātua wha. Ia pui oe le atua I o mātou wala. Toi malanga ato lau au auna e maise o lau tā ngā rue. Anga le lei foi oe le atua le nei a fiafi I tina ia whaali. Ia wha ma whana ina ma wha maise le atua loua ngā. A wana o oe mātou te suru ia I aso whapene. Talo lea le atua e alatu ia Yesu Keriso lo mātou o lii ma lo mātou whaola. Mātou wole ma walau atua nei. Amen. Pese o saunia não foi pese. Thank you.
Wina o fio paia o tātou tua. Salamo o no tāu o tōno spulu. Aoro na foi upu e sa fulu maritasi, e sa fulu maritonu. Pāpea, o whaita wina. Wai se na te iloa le marosi o lautoa sa. Awa e pei o na matautia oe e whaapea lautoa Tamā. Ia whapea ona e o mai ia i mātou e whaitau ina o mātou wasu. Ina ia mau ai le poto i o mātou lotu. Ia o vai, ia e toe ni liu mai se ia awhe. Ia e salamo ona o au au au. A manuia mai le atua i whaitau ina o ana whio pa ia. Ia tu mau tu lava ia te ia, na lava be inga nei. Se yo whawawau lama. Amen. Pese o saungia na we pese tātou pese ai.
A we se foi lava e fari, wa ule lei a fari. Ai lava, ai lava. O pesere na matari mato, ngalo, o pesere mato me. O sili atu le usunga le pone. Na ile usunga le aso le pone. Ola wale falo. Talo fa e o koki le umana i le usunga le mato. O te langona fo wa. Tumo mamato o fiele ni fia fio tu ai. Ai, fali. Ai mo se po yo ai nga. Tau langa so fu ma lupe fa le ai. Ua matango fia ele ni fia. Ua mato mai la se to fa lo tasia koki lana a foi pes. Ya mo se foi o lana matanga ruenga e pele ya te ia. O manatu lea, amuia faali. Amuia faali mo nofos tangata fa pepe o koki. Ua laki foi faali a koki. Ola ua tala le. Talo fai a koki. Te lelo na sao. Te lelo na sao koki le. Tato feau mo tato ngaluenga. Lea nganga neo mato o mai. Ele to e mau foi ni po fa pene. Ua mato yo e mo mato tari tono to mawa inga ro to wa inga tele so sia ma to mawa inga ne fia. Ai le ma fai e ia me uma le pole nei. Ona ave se nai le mafana fana o le tua. Ave tai la vel fe au ma ngalwa. Ya mo se foi o se mato no ma ne matanga ruenga vai ma le to light ya o ta fia la vale ne fia o ma ne al mato foi pes el mato ngo fia pa tai ta famori na ta fonga le o mato ngo fia o sina opu e fa manatu pele nei a fiafi io vai e a mai a te mato io mato lo na faita wina o mato waso mato te mau ale poto o mato loto salambo le ivas furu salambo to ino mose o lana tatalo le io to temi a tu ma vava ai ile no kanana lo tafe ai le meli masoau na va baila vasto ina le o ya a upertalo mose na to ma na to ai mose tua to ma na tu mose tua ile fanga aina lo na ola ile tua a fu mai lava le la tartala na vala wina yo ia se o la man fata no na fina ngalo le tua mose le melo no o le winga le talo mo se leli ye ya mai a te mato ile faita wino mato waso masani ata to tasi fa portasi lua fa por lua fa faita masani le na tato faita foi fitus forma fata sango o lana au na nei pe fia malolo manumalo ya Koki te lope se furufia tau sanga vai fa ali mo Koki ese le alofo o Koki a faadi ese le alofo o le winga le faitau a mose malana to ma natu itua i le whaunga ina o lono ola e le atua oia whape feo na faitau ina o tātou waso masani fui an tātou whape faitau au whiau mau ngā ruenga o le alo wa nga pe tai ese foli manato mose ia ese foli manato mose ia ile fa nga aina lono ola le tua tinga lava na musu mose fa mele tua o te fa topu atu le malosi ate oe o te vatu le upo te tautala ai me o mau te vatu ate o te fefialu ia farau
te whaatupu fo I lo mamalu I lumo wharau. O te whamaaina le roto wharau. E sino no whaatupu e le tuole mamalu malona mātongo whiena na uno musa. Le winga le whaitawino aso e. E le au le atua whaitawino e mose. O lana whaitawina I a fua mai I o mātou loto. E leo le poto e a fua mai le mawhawhau. Poto e a fua mai le loto le ponga I o mea uma o mea le ma mea le anga. O mea mātango fie ma mea le le. O le a fuanga leo le ungane mo se lanta tano. A tu ma mata I kanana. Pe whapei. Waru koki. Walu koki rau au nare atua. Ta whaitau ina foi o na aso. I lo na aula tau ngā aina I le wheau mara ngā ruenga. Hau tau rua ma whaari. Ma le whaanai. Luinga le lea leo koki o te masani ano whiwhiau iai. E a pōpuai e whaamanatu. E tau tana fo. E le whai maleita. E whai tu toa lana whesoa soani ma lana whamanatu. O te rangona fo leo winga lea ma le whaamai mo le wawhea ngai ma koki ma whaari. O koki e le whai se ita. A e a pōpuai ma whamanatu. I le ala while mu. O le me fo leo tau te leia. Tama whanau. A koki ma whaali le ngā ruenga. Pai whiam whartua. Nō tangata e whia whaonga ina le olo tūpulanga mo le ngā ruenga le atu. Mana tua le si aso. Le umatu stowhingo te harisala. Te o wha mai o whatamai. Tau ta sawalipari a koki ma whaari ta. Mau mai lo I mau mai koki pali matana nola. Ai koso mai toso mai le no fo whaari whasang mea no whaturu mai koki ama atafa mai. Nana mato no fo halu lo martana whaari. Halu alfa mai koki whaari. Se sei tu sava no fese tala tau se mitanga. Ona winga ia. O winga ia ne tangata koki. Ele faita. E faito tovo ele fai sawa. Io. Tal sia e fa penale tamaleo. Tau se mitanga ruenga le. Talo fai. Ole winga le ole faita wina ona aso. Ma le winga le fa ngai no no le fa ma le ngal winga le tua. Le tua foi ma tau le poto. E leo le poto e mita solo vale ai. Ma le poto ina yo loa. Ona fa matala le winga o lo fina ngal. E o ina mai le yo maso. Mose le motu le. Ele no fora folaina. Ana mato ai whaalia nā le mamalu ma le siri ese o le tua ina na wauno musa. E le tāua le alu kanana. Awa whai mose ma whātai ta inga o mea umalama. Whātai ta inga o ngā perfeta. O se taulanga. O tupu e o lama. I le whina ngaro le atua i whamasina. Ona wa uma, ona fofona le whamoe moe. O le ala fua le o le whiau ma le ngā ruenga le atua. I lana au na mose. Te tai le nu. Ia mose foi na ona vama ai ma mai tau. Tato ia i le leia fiafi. Ia mose foi le tato tō pōle ne ma koki. Tō pōle ma koki. Ele ngalo ne tangata koki. Paan. Awa ne ngalo le mata ngā ruenga. Tau no winga le le adi whafu te nofo ai. Tano whai. Te whai whafo, e whai ma sa fo. Tātou mafuta ma ngā ruru.
au koki. O le au na le atua. Pe o le mori mau se tasi. Fale tua Malolo Manumalo le po le family service. O io le au na le atua. E roa o io le au na le atua. Iana me fai o ana ngā ruengo, ana fautuanga. O ana ti mainga. O lana tua lalo. O lana whamanatu pea. Le winga leo lau tala. I leo au na lea le atua. A wai le ngalo ana ngalo. Sao lama moli mau ne po le tau whamatala ina o lava ana ngalo e ngai. Whai ma mori mau. A leo lo lofi mai ai. O whaali ma koki. Ono o lona aso fia le nei. Maari. Anga le lele atua ia mau e olo loto fia. Nei, ma vai atu nei tumu. To e fo i tangata ia i lona tuli manu. E maiso fea mga luenga. Ia e tangi aina o oi i. Tera ngona e o fia lo loto. Lo la ngona fo i lea. Nā te fia, nā te loto tele. Pe ta apel nei wha moe. Wa nā oe maniso whanau. O tonu ai. Te fia. E le tūna fo ino e le atua. O le winga na le whaita wina. O tātou waso i le aso ma le aso. Ma le whaunga ino i tātou e le atua marona whirangalo. Io tano lava ale matanga ruenga salani. Ia lo whangia le atua whainga malanga koki. Koki. La walu ma le fia koki. Amu ia koki ia walu. O ia na taulanga soifua. Ia moisa fo le tele o fuafuanga ma whamoe monga pene iai. Ma te tano anga le lei ai ngalua. Ia moisa fo le pa i o whanau. Taulanga soifua ma taulanga tangata. Ia wala tātou iai le o mure nei. O lana au auna. Iai le fo iato ia le no nofanga mau. Piona iai le aso antai au. Le a tātou pese le pese o saunia le o fai pese.
Yes. Ano? Sili ako ka. Not yet. Three more songs to go. Thank
lava o koa mako ia ngā ki ka rolongo a. Loko a te pole mau kua. Au koa ngā wena.
tu mātou pese muri lea. Tai, wā lo whatu fo.
e mai lea nge ngoi la touna mo rātou ofu ka pae tele mai o whena o mai o ame na rātou whai ka longo wele tai o i la touna we ua sao mai le kuopu ngā tele le sile o papa rātou whai ako lo uso wano lo uso o ki sao e ka o uman tā pena ko le pe au mana ngā tātou whai le tua mai sila pia mea uma e nia pia a mātou iai poi to taimi o lau ona nei a le mākutanga mara wei kānesia o lona nu o lana matanga nuenga o lana a koe pesi to lava nai o mātou whāna mākutai tele no mātou wali mātou rangona lava le fia ma le oli o mātou lutu awa ana le se anoi ana le se no la voi a te mātou ai longa mātou te pēnei le tua bi ia oiro mātou ta mai whāpapau la e lunga iai mātou uma lo manuia lo mātou ta mai le alofa siri eso Yesu Kiriso le rio toi tu manu malo le makutanga malo nganga paia se yo el whāpapau la Inga kawaanga o inga sampai mutau ayasa kiri mongalo malu. Ya dia mengaku kau koya. Yo ya sama kala pelio ya orang ya kumau yo wa ya apa. Dia sama kala melianga ngapalo ya na malulong balik pa iya inga. Ya lo kaleo kampai ai da inga bepes. Kasi dia aku cara. Ya, ombak kalau yang melangang kalau mengguir dia jam. Dai. Ma lo sa wo ko mai mare mengingo. Ma avenga. Alofa. O fama mau. Wa e sila mara mai. Ipura o ye ka ko ma ka ko. Ta inga fa ka kere na usua ko mituma. Kai o be tera na usuma fa walu. Ya, awalo ko kembali ya. Ya kolaima. Mesele, tuwa meski la uso per fami. Pa kele mo sa ko pa reina. Eu pa fonga le tua. O nisi pa ia masa mo fainga, ya, ya mo fa ke mo sola wala lo ka sa. Pa ia o ngai po ma ngai aso ya ka ko ku lumo le tua. Si idea mo ka ko pa kai mo le yang wana makamufiri Reverend Koki kai le lofa kai le kai ka pena le lava wa ka ko wo mai le aso fo ya lo e pe lava o mai o sai se momolis la ka ro pese ia masau ko upu lo ko malolo manumalo ya a ole ku lo sai lo mofo mau pa fika kere kapenga pa fika ile lofa le lava wasila si ala aku le kinga malolo manumalo e mesi foi sa fa ine fa ira fa na ruenga mo fa swafa ya wa family inga fa long fa ka ya ku lo sa se rua male sunga fa na uma fa mo nuia galesia ro fe mo nga fikas pa fika mo nga ruenga baba lua ya mare sunga ka su ka ruenga
Mero leo ni ba ngale aso ia e falo inga le nga fafukai ia o ngora ko ma au ala ni la e mo la au mai se o ke fuala au ma ko fi ia o sa fa ma ko fi e pe Koki malonga aso muni marangka penganga molanga malanga pa lua foi se leo ia le foi mo ko ma au se lengi pa Afrika kile le lofa pa Afrika ile anga le ora fa nga inga markakau a wa lava ko aso Koki e mo si la fia ia olo ia ile ba inga muni o ka ko ma Afrika nge fia ia amaya ia o suwa kulea lo fa kali mai la ko fale ia se fai se ka ko fia muni ba Afrika mo nga benga nge fia ia but you know, oh, we are come to the end of our night. Thank you very much. Pakelo sungale, peawa. Yore akari au kamane. Yeah, aku ini ori day yang fai kopes. But anyway, congratulations. Now you come first. Am I right, Master? Remember, that's the lecture of the music in the university in Ghana. And she told me, oh, Imam, what an amazing night. What a beautiful night. Wonderful, incredible, you guys. Congratulations. Tamā Malolo Manumalo Squires coming the first prize. Yeah, but surprise for you tomorrow. The speaker for tomorrow we announced that. Okay? So, Malo Fafika Kele Morgipo Kafaunga Sao Ka Uonewa. Yeah, Malo Fafika Kele Morelango Lango Kadwanga Levengo Vie. Ungisi Makakare Kangadwanga Kifaya Pawa Leon Kaka Kom so se Kalesia e Fava Bau. Eu amar Pepe da Uso, essa vai. Olha, eu vou pensar lá vai. E com mau lava la ko wa wa e fa mo ni ai le ko fa te kele fa pelo suma fa awa ya fa nga le kaneni ya mai skai le ko su ka adwa ya mai se le manu le ka le si manu ka adwa mga kulia fa te kele make your way up. Your seat is already prepared. Just sit there and you feel the fresh air, relax. And our family will prepare some amazing special for you guys tonight. And we will carry on until tomorrow. Oh, we are already tomorrow. Pastor Kiri from here. Nele Malia la kofa. Far kara lei. Falai ma. Enker kuma. Ole ke fo komu baenga le. Ya. Nga ruwa nga yo kafa le super. Pailango kara lei. Ya meso ki nga malolo on kanga rwenga e ano lofa ila usunga male faritua fa fika kele kuma urunga la ulau taila ya fa penga fa penga inga le au male kala le ya fa pe foi piskenga la uso per fan mau le fa por le ya awale nga rwenga kama pe ya wa meso kanga rwenga piala fa nga rwenga senga fa la ya yo ko wa lo fo fa ya wo me si le ka wa ka mau au le o ku ma fa ya ko ma wenga ya la su ki ya Malolo Manumalo e ku la wa ya ko ira fo nga wenga ya fa ro wa ko vai ya ka nga wenga fa mu kele ye ko ma wa ko la ya wa ku yo ka nga wenga ko fa ya ai fa ku wa fo do la fa ko fa la ma mo fa ko le nga ka ko kangarwenga ni lo malos ya ifa manguyanga le ko kala le manguya kele ngesia liu mai ya le wa ko sunga ko inga Malolo mai se por nga Malolo e ko era fa pe ona era fa ya a or pone na pega la mo ka ko silfa manguya ni po ka tai no right ya Rai vamos singoma ya lela ka ko mo lela ka ko le
Wah, baik deh po. Ya, nak aku pak kue bayo. Ya. Ngoi ni Tamā pa oi ki pa mabai. Ai di ko kalayu kayau. Kiri nama. Ai lama. Oi, Pak. Oke. Ya, Non dapat best. Salah saya Pak nak nomor seko. Hi, Carol.
Oh.